Nedir bu SolidWorks? Eğer aklınızda buna benzer bir soru varsa doğru yerdesiniz. Bu eğitim sürecimizde SolidWorks dünyasına hakim olacağız. Aslında SolidWorks, tasarım ve mühendislik süreçlerini bilgisayar ortamında yapmamızı sağlayan bir yazılım. Ancak durum bu kadar basit değil. Çünkü SolidWorks, dijital ortamda hayal gücümüzü zorlayarak çalışabileceğimiz yepyeni bir dünya sunuyor. Hayal ettiğiniz her şeyi her detayıyla inceleyebildiğiniz ve her adımda daha da geliştirebileceğiniz bir ortamdasınız. Aklınızdaki modelleri test etme imkanı bulacak, adeta gerçek hayattaymış gibi inceleyebileceksiniz. Bu yazılımla sizleri tanıştırmak ve tasarım yolculuğunuzda sizlere rehberlik etmek benim amacım. Peki kimler bu yazılımı kullanır? Kimlere hitap eder? Aslında oldukça geniş bir kullanıcı kitlesine sahip SolidWorks. Mühendislikten tasarımcılara, üretim alanında çalışanlardan öğrencilere, savunma sanayisinden biyomedikal ürün üretenlere kadar herkes SolidWorks kullanıyor. Metallerin olduğu her alanda ürün tasarımı yapmak isteyenler için biçilmiş kaftan. Öğrenciler için de öğrenmesi kolay bir arayüze sahip. Yani kısacası teknik dünyada kendini geliştirmek isteyen herkes burada kendine bir şeyler bulabilir. Şimdi en keyifli kısma geldik. Düşünün, SolidWorks ile neler yapabiliriz? Aklınıza gelen her tasarımı burada hayata geçirebiliyorsunuz. Tek bir parçadan komple bir makineye her şeyi modelleyebiliyor, üzerine analizler yapabiliyorsunuz. Parçaları bir araya getirip hareketli sistemleri test edebilir, hatta 3D yazıcılarla fiziksel olarak ortaya çıkartabilirsiniz. Aynı bu prototipte bulunduğu gibi. Kısacası SolidWorks bir fikri baştan sona yönetebileceğiniz bir ortam sunuyor sizlere. Bu seride sizlerle beraber tüm bu süreçleri adım adım keşfedeceğiz. Peki bu süreçleri keşfedeceğiz de SolidWorks'u öğrenmek için nasıl bir mentalite geliştirmemiz lazım? İşte buradaki ana yöntem mühendislikten şaşmamak. Mühendislikte de her şey adım adım ilerler. Daha doğrusu hayatta çoğu şey de adım adım öğrenilir. SolidWorks'e de adım adım öğrenmek bizim en etkili yöntemimiz. İlk olarak temel araçları yani çizim ve modelleme komutlarını öğrenmek bizim için çok önemli. Yazılımın çalışma mantığını kavradıktan sonra basit parçalardan başlayarak kendi tasarımlarınızı oluşturabileceksiniz. Bu süreçte sizlere bolca örnek ve yapabileceğiniz alıştırmalar sunacağım. Bir diğer adım ise karmaşık montaj ve analiz araçlarını tanımak. Bu seride her aşamada sizlere rehberlik ederek temelden ileri seviyeye adım adım ilerleyeceğiz. Sabırlı bir şekilde pratik yaparak, her adımı deneyimleyerek kendinizi geliştirebilirsiniz. Baştan söyleyeyim, öğrenmek biraz zaman alabilir ama sonuçları kesinlikle buna değecektir. Bu eğitimleri sizlere ücretsiz sunmamın asıl nedeni gerek ülkemizde gerekse dünya genelinde kapsamlı eğitimlerin genellikle yüksek maliyetli olması ve ücretsiz kaynakların da çoğunun öğretici anlamda yeterli olmamasından kaynaklı. Kendi SolidWorks şampiyonluğum ve sektörde edindiğim tecrübelerden yola çıkarak sizlere gerçekten kapsamlı bir eğitim sunmayı amaçladım. Bu eğitim serisi yalnızca SolidWorks ile sınırlı kalmayacak. Bu kanalda kariyer gelişiminden sunum becerilerine kadar pek çok konuyu kapsayan içeriklere de ulaşabileceksiniz. Amacım bu bilgileri öğrenmeniz ve öğrendiklerinizle katma değerli projelere dönüştürmeniz. İster öğrenci olun, ister üretimde emek veren bir çalışan ya da yıllar geçti, ben bu programı öğrenip ne yapacağım ki diyen birisi. Burada hiçbir şey için geç değil. Tek yapmanız gereken bu süreçte biraz sabırlı olup adımları takip etmek. Bugün kendinizi geliştirme yönünde attığınız bu adım, gelecekte sizi hayallerinize bir adım daha yaklaştıracak. Videomuzun sonuna geldik. Umarım SolidWorks dünyasına ilk adımı atarken size faydalı bilgiler sunabilmişimdir. Bu eğitim serisinin devamında çok daha derine ineceğiz ve tasarımda gücünüzü adım adım geliştireceğiz. Bu videomuzun ana konusu arayüz, düzlem ve temel çizim komutları. Hadi beraber arayüzümüzü incelemeye başlayalım. Programı açtığınızda sizi karşılayan ilk ekran hoş geldin ekranı. En son çalıştığınız projelere ve yeni bir projeye hızlıca ulaşmanız için tasarlanmış kolay bir arayüze sahip. Burada en son çalıştığınız projeleri görebilir ve burada en son çalıştığınız projelerin
ilgili kaynak dosya konumlarını görebilirsiniz. Ayrıca burada kaynaklar dediğimiz yenilikler ve forumlara yönlendiren arayüzler de mevcut. Tabii biz burada şu bölümleri kullanıyoruz. Bunlar bizim proje oluşturmamızı yarayan araçlar. Parçaya basarsak parça projesi oluştururuz. Peki hoş geldiniz ekranı gelmedi veya geldi ben boşluğa bastım. Geri nasıl getirebilirim? Buradaki durum çok basit. Sol yukarıdan ev ikonuna tıkladığımız zaman karşımıza hoş geldiniz ekranı gelecektir. Ama ileri seviye kullanıcılar ve genelde kullananlar pratik olsun diye Ctrl+N tuşuna basar. Bu Ctrl+N tuşu da aslında hoş geldinizden biraz farklı çalışır. Burada yeni belge oluşturmamıza yarayan bir arayüz açılır. Bu yeni belge arayüzünün içerisinde parça, montaj ve teknik resim. Aslında bu 3 temel belge oluşturma tipinden yola çıkarak ilerliyor SolidWorks. Bazı CAD programlarında bu sistemler çok karmaşık olabiliyor. Örnek veriyorum her bir tool için farklı bir şekilde oluşturuluyor. Burada SolidWorks'un kullanıcı dostu arayüzü sayesinde biz 3 aşamada bütün işlemlerimizi gerçekleştirebiliyoruz. Peki burası ne için kullanılır? Gelişmiş diyelim. Bakın burada dosya formatında belli başlı montaj, parça ve teknik resim belgeleri var. Peki siz bir öğrencisiniz. Okulunuzun bir logosu var ve o logoyla antet oluşturmanızı istedi. Mesela siz her seferinizde her yaptığınız projeyi tekrar antet oluşturmanıza gerek yok. Bir kere oluşturup kaydettiğinizde buradan her zaman o antete erişirsiniz. Veya firmanız var. Firmanız A3 formatında BOM listeleri olan bir doküman oluşturmak istiyor. Siz o firmanızın dokümanını ilk önce kendiniz oluşturup buraya şablon olarak kaydedebilirsiniz ve kolaylıkla erişirsiniz. Hadi beraber parça ortamından devam edelim. Burada açtığımız zaman boş bir ekran karşılıyor bizi. Bizim ilk dikkat çekmek istediğimiz konu arayüzdeki sekmeler. Bu sekmeler ihtiyaçlarınıza göre özelleştirilebilir. SolidWorks her bir sekme içerisinde farklı araçları düzenli bir şekilde sizlere sunar. Kendi çalışma alanlarınıza uygun sekmeleri ekleyip çıkararak iş akışınızı daha verimli hale getirebilirsiniz. Bu sadece ihtiyaç duyduğunuz komutları görüntüleyerek daha hızlı çalışmanızı sağlar. Mesela bakın profiller. Profiller ile ilgili bizim burada birçok uygulamamız, komutumuz mevcut. Biz bu komutları kullanarak kaynaklı profiller üretebiliyoruz. Ama bakın aynısını unsur komutlarının içerisinde yapamıyoruz. Fakat çizim içerisinden yapıp profiller sayesinde kaynaklı profiller oluşturabiliriz. Veya kalıp araçları. Kalıp araçlarında da aynı. Aslında özelleştirilmiş sekmeler oluşturuyoruz biz burada. Peki biz buraya sekmeleri nasıl ekleyebiliriz? Nasıl çıkartabiliriz? Mesela ben saç levha sekmesini çıkartmak istiyorum. Burada herhangi bir yere sağ tıklıyorum. Sekmelerin üzerinde. Sekmelere geliyorum. Saç levhayı çıkart diyorum. Bakın saç levha gitti. Aynı şekilde bir şeyi eklerken de mesela saç levhayı tekrar ekleyelim. Tıkladım, tekrar geldi. Bu şekilde işlemleri yapabiliyoruz. Peki biz komutlarla nasıl çalışacağız? Her bir komut SolidWorks'te gerçekleştireceğiniz işlemlerin temel yapı taşlarını oluşturuyor diyebiliriz. Sık kullanılan komutları araç çubuklarına eklemek projelerde zaman kazandırır ve gereksiz aramalardan kurtarır. Örnek veriyorum. Ben unsur bölümüne 3 boyutlu çizimi ekledim. Çünkü bu benim için kolaylık sağlıyor. Tabii bu alışkanlıklara göre de değişebilir. Peki ben bunu nasıl ekledim? Dilerseniz sağ tık yapıp boşluk bir bölüme kişiselleştir deyip buradaki komutlar menüsüne girdiğinizde bakın şurada bulunan buradaki istediğiniz her bir komutu ekleyebilirsiniz. Örnek veriyorum ben saç levhanın içerisinde bir tane kenar flanşını mesela ekleyebilirim. Ben bunu sürükleyip bıraktığımda kenar flanşı artık unsurlarımın içerisine eklenmiş olacaktır. Bu şekilde de komutlarımızı ekleyebiliyoruz. Geri de bu şekilde çıkartabiliyoruz. Bir diğer konumuz ise sol tarafta yer alan unsur ağacımız. Projeye eklediğiniz her unsuru ve her işlemi gösterir bu ağaç. Tasarım süreçleriniz boyunca yaptığınız tüm değişiklikleri göz önünde tutarak model üzerinde tam hakimiyet sağlar. Unsur ağacını kullanarak modellerdeki parçaları düzenleyebilir, güncelleyebilir veya kaldırabilirsiniz. Bu sayede projenizin her aşamasına kolayca hakim olabilirsiniz. Mesela ben burayı daha çok bir paragrafa benzetiyorum. Daha doğrusu bir metine benzetiyorum.
Örnek veriyorum, siz bir metin yazıyorsunuz. Metin nasıl oluşur? Bir başlık, bir giriş paragrafı, orta bir özet paragraf, bir de son paragraf. Son paragraf da kapanış gibi düşünün. 4 aşamadan oluşuyor. Mesela siz bir modeli, 3 boyutlu bir modeli yaptığınız zaman ne yaparsınız? İlk önce bir eskizini oluşturursunuz. Eskizinden sonra katı oluşturursunuz. Katı gövdeyi oluşturduktan sonra 3 boyutlu olur. Sonra o katı bölgeyi şekillendirecek diğer işlemleri yaparsınız ve işin sonunda 15, 20, 35, 40 temel parçanın komplike olmasına bağlı olarak bu süreçler uzar. İşte bu uzayan süreçleri hakimiyet altına almamızı sağlayan tek yer unsur ağacı bölümü. Biz de buraya hakim olmamız gerekiyor. Şimdi diğer tarafa, karşı komşusuna gidiyoruz. Arayüzde sağ tarafta göreceğiniz bölüm, burada gösterdiğim bölüm, Design Table ve Toolbox gibi sekmeler. Daha geniş modelleme araçlarını içerir. Bu araçlar tasarımlarınıza çeşitli standart elemanlar eklemenizi ve parametrik modeller oluşturmanızı sağlar. Bu aşamada detaylara girmeyeceğim. Ancak gelecekteki videolarda herhangi bir aracın nasıl kullandığını derinlemesine kadar inceleyeceğiz. Peki, artık temel çizim komutuna gelelim ve bir çizim oluşturalım. Bunun için yapmanızı istediğim en temel bir şey var. Bakın, ana sekmede şurada bulunan belli komutlarımız var. Bizim burada göz logosunun yanına tıklayıp şuradaki komutu açmanızı isteyeceğim. İlk etaplarda bunu bu şekilde yapmanızı istiyorum ki en azından gözünüzde düzlem mantığı otursun. Bizim burada doğru düzlemi seçmemiz biraz zor olabilir. Ama doğru düzlemi seçmek bizim modelimizin temelini oluşturur. O yüzden uygun düzlemi seçmemiz gerekiyor. Ben üst düzlemi seçeceğim. Üst düzlemi seçmek için mouse'umun orta tuşuna basılı tutarak mouse'umu aşağı doğru hareket ettirdiğimde bakın yukarıdan bakmaya başlıyorum artık. Aslında burada 3 boyutlu şekilmiş gibi görüyoruz biz bunları. Evet, buradaki düzlemlerin içerisindeki kesişimleri katı oluşturduğumuz zaman zaten 3 boyutlu geometri oluşuyor. Hadi biz bir çizim oluşturalım. Çizim oluşturmak için dilerseniz üst düzlem, ben üst düzlemi oluşturacağım için seçtim. Tıkladığınız zaman bakın burada çizim komutu çıkar. Bu komuta basarak çizim oluşturabilirsiniz. Veya buradaki çizime tıklayıp tekrardan üst düzlemi seçerseniz çizim komutunu buradan da oluşturabilirsiniz. Bakın merkezde kırmızı bir nokta çıkıyor. Bu nokta bizim orijinimiz. Bizim skecimizin, çizimimizin buraya merkezli olması lazım. Çünkü merkezden uzak olursa problemler yaşayabiliriz. Bunu istemeyiz. Biz temelde bir daire komutu oluşturalım mesela. Bakın merkeze geldim, tıkladım, daire komutumu oluşturdum. Dilersem buradan yarıçap ölçüsünü girebilirim ben daire komutumu. Ama bunları girmiyorum. Bunlar diğer videonun konusu olacak. Tıklıyorum. Temel bir daire oluşturdum. Peki altıgen oluşturayım. Tıkladım. Buraya geldim. Bakın şu an üçgende. Hatta üçgen oluşturalım. Bakıyoruz beraber. Bakın çok basit bir şekilde üçgenimi oluşturdum. Ben bunu 12 gen yapacağım mesela. 12 tane köşesi olsun. Bakın 12 köşesi oldu. Ben bunu altıgen yapacağım. 6 oldu. Sekizgen yapacağım. Pardon. Sekizgen yapacağım. Sekizgen oldu. Gibi gibi düşünebilirsiniz. Bunları bu şekilde oluşturabilirsiniz. Evet. Bugün SolidWorks'ün temel yapılarını, arayüz düzenlemelerini ve ilk çizimlerin nasıl yapılabileceğini gördük. Ölçülendirme, eksen çizgileri ve parametreler gibi konuları detaylı bir şekilde ele alarak tasarımlarınızın temelini doğru atmanızı sağlayacağız. Hadi başlayalım. Öncelikle SolidWorks'u açtığınızda karşınıza boş bir ekran çıkar. Eğer böyle çıkıyorsa zaten bir önceki videoyu izlemişsinizdir demektir. Ama yeni gelen birileri olursa diye şuradan göstereyim. Bakın göz ikonuna tıkladığınızda şurada ikinci sırada bir butonumuz var bizim. Bu düzlemleri açıp görüntü haline getirmemize olanak tanır. Ben kapatıp kullanacağım ama buradan açıp kapatabilirsiniz. Neden kapalı kullanacağım? Çünkü çizime odaklanmanızı istiyorum. Bir üst düzlemden normal bir skeç açıyorum. Bunu da nasıl yapıyorum? Bakın düzlemin üstüne geldiniz ve çizim komutuna bastınız ve direkt karşınıza çizim açabileceğiniz şekilde çıkmış oldu. Hemen bakın çizim komutlarının içerisinde burada line komutumuz var. Bakın gördünüz mü? Bu line komutumuz yani çizgi komutumuz kısa yolu L.
L'ye basarak da getirebilirdik ama buradan tıklayarak getirelim. Bakın ben burada dik üçgen oluşturmak istiyorum. Sağa doğru gittim. Yukarıya çıktım ve burayı birleştirdim. Bakın birleştirmeden önce beyaz ama birleştirdikten sonra buranın içerisi koyu bir mavi oldu. Daha doğrusu açık saydamsı bir mavi. Neden böyle oldu peki biliyor musunuz? Artık diyor ki sen bütün skeçlerini kapattın, bana kapalı bir geometri oluşturdun ve ben bu geometriyi katı oluşturabilirim diyor. İşte biz buradaki aşamada bunu katı oluşturabiliriz. Fakat bu kadar basit mi? Tabii ki de değil. Biz bunu katı oluşturmadan önce gerekli parametreleri, ölçülerini girmemiz gerekiyor. Çünkü ölçülerini girmeden katı oluşturursak, ölçüsü değişirse rastgele bir şekilde onun üzerine oluşturacağımız diğer bütün geometriler sıkıntıya girecektir. Bunu unsur ağacı anlatımımda bahsetmiştim. Unsur ağacını takip etmek, düzenlemek çok önemli diye. Şimdi burada akıllı ölçülendirme ile ölçülendirme işlemlerini yapacağız. Akıllı ölçülendirme sol yukarıda bulunuyor gördüğünüz üzere. Ama ben bunu kısa yoldan açıyorum. Sağ tıka basılı tutarak yukarıya kaldırıyorum ve akıllı ölçülendirme komutuna giriyorum. Bakın burayı ben 80 milimetre yapıyorum. Bu arayüzde şu şekilde 80 yaptım. Burada birimleri seçebiliyorsunuz. Aynı zamanda bakın burada ters çevir var. Mesela böyle yaparsam diğer tarafa çevrilecek. Bunu da orijine göre alıyor. Orijinden çizmemiz bu konuda önemli. Orijini her zaman merkezinize alın veya bir başlangıç noktası. 80 milimetre diyorum. Onaylıyorum. Bu bölümü de 40 milimetre diyorum. Onaylıyorum. Bakın bir şey fark ettiniz mi? Parçam siyah oldu. Neden siyah oldu biliyor musunuz? Tanımladım. Artık ben bunu katı oluşturabilirim. Çünkü bir sıkıntı yok, bir sorun olmaz. Artık bu ölçülerde kalacak. Ama mesela 40 milimetreyi ben silsem. Bakın burası mavi ya aslında şu oluyor siz net bir tanımlama yapmazsanız. Bakın hareket ediyor. Biz bunu istemiyoruz. Bu böyle olmamalı. 40 milimetreyi verip bıraktığımız zaman hiçbir şekilde bunun üzerinde oynama yapamayız. Peki biraz da şuradan bahsedecek olursam burada ölçülendirme bölümü yine unsur ağacımızın olduğu yere gelir. Burada mesela tolerans verebilirsiniz. Çift taraflı tolerans mesela. Bakın işte eksi 0,25 verin mesela buraya. 0,25 diyelim artı bir de 0,25. Mesela artı eksi 0,25 ölçüsünü verebiliyoruz burada tolerans olarak. Tabii bunu teknik resim inceleyeceğimiz zaman SolidWorks'un teknik resim tool'unu detaylıca bahsedeceğim. Buradan vermenize gerek yok da verebilirsiniz tabii ki de. Ama her bir parça için bunu yapmak bir tık uğraştırıcı olabilir. Burayı kaldıralım. Şimdi açı. Açı vermek aslında bizim için en önemli kısım. Çünkü açı verirken birçok şeye dikkat etmemiz gerekiyor. Bunlardan bir tanesi bakın açıyı iki kenar arasında vermemiz lazım. Mesela bakın ben buraya açı vereceğim 30 derece olarak. Çok kolay bir şekilde verdim. Ama burası darsa mesela bir derecelik bir açı vereceksek bir tık zorlanabiliriz. Mesela neden zorlanabiliriz? Bakın ben bu açıyı verirken buraya getirirsem aslında 180'e tamlaması olduğu için 150 yapar. Buraya getirirsem 330 yapıyor 360'ı tamladığı için. Ama bakın mesela şöyle bir yerden vermeye çalışırsanız parça burada görünür ama mesela siz bunu verdiğiniz zaman geri çıktığınızda burada böyle bir veriyi görmeniz çok zor. Yanlışlıkla tıklayıp değiştirebilirsiniz. O yüzden açı verirken muhakkak ama muhakkak görünür bir yere koyun. Çünkü koymazsanız sonrasında değiştirirken problem yaşayabilirsiniz. Açılarla ilgili de anlatacaklarım bu kadardı. Normal tanımlama kısmına girelim. 40 milimetreydi. 40 milimetre yapalım bunu. Biz normal akıllı ölçülendirmeyi yaparak ölçeklendiriyoruz. Ama bazı kullanıcılar, bazı kişiler bana şu şekilde geliyor. Ya AutoCAD'deki gibi mesela çize çize ölçü vere vere gidemiyor muyuz? Yani bu tarz verilerle gelenler olabiliyor. Özellikle iki boyutlu programlardan bu tarz işleri öğrenen kişiler bu şekilde geliyor. Evet, SolidWorks'te bunu yapmak mümkün. Onu da şu şekilde yapıyoruz. Sağ tık yapıyoruz. Bakın ilk önce şu komutu açmamız lazım. Sonrasında da bu komutu açmamız lazım. Bu iki komut, bu çizim sayısal girdisi. Yani bizim şu işimize yarıyor. Line komutuna geldim tekrar yukarıdan. Şuraya tıkladım. Bakın artık ben ölçü girebiliyorum. 80 yazıyorum buraya. Bakın 80'i girdim. Sonra yukarıya doğru çıkıyorum. 40 yazıyorum. Bakın girdim. Onayladım. Peki bu mavi.
Şeyi olmadı. Bakın mavi görünüyor. Siyah olmadı. Şimdi ben bunu düzeltmem lazım. Nasıl düzelteceğim? İşte orada da bakın. Ben buraya tıkladığımda şöyle bir şey geldi. Fark ettiniz mi? Bir ön izleme. Aslında burada ikinci açtığımız bu işe yarıyor. Bakın şu şekilde hemen 40. Yani aslında pratik olmak için çok ideal. Bak tıkladım hemen ölçüsü geldi 80. Bu şekilde yaparak da normal ölçü vererek ölçülendirme işlemlerini gerçekleştirebilirsiniz. Peki ikinci kısmımız eksenler. Eksenler nedir? Şimdi biz SolidWorks'ta bunu yardımcı geometrik çizgi yani yardımcı çizgi olarak tanımlıyoruz. Peki onlara nasıl erişiyoruz? Bakın şurada yine line komutunun yanına geldik. Merkez çizgisi var. Merkez çizgisine basıyoruz. Mesela bakın burada sonsuz uzunluk yardımcı olarak diye var. Mesela sonsuz uzunluk dediği örnek veriyorum şu civatayı düşünün. Tam merkezinden aslında şu kalemi gösterirsem tam merkezinden buradan bir eksen geçer değil mi? Biz bunun teknik resmini almak istersek. Hep bu açıdan ve tam ortasından. Aslında o sonsuz bir eksendir. O eksenin etrafında dönecek demektir. Biz de burada bunu bu şekilde verebiliriz. Ama yardımcı olarak deyip normal bir skecimizi oluşturalım. Bakın yardımcı olarak ben burada şu şekilde bir skeç oluşturuyorum. Bakın bunlar da tanımlı değil. Bunları da çok kolay bir şekilde tanımlayabiliriz. Ama burada fark etmenizi istediğim bir şey var. E, içi dolmadı. Yani biz yardımcıyı katı oluşturamayız. Yani biz bunun içerisinden bir unsur geometrisi oluşturamıyoruz. O yüzden bunu bir normal skece çevirmemiz, normal çizime çevirmemiz lazım. Normal line'a. Bunun için de sağdan sola üçünü seçiyoruz. 3 tane keseceğim bütün her yeri. Ve yardımcı geometri ikonuna basılı tutuyoruz. Bastığımız zaman artık bu yardımcı geometrikten çıktı. Mesela ben burasını ölçülendirmeyi istiyorum. Bakın tıkladım yine geldi şöyle şu şekilde. 80 diyorum. Burası da 40 olsun istiyorum. Buraya da 40 milimetreyi veriyorum ve bakın oldu. Bir de şöyle bir durum var. Normal çizimi çizip çizgiyi çizip yani line'ı siz sonrasında yardımcı geometri yapabilirsiniz. Bu şekilde. Eksenlerde de anlatacaklarım bu kadardı. Şimdiki diğer konumuzda İlişkiler, çizim ilişkisi. Aslında bu çok önemli bir konu. Çizim ilişkisini sürekli üstüne koyarak diğer videolarda da işleye devam edeceğiz. Özellikle yaptığımız karmaşık modelleme işlemlerinde. O yüzden buraya çok dikkatli olun. Şimdi ben çizim ilişkilerinde şöyle bir örnek vermek istiyorum. Bir yamuk çizeceğim. Dört köşeli. Şu şekilde. Bakın ben bu yamuğu çizdim ya. Şimdi ben bu yamuğu mesela böyle seçtim. Bakın şurada yatay, dikey, aynı doğrultu, paralel, eşit gibi birçok seçenek çıktı. Bir köşeyi seçersem de dik gibi seçenekler çıkacak. Bakın şuradaki sabitleme gibi. Bunlar birer ilişki ve var olan ilişkileri de burada görürüz. Mesela ben şu parçamın ilişkilerini görmek istiyorum. Bakın yatayda bir ilişkisi var bu parçamın. Şurada gördüm. Ben buna gelip sildiğim zaman bakın artık ben bunu yatayda hareket ettirebiliyorum. Gördünüz mü? Şimdi ben diyorum ki bu parça kontrol tuşuna basılı tutuyorum şu an. Şu parçayla aynı doğrultuda olsun veya paralel olsun. Bakın paralel oldu gördünüz mü? Direkt onun uzantısından devam ediyor artık. Peki buna ne yapabiliriz? Mesela bakın bunu güzel bir baklava desenine benzetelim. Her tarafı eşit yaparsam her bir uzunluğunu ne olur aslında? Dört köşeli bir baklava olur aslında. Yani kareyi yan çevirmiş gibi düşün. Bakın oldu. Ama şöyle bir eksiğimiz var. Dik açı değil. Dik açı yapmamız gerekiyor her köşesini. Şöyle dik açı yaptık her köşesini. Şimdi de diyorum ki ya bu dik açı oldu, kare oldu da yamuk duruyor bu. Ben bunu nasıl düzelteceğim? İşte orada da şu giriyor devreye. Bakın şu yüzeyini seçiyorum. Daha doğrusu şu çizgisini ve şurayı seçiyorum. Mesela bu sabit ya siyah renkli. Bakın şurada paralel çıktı gördünüz mü? Paraleli seçiyorum ben burada. Bunu seçtiğim zaman ne oluyor? Otomatik tanımlıyor. Peki hala mavi bu. Çünkü ben bunu hareket ettirebilirim paralel olsa da. Nasıl sabitleyebilirim? Mesela bakın. Dilerseniz şurayı bir ilk önce 80 yapalım. Eşit dediğim için hepsi aynı uzunlukta uzuyor. Ve bir çakışıklık komutu verelim. Orijin kontrol tuşuna basıyorum ve şu köşeyi seçiyorum. Ve diyorum ki bunları çakıştır, çakışık yap. Bakın çakışık oldu. Aynı origami gibi birbirine oturdu.
Örneklerde de bu kadar anlatacağım. İlerleyen zamanlarda zaten daha da detaya ineceğiz bu konuda, merak etmeyin. Şimdi asıl benim en sevdiğim ve hayatınızda gerçekten çok güzel bir yer edecek bir uygulamadan, daha doğrusu eee, bir şeyden bahsedeceğim. Denklemler. Belki yukarıda fark etmişsinizdir. Burada denklemler var. Tabii onu burada değil. Hemen şu çizimden çıkarak Ctrl N tuşuna basarak yeni bir parça ortamı açıyorum. Geçtiğimiz videoda da bahsetmiştim. Tekrar edelim bunları lütfen. Ctrl N'e basınca hızlı bir şekilde yeni bir parça ortamı açabiliyoruz. Hemen üst düzleme tıklayıp bir çizim ortamı oluşturuyorum. Daha doğrusu çizim ortamı oluşturmadan önce yapabiliriz. Öyle yapalım. Kapatayım ben çizim ortamını. Bakın sağ yukarıdan kapattım. Denklemlere tıklıyorum. Peki denklemler buraya nasıl geldi? İsterseniz şurada araçların içerisinden denklemlere tıklayabilirsiniz. İsterseniz buradaki bölüme tıklayıp kısa yolu oluşturabilirsiniz. İsterseniz sadece S tuşunu basarak burayı açabilirsiniz. Burada denklemler diyerek şöyle sürükleyip buraya bırakabilirsiniz ki muhakkak bırakın bunu. Çünkü denklemlerle çalışmak size çok fazla zaman kazandıracak. Merak etmeyin yani bu konuda. Şöyle söyleyeyim. Denklemlere bastım. Ben genel bir örnek yapacağım. İşin sonunda varacağımız nokta gerçekten sizi mutlu edecektir. A 90. Enter'a bastım. B dedim. Enter'a bastım. Parantez açtım. Bakın bu 90 bir değişken. Global değişken diye tanımlıyor SolidWorks bunları. A'yı seçtim. Bölü 2 parantezi kapat artı 5 dedim. Enter'a bastım. Ve dedim ki C. C'de de global değişken A'yı aldım. Çarpı 8 yaptım. Hatta 8 yapayım mı? Aynen 8 olsun, tamamdır. Çarpı 8 olsun. Onayladım. Bakın şu an muazzam bir şey yaptım ben. Üst düzleme geliyorum. Çizimi açıyorum. Daire komutuma geliyorum. 2 tane dairemi çiziyorum böyle rastgele. Bakın akıllı ölçülendirmeyi girip şunu yapıyorum. Bakın kısa yoldan girdim akıllı ölçülendirmeye. Hemen burada tıkladım. Global değişkenime geldim. A. A aslında benim dış çapımdı. Size söylemedim ama şimdi görmüş oldunuz. B de benim iç çapım. Extrude komutları gelecek videomuzun konusu ama burada extrude komutu yapıp size bir örnek göstermek istiyorum. O yüzden normal unsurlar bölümüne girip extrude'a girdim ve extrude oluşturdum. Eşittir dedim. C seçtim. Şöyle C'yi seçelim. Bakın bunu da onaylamanız lazım denklemlerde. Bakın böyle bir tüp oluşturdum. Şimdi düşün. Bir ısı transfer hesabı yapacağız burada aslında. Yani yapmayacağım da örnek vereceğim. Mesela sizin bir fabrikanız var. Bir mühendissiniz, Ar-Ge mühendisiniz, teknik ressamsınız, fark etmez. Sizin firmanız, çalıştığınız yer veya çalıştığınız okulda bir proje. Diyor ki ben de 10 tane ayrı ayrı denklemize edilmiş yani formülize edilmiş 10 ayrı çaplı boru var diyor. Yani o oluşturduğumuz denklem, fonksiyon bunun için geçerli. Ve diyor ki sen bunların 10'unu analiz et. En iyi verimliliği veren yani mesela işte cidar alanı daha kalın olan daha az ısı transfer edecektir. Cidar alanı az olan daha az şeydir yani dayanıklıdır gibi düşünün bunu. Çünkü plaka küçüldüğü için şey olacaktır. Ama maliyeti azdır onun da. Bir ömür biçer mesela der ki şu kadar süre boyunca bu kadar deforme olsun. Örnek veriyorum. Ben bunu örnek vererek söylüyorum sizlere. Ve bu onunu analiz et, mali raporuyla karşılaştır, en verimli olanı seç, bana sun. İşte sizin burada işinize yarayan şey bu. Bakın çizim bölümüne gelebilirsiniz veya buradan denklemlere tıklayarak da girebilirsiniz denklemleri yönete. Ben buradan yapıyorum. Bakın mesela 90 ya çap. Mesela 550 çapında en uzunu 550 olsun mesela. Bakın tamama bastığınız gibi otomatik denklemize edildiği için o boyuta gidecektir. Ve sizler SolidWorks'ün içerisinde bunu alıp istediğiniz gibi konfigüre ederek analize sunabilirsiniz. Şimdi katı oluşturma mantığını kavramadan önce şunu bilmemiz lazım. Temel olarak iki metot var. Bir tanesinden
şu şekilde bahsediyorum ben genelde. Eski metot. Eski metot dememin sebebi eskiden bu programları çalıştıran işlemciler, ekran kartlarımız eski olduğu için bu işlemleri çok hızlı çözemiyordu ve performans kayıplarına yol açıyordu. O yüzden burada bir katı oluşturma mantığı geliştirdiler. Bu da çizim, unsur, çizim, unsur. Birazdan ilk önce bunu deneyeceğiz. Ama şimdiki çağımızda çok fazla bu teknolojiler geliştiği için biz tek bir çizimin içerisinden birçok unsur oluşturabiliyoruz. Eğer öğrenciyseniz belki hocalarınız bu metodu kabul etmeyebilir. Şimdiden altını çiziyorum ama ben bu şekilde ilerleyeceğim. Bu şekilde öğrenirseniz zaten ilk metodu yapmanız daha da kolay olacaktır. Hadi başlayalım. Hemen hızlıca bir parça ortamı oluşturarak başlayalım. Parça ortamıma giriş yapıyorum. Ardından herhangi bir düzleme tıklayıp çizim ortamına geçiş yaptım. Burada merkezden bir kare oluşturmak istediğim için merkezden dikdörtgen komutuna girdim. Ardından bu ve bu kenarı seçerek eşitledim. Yani kare olmasını sağladım. Bakın şuradan görebilirsiniz. Sadece kare olarak ölçekleniyor. Akıllı ölçülendirmeye girdim. 50 milimetrelik ölçümü girdim. 50'ye 50 bir küp oluşturmak istiyorum. Onaylıyorum. Bakın buraya kadar incelediklerimiz bir önceki videonun konusuydu. Burada unsurlar bölümüne geçiş yapıyoruz. Bakın burada. Ekstrüzyon ile katı oluşturma komutunun içerisinden bizim işlemlerimizi devam ettireceğiz. En çok karşılaşacağımız komut da bu. Buraya tıkladıktan sonra bizi farklı bir arayüz karşılıyor. Bakın sarı renkli bizim ön izlemelerimiz mevcut. Yani biz katı oluşturursak şu an, yani ben buradaki tuşa basarsam bu ön izlemede katı geometrimi oluşturacak. Bakın şimdi buradaki kısımda bizi ne bekliyor? Şundan dediğiniz bölüm bizim ötelememiz. Mesela direkt ötelemeye geleyim ve buraya mesela 15 yazayım. Bunun anlamı şu. Üst düzlemden 15 milimetre ötele ve 15 milimetre ötelediğin yerden katı oluşturmaya başla. Ne kadar katı oluşturursun? 10 milimetre. Ben burayı değiştirirsem mesela 50'ye 50 istiyorduk ya. 50 milimetre 15'i öteleyecek, 50 milimetre yapacak. Yani üst düzlemden 65 milimetre yukarıda olacak en tepe kısım. Bu tarz işleri alıyor. Bunu da zaman zaman kullanacağız biz. Şimdilik çizim düzlemine tıklıyorum. Bakın burada yönünü belirleyebilirsiniz. Aşağı mı yukarı mı olacak? Ardından orta düzlem, üst düzlem. Buradaki orta düzlem de 25 milimetre aşağı, 25 milimetre yukarı şeklinde alır. Burada açıyı verebilirsiniz. Şu an mesela 10 derece dışa doğru draft verelim. Bakın onayladım mı 10 derece dışarıya doğru açı verilmiş şekilde olacaktır. Bu da zaman zaman kullanacağımız işlemlerden bir tanesi. Bunu kapatalım. Yön 2 dediğiniz zaman da ikinci yönden devam eder. Mesela burada 60 diyebiliriz. 60 aşağı insin, 50 yukarıya çıksın gibi bir denklem kurmuş oluyor kendi içerisinde. Buradaki bölümler bu şekilde. Seçili kontürleri de diğer mantığımızı anlatırken inceleyeceğiz. Şimdilik bunu onaylayalım. İlk mantıktaydık zaten. Bakın ilk mantık neydi? Çizim, unsur. Şimdi ben üstüne bir tane daha küp çizmek istiyorum. O yüzden çizim açacağım. Ondan sonra unsur yapacağım. Üst yüzeyine tıkladım. Çizim ortamına geçiş yaptım. Ardından merkezden dikdörtgenime tıkladım ve tekrar bir kare oluşturmak istedim. Bakın şuraları seçtim. Eşittir dedim. Akıllı ölçülendirmeme girdim. Şuradaki yüzeyimi mesela 25 milimetre diyeyim. 25 milimetrelik bir küp oluşturalım buraya da. Tekrar unsurlara geldim. Katı oluştur dedim. 25 milimetreyi seçtim ve elimizde 25 milimetrelik bir küp daha oluşmuş oldu. Bakın ilk mantığımız neydi? Çizim 1, unsur 1. Çizim 2, unsur 2. Şimdi biz bu mantıktan kurtulmamız lazım artık. Çünkü yaptığımız parçalar artık 3D printer teknolojisi gelişiyor. CNC teknolojileri gelişiyor. Yani üretim metotlarımız çok gelişti ve kompleks parçaları üretebiliyoruz artık. Bu yüzden bir tane çizimin içerisinden birçok geometri oluşturabilmemiz lazım. Bilgisayarlarımız el veriyor bunu artık. Evet 2007, 2008'de, 2009'da, 2003 yıllarında daha yeni yeni keşfedilirken o zaman öğrenen hocalarımız, sektördeki büyüklerimiz bunlar o şekilde kullanmak zorundalardı. Çünkü o zaman bu kadar işlem kapasitesi yoktu. Ama şu an bu işlem kapasitesi var ve biz çizimin içerisinden, tek bir çizimin içerisinden birçok geometri oluşturabiliyoruz artık. Hadi şimdi ikinci metodumuza geçelim. İkinci metodum için hızlıca yeni bir parça ortamı açıyorum. Ctrl N tuşuna basarak açtım o sayfayı. Burada çizime geldim. Ardından kısa yoldan ilerliyorum ben. Dikdörtgen komutuma girdim. Ve buradan iki tane kareme oluşturdum. Kısa yolda dediğim bakın şurası. Sağ tıka basılı tuttuğunuzda böyle bir motor açılır. Bu motorun içerisine seçebilirsiniz. İlerleyen zamanlarda bunların özelleştirmesini de anlatacağım. Şimdi akıllı ölçülendirmeye geliyorum. Burayı 50 mm seçiyorum. Burayı da
25 milimetre seçiyorum. Şu şekilde. Bakın şimdi ben burayla burayı diyorum ki eşit olsun. Bakın içerisi de eşit oldu otomatikman. Ardından unsurların içerisine giriş yapıyorum. Bakın içi boş geldi değil mi? O zaman bizim ikinci metot suya düştü. Hayır, öyle bir şey mümkün değil. Bakın ben buna böyle tıklarsam sonradan kesmenin de önüne geçmiş oluyorsunuz bu şekilde skeçlerle. Yani içi boş şekilde oluşturmuş oluyorsunuz. Daire olsaydı daireyi de bu şekilde oluşturmuş olacaktınız. Şimdi tekrardan unsurun içerisine girelim. Bakın ben buraya tıkladım. Unsuru düzenle var. Çizimi düzenlemek istersem de buraya tıklamam lazım. Unsuru düzenleyi tıkladım. Bizim aslında can alıcı noktamız, ilk önce şuraya 50 yapalım. 50 milimetrelik katı oluşturacağımız için. Seçili kontürler bölümü. Bakın bizim kapalı geometrilerimize geldiğimizde bu ikisini farklı algılıyor. Fark ettiniz mi? Ben şimdi buna basarsam sadece bunu extrude edecek. İkisine basarsam ikisini toplu extrude edecek. Aslında tek bir karenin içerisine extrude etmiş gibi, bir önceki metottaki gibi algılayacak. Şimdi bu şekilde biz bir extrude komutunu gerçekleştirelim. Ardından bakın çizime tekrar tıklıyorum. Çizim seçiliyken şurada bakın çizim seçili şu an. Çizim seçiliyken ben buraya geliyorum ve tekrardan extrude'a tıklıyorum. Bakın yine içi boş geldi. Hayır, burada kontürlere geliyoruz. Seçimi temizle diyoruz ve içerisindeki küçük olanı seçiyoruz. Ve 25 milimetre katı oluşturacaktık bunu. Bakın şimdi çizim düzlemi şundan komutunu anlatmıştım değil mi ben, öteleme yapıyor diye. Şimdi çizim düzlemi kısmından öteleme yapıyor. Şu an burada istemiyoruz gibi, burada istiyoruz. Ne yapacağız o zaman? Yüzey, yüz ve düzlemi seçeceğiz. Yüzeyi tıklıyorum ve en üst düzlemi seçiyorum. Ne yapıyor burada komut? Diyor ki en üst düzlemi seçtin sen. Ben en üst düzlemden referans alarak 25 milimetre yukarıya katı oluşturacağım diyor. Bunu yapıyor ve onaylıyoruz. Katımızı oluşturduk. Peki biz neden bunu yapıyoruz? Demiştik kompleks parçalar için. Şimdi ben bu parçada sadece birkaç ölçüyü değiştirerek bu parçayı revize edebilirim hızlı bir şekilde. Mesela bakın çizime tıkladım. 25 milimetre bu mesela. Burada 15 yapalım. Bakın hızlıca 15 oldu, gördünüz mü? Burası mesela 45 olsun. 45 yapalım. Ardından katı oluşturma unsuru 2'deydi değil mi? Bunları isimlendirebiliyorsunuz bu arada. Onlar da sonraki videoların konusu. 25 milimetre. Ben buna tıkladım. Mesela 15 yapacağım. Çat 15'imi yaptım. 15 düzelmedi. Neden düzelmedi biliyor musunuz? Bizim burada trafik lambamız var bir tane. Bu trafik lambamıza basmamız lazım. Eğer düzenlenmezse Ctrl B'ye de basabilirsiniz. Buna bastığınız zaman otomatik yeniler. Mesela parçalarınız çok karmaşıktır. Çok fazla montaj eklemişsinizdir. 1000 parça, 2000 parça, artık ne yaptığınıza bağlı olarak. Eğer sıkıntılı bir yer görürseniz direkt buna basın ve her yaptığınız değişiklikten sonra da bir kere Ctrl B yapmayı alışkanlık edin. Hızlı hızlı yapabilirsiniz. Bu da ikinci metodumuzdu. Şimdi sırada ekstrüzyon ile kesme komutuna değineceğiz. Bakın burada bulunan komut. Şimdi bunun için bir çizim oluşturmamız lazım. Yüzeyimiz bu sefer farklı bir yüzey olsun. Mesela şu yüzey olsun. Ben bu yüzeye çizimi açıyorum. Yani tıkladım, çizim açtım. Bir daire keselim mesela. Şöyle bakın mavi bir çizgi oluşuyor tam eksen olduğunu göstermesi için. Şöyle bir şekilde oluşturalım. Ardından hızlıca bir ölçülendirmesini gerçekleştireceğim ben. 22,5 zaten 45'in yarısı olduğu için tam ortalı olsun diye yaptık. Şuradan da 25 olsun. 50 milimetre yukarıdaydı ya. Ondan dolayı. Burası da 15 olsun mesela. Bakın ekstrüzyon ile kes komutunda aslında çok fazla değişiklik yok. Sadece kesmek için belli özelleştirmeler var. Mesela ekstrüzyon ile kes komutunun içerisine girdik. Bakın burada direkt bu standartta gelir. Körde gelir sizin yine aynı şekilde. Yine öteleme komutları aynı şekilde çalışır. Buradaki kör kısmı bulunuyor. Bakın yön 2 açık kalmış. Yön 2'yi de kapatıyorum. Şimdi bakın burada 25 milimetre diyor ya, mesela biz 45 yaparsak tam bu yüzeye kadar kesecektir, tamam mı? Körü tümden dersek yine o yüzeye kadar kesecektir. Tümden her ikisinden dersek her iki yöne doğru kesecektir. Yön 2'yi tekrar kapatalım, tümdene dönsün. Bir sonrakine kadar dersem bir sonraki temas edeceği yüzeye kadar keser. Tepe noktasına kadar dersem tepe noktasını belirlersem keser. Mesela bakın şurası bir tepe noktasıdır. Buraya kadar keser. Ardından yüzeye kadar dersem yüzeye kadar kesecektir. Yani bu tarz bir ton şeyi var aslında. Yüzeye kadar ötele dersem de oraya kadar öteleyip ondan sonrasını kesecektir. Orta düzlem dersem de ikisinin ortasını. Aslında birçok kısım var. Tabi bunların hepsini örneklerde kullanacağız. Tekrardan söyleyeyim. Burada tek fark, bakın kesilecek tarafı ters çevir. Şimdi ilk önce bir normal bir kesme işlemini gerçekleştirelim. Bakın
Ben bunu kesersem içi boş bir şekilde bir daire boşalacak içi. Şimdi burada kes komutunun içerisine girdiğimde tekrardan kesilecek tarafı ters çevirirsem bunun dışındaki her yeri kesecek. Bakın. Kesme komutunu da yapacaklarımız bu kadardı. Aynı şekilde burada da kontürleri seçerek birden fazla çizim oluşturduysak, kesilecek geometri oluşturduysak bu şekilde kesebiliriz. Şimdi gelelim bugün öğrendiklerimizi bir örnekte deneyimlemeye. Hızlıca yeni bir parça ortamı açıyoruz. Üst düzlemde çizimi açtım ve denklemlere tıkladım. Hemen buradan A diyorum, 50 diyorum mesela denklemimde. B diyorum, Enter, global değişken A bölü 2 yapıyorum. Pardon, A bölü 2'yi yaptım. C diyorum mesela, bu sefer B artı 10 olsun. İkinci denklemi bu. D diyorum. Mesela D'de enter A bölü, daha doğrusu A bölü 10 olsun. Aynen, A bölü 10 iyidir. E diyoruz. E de 10 olsun. F diyorum. F'imiz de 30 olsun. Şimdi bakalım bunları nerede kullanacağız. Tamam'a tıkladım. Üst düzlemde zaten çizimim açık. Hemen iç içe geçmiş 3 tane daire çiziyorum. Şu şekilde. Ve bir tane de şöyle bir yardımcı geometri ile şuradan şuraya kadar bir çizgi çekiyorum ve tam orta noktasından bir tane daire çiziyorum. Şimdi bakın, dış çapımız, şuradan hemen akıllı ölçülendirmeyi hızlıca girelim. Dış çapımız A. Onaylayalım. İç çapımız B. Eşittir. B dedik. Onaylayalım. Şu için bir tık dışı bu C olacak. B artı 10 olan yani. Onayladık. Şu şekilde. Bunun çapı da D olacak. Yani A bölü 10. Bunu onayladık şimdi. Bakın, işin güzel tarafını şu şekilde yapacağız. Hemen unsurlara giriyoruz. Katı oluştur diyoruz. Şimdi ilk önce bir kontürlerimizi oluşturmamız lazım. Hangi kontürlerle oluşturacağız? Bir genel yapıyı oluşturalım, değil mi? Bakın, şu ikisini seçiyorum. Ben bunu oluşturacağım. Zaten içi boş olacak. O yüzden sıkıntı yok. Ben bunu oluşturmak istedim kontürde. Eşittir diyorum. Burada E'yi seçiyorum. Onaylıyorum. Şimdi E kadar yukarıda olsun istiyorum. Ondan sonra bakın, tekrar çizime geldim. Katı oluştur diyorum. Bu sefer de şunu seçiyorum ve diyorum ki zeminden F kadar yukarıda olsun. Aslında bu gözünüzde canlanacak tam olarak ne yaptığımız. Biraz farklı bir metotla yaptık. Gözünüze hitap etmeyebilir tam ama şu an her şeyi oturtmuş olacaksınız. Ekstrüzyon ile kes diyoruz. Bakın, bu sefer de çizim komutu seçili ama ben sadece şunları extrude'da kesmesini istiyorum. Ve tümden her ikisinden kesmesini istiyorum ben bunu. Bakın, bunu yaptım. Ardından bir sonraki komutumuzu, bunlar ilerleyen konular ama hızlıca göstereyim. Burada dairesel çoğaltmaya geliyorum. Unsurlar ve yüzleri seçiyoruz hızlıca. Hızlı anlatacağım. Buraya zaten geri geldiğinde anlatmış olacağım sizlere. Burada da yönü seçiyoruz kısaca. Yani neyin etrafında çevirmeyi. Ve 6 diyorum. 6 tane olsun. Bakın. Şimdi ben aslında burada bir flanş oluşturmuş oldum. Bakın, şu an bu gördüğünüz şey bir flanş ve denkleme bağlı bir flanş. Yani eğer bir firmanızda flanş üretiyorsanız bunları denkleme bağlayıp hızlı bir şekilde ilerletebilirsiniz. Mesela ben çapı 80 yaparsam bakın, ona göre hepsi düzenlenecek. 80 yaptım, onayladım. Bakın, çap büyüdü. Ben bunları standartize edebilirim bu şekilde. Sizlerle beraber de genel bir flanş yapmış olduk. Bu da güzel bir örnek olduğunu düşünüyorum. Döndürerek katı oluşturma ve kesme komutlarını inceleyeceğiz. Ardından gerçek hayattan kısa bir örnek vereceğim. Hadi videomuza başlayalım. Öncelikle yeni bir parça ortamı açarak başlıyorum işlemlerime. Ardından burada ilk önce bizim öğrenmemiz gereken şey döndürerek katı oluşturma mantığı. Peki nedir bu mantık? Bakın, biz geçtiğimiz videolarda yardımcı geometrileri öğrenmiştik. Yardımcı geometri ne demekti? Eksen çizgisi demekti. Şimdi ben bir kalemden örnek vererek anlatacağım. Bakın, bu eğilimi üst düzlem olarak kabul edin. Yani düz bir zemin.
Ve ben bunun üzerinde dik bir şekilde bir eksen çizgisi oluşturuyorum. Mesela bu kalemi bir eksen çizgisi olarak düşünelim. Eksen çizgisinin etrafı nedir? 360 derece bir uzaydır, değil mi? Tek eksende. Bakın yani bu açıdan baktığınızda bir daire çizerseniz 360 derece olur. Şimdi biz bu eksen çizgisini şöyle düşünmemiz lazım. Bu bir yardımcı geometri ve bu yardımcı geometrinin etrafına ben ne çizersem çizim bunu döndürerek katı oluşturabiliyorum. Yani ben bir simit yapmak istersem daire komutuma giriyorum. Dairemi çiziyorum ve diyorum ki bu daire komutumun çizdiğim skeci, çizmi bunun etrafında 360 derecede döndür ve katı oluştur. Aslında bu kadar basit. Hadi örneğimize geçerek başlayalım. Şimdi ilk olarak ön düzlemi seçerek başlıyorum ben işlemlerime. Bütün parçalarımı ben üst düzleme dik yaparım genelde. Sizler farklı şekilde de yapabilirsiniz. İhtiyaca göre bu durum değişebilir. Ön düzlemden hemen çizim ortamımı açtım. Ardından kısa yolla line bölümüne geldim. Bakın sağ tıka basılı tutarak kısa yolla geçiş yaptım. Şimdi ben yukarıya doğru bir çizgimi oluşturuyorum. Ardından bu çizgimi yardımcı geometri yapıyorum buradan. Şimdi simit demiştik. Hemen şu hizada hemen şöyle göstereyim ben burada. 30 milimetre çapında ve 30 milimetre uzunluğunda, daha doğrusu 30 olmasın da 100 olsun çünkü biraz büyük çizmişiz. Bu boyutlarda bir dairemi oluşturdum ve diyeceğim ki onun etrafında döndür. Şimdi dairemi oluşturdum ama burada tanımlı değil. Tanımlı olmak için ilişki veriyorum. Yatay yap diyorum. Bakın tanımlı oldu. Yani yatayda hareket etmesinin önüne geçtim ben. Sonradan problem yaşamamak için. Ardından unsurlar bölümüme geldim ve döndürerek katı oluşturma komutuma girdim. Döndürerek katı oluşturma komutuma girdiğimde zaten ön izleme karşıma çıktı. Peki bu sol taraftaki arayüz ne işimize yarıyor? Bakın kalemden örnek vermiştim, değil mi? Bu döndürme ekseni aslında bizim kalemimiz gibi düşünün. Gözünüzde öyle canlansın. Biz bu ekseni ne seçersek seçelim o eksenin etrafında döndürecektir. Hatta şöyle bir örnek vereyim ben sizlere. Bu komuttan çıkayım. Çizimim hala aktif ve çizimimde şöyle bir şey yapmak istiyorum. Yukarıda çizdiğim eksene dik bir şekilde, bakın şu eksende dik oluyor, yardımcı bir geometri oluşturacağım ve tanımlı yapmıyorum gözünüzde canlansın diye. Bakın iki tane eksen olduğu için otomatik seçmedi bunu. Şimdi ben buraya gelip bunu tanımlamam lazım. Mesela bakın bu yataya yeni çizdiğimiz çizgiyi seçersem böyle bir şekilde etrafında döndürüyor. Peki ben bunu silip bunu seçersem ilk etaptaki gibi döndürecek. Şimdi biz ilk olarak bu açıda döndüreceğiz zaten. Simit'in oluşumunu görmenizi istiyorum. Bakın onayladığım zaman simit oluşmuş oldu. Peki simit oluşmuş oldu ama tekrar komutumuza girelim. Ne gibi özellikler bizi karşılıyor döndürerek katı oluşturda? Bakın burada kör diyor. Eğer ben bunu 270 derece yaparsam, orada 360'tı yani tümden değiştirdi. 270 derece yaptığımda 4'te 3'ünü katı oluşturuyor. Aslında bu da belli başlı düzenlemeler yapabileceğimiz anlamına geliyor. Mesela 180 yapsaydım ne olurdu? 180 derecelik oluşturacaktı. Örnek veriyorum. Peki 180, evet, ikiye bölünen bir sayı olduğu için 360'a göre orta düzlem dersem ne olur? Tamamen orta düzlemden alır. Ama orta düzlem deyip 270 dersem bakın tamamen kartezyen koordinat sisteminde 45 derecelik kısımları kesmiş gibi düşünün bunu. Böyle bir geometri ortaya çıkartır. Bunları da kullanabiliriz. Şimdi diğer özelliklerimize gelelim. Tepe noktası yüzeye kadar ve yüzeye kadar ötele. Bunlar zamanla kullanıp öğrenebileceğimiz şeyler ve her parçada sık sık kullanmadığımız komutlar olur genelde. Bunları deneyerek ilerleyen zamanlarda ele alarak yeni yeni parça örnekleri yapacağız. Ama şu anlık sadece mantığını kavramanız yeterli olacaktır. Ben burada kör deyip 360'ta bırakıyorum. Bakın burada yön 2 çıktı. Yön 2'de de şu şekilde düşünün. Mesela ben bunu 270 derece yaptım. Ama burada yön 2 olarak da diyorum ki 10 derece de dışarıya çıksın. Bakın ekstra olarak 10 derece dışarıya çıkartıyor. Bu da hassas işlerde kullanabileceğimiz şeyler. Seçili kontürleri bir önceki videomuzda extrude komutlarında anlatmıştım. Burada da aynı mantığa yarıyor. Çizim içerisinde başka bir çizim varsa onun içerisindeki çizimleri kullanmanıza olanak tanıyor seçerek. Şimdilik 360'ta bırakıp katımızı oluşturalım. Ardından ben tek bir komutun içerisinde bunları çözebilirdim ama şimdi döndürerek kes komutu için farklı bir şekilde oluşturacağım ve oradan da bahsedeceğim biraz. Tekrardan ön düzlemime geldim. Çizim ortamımı oluşturdum.
Ardından bakın şuraya geldim ve bunun merkezinde ben bir daire oluşturmak istiyorum. Bakın buraya gelip kaydırmaya başladığınız zaman zaten merkezi otomatik yakalar. Şimdi bunun çapını gireceğim ben. Mesela 15 milimetre çap girelim. Ardından buraya merkeze kadar uzaklığını 100 milimetre demiştik. 100 milimetre olarak yapıyorum. Ve tekrar şu işlemi gerçekleştiriyorum. Burayı seçtim ve kontrol tuşuna basarak burayı seçtim. Bakın yatay yap diye bir seçenek çıktı. Yatay yap diyorum ki tanımlı hale getiriyorum. Ardından bir şey unuttuk. Kalemimizi unuttuk. Yani eksenimizi. Burada eksenimizi ekliyoruz. Bu arada eksen eklemeseniz de çizgi ekleseniz de bunu katı oluşturacaktır. Fakat eksen eklerseniz sonrasında o çizgide bir değişiklik yaptığınızda ölçü olarak daha kolay işlemlerinizi gerçekleştirmiş olursunuz. Ben tekrardan buraya rastgele bir eksen çizdim. Ardından unsurlarıma geldim ve döndürerek döndürme ile kesme komutuna girdim. Bakın burada bizi biraz farklı bir arayüz karşılıyor. Mesela burada ince unsur komutumuz var. Bakın ince unsur derseniz bunu ince unsur şeklinde kesecek. Yani bir et kalınlığı şeklinde. Örnek veriyorum, şu kaleme dikkatli bakacak olursanız burada bir et kalınlığı var değil mi? İşte o et kalınlığını oluşturmanıza olanak tanıyor. Bunun aynısı katı oluşturmada da gerçekleşiyor. Ama bu şekilde kullanabiliyorsunuz burayı. Buraya çok değinmeyeceğiz. İnce unsurlar hemen hemen bütün komutlarda bulunuyor. Burada yine bizi kör ve orta düzlem gibi komutlar karşılıyor. Örnek veriyorum, ben burada orta düzlem 270 derecede kesme işlemini gerçekleştireceğim. Bakın buraya kadarki olan bölümü kesecek bizde. Hemen kesilecek tarafı ters çevir dersem de dışarıya doğru kesecek. Bir önceki videomuzdaki extrude komutu gibi düşünebilirsiniz bunu. Dış kısmı kesecektir. Ben 270 derece iç kısmı keseceğim ve bu komutumu da bitirmiş olacağım. Peki önümde ben bir şey göremiyorum. Doğal olarak göremiyoruz çünkü içini göstermedik burada. Hemen şu düzlemin içerisinden bakın, burası dolu, burası boş. Daha güzel gözünüzde canlansın diye üst düzlemi alıyorum. Bakın 270 derecede bunun içini boşaltmış oldu doğal olarak. Burada da kes komutuna değinmiş olduk. Hadi gerçek hayattaki örneğimize geçelim. Yeni bir parça ortamı açıyoruz. Ben temel bir şekilde modelleyeceğim. Gerçek ölçülerini yazmayacağım. Şöyle bir parçam var benim. Bu benim kırılan sandalyemin ayağıydı. Bakın şuradan kırılmıştı ve bu böyle giriyor. Ben bunun ayağını printer'dan oluşturdum. Rastgele bir çizeceğim. Gerçek geometri üzerinden yakın çekim göstereceğim sizlere. Şu şekilde ben yakınlaştırıp göstereyim. Normalde bu şekilde duruyordu. Ama ben içinin bu şekilde olduğu bir şekilde bir geometri oluşturdum. Ve şu an üzerinde oturduğum koltuğun ayakları artık printer'dan basılmış bir parçanın üzerinde. Şimdi kısaca bunu nasıl çizeriz ona bakalım. Bakın bu da bir döndürerek katı oluşturma örneği olabilir. Bu bir mil gibi de düşünebilirsiniz. Bir soket tarzı kullanılıyor ama bu bir mil gibi düşünün. Yani biz eğer eksen çizgisini çizer ve yanlarından gerekli çizimleri oluşturursak bunu da döndürerek kolay bir yoldan oluşturabiliriz. Hadi şimdi bunun oturacağı yeri katı oluşturalım. Ben hemen hemen ölçüleri birebir aynı girmeyeceğim. Kumpasla ölçerek gerçekleştiriyoruz genelde bu işlemleri. Ama örnek olsun diye size nasıl bir şey yapılabilir diye göstermek istedim. Hemen ön düzlemime geliyorum. Bakın yaptığım çizim aslında çok basitti. 65 milimetre yani 6,5 santim yukarıda olmasını istedim ben. Hemen 65 milimetremi girdim. Ardından bakın şu mesafeyi bıraktım ve şunu yaptım. Şu şekilde geldim. Böyle gittim. Ardından şöyle tamamladım ve bitirdim. Şimdi aslında oluşturduğum parçanın içi bu şekilde. Tabi ölçüler birebir aynı değil. Tanımlı halde bırakmayacağım. Sadece extrude'da görün dedim. Alt kısmı geniş bırakmamın sebebi tabana oturacak diye. Hem mukavemeti iyi olsun, titreşimi azaltsın gibi düşünebilirsiniz bunu. Yani çok sallandığınca kırılmasın. İnce olsa mesela çat diye gider. Bunun gibi temel tasarım metotları bunlar. Şimdi buradan ölçüleri vererek ben oluşturdum. Döndürerek katı oluşturduğumda da böyle bir şey çıktı ortaya. İçi aynı bu şekilde görebilirsiniz. Yani modelimiz bu. Hadi şimdi modelin gerçek görüntüsüne geçelim. Bakın şimdi ana ürünümüz bu. Bu bizim kırılan koltuğumuzun ayağı.
Tekerlekli bir ayağa sahipti bu. Kırıldı. Şu an bunu kullanmıyoruz. Bakın bu buradan bu şekilde giriyordu ve oturuyordu. Bu kısmı da sandalyeye oturtturuyorduk. Şu bölümü kesit alarak gösterdim ama bakın bunun içerisinde aslında şurada oluşturduğumuz tik mevcut. Bakın şu bölüm. Şuraya dikkat çekiyoruz. Aynı videoda göstermiştik zaten tasarım esnasında. Oraya oturup bunun çıkmasını engelliyor. Şimdi nihai ürünümüz bu. Kesit alanı alınmadan. Daha demin gördünüz. Tabii birebir ölçülerinde görmediniz ama bizim ürünümüz bu. Bakın ben bu ürünü buraya bıraktığım zaman şurada hafif bir boşluk kaldı. Gördünüz mü? Şöyle göstereyim. Bu şekilde. Hafif bir boşluk kaldı. Bakın ben bastırdığımda tekrar yapayım çıkartıp. Biraz zor çıkıyor oradaki klipsten dolayı. Sese dikkatli dinleyin. Orada bir yere oturdu. Şimdi bu oturduğu yerden çıkmıyor. Aslında bizim asıl amacımız bu. Şu an ekstra olarak başka bir şey göstermeyeceğim. Ürünümüz bu. Bakın iç kısmı da bu şekilde. Tabii ki de oradaki klips kısmını göremiyorsunuz. Yani şu tikin şöyle odaklayacak olursa şu kısımdaki boşluğu göremiyorsunuz bunun içerisinden ama orada bir boşluk mevcut. Ve bakın şu şekilde oturtturabiliyorsunuz. Yani bu tarz parçaları döndürerek katı oluştur olarak oluşturuyoruz. Bunun sebebi daha kolay olması. Çünkü biz extrude yapsak, evet geçtiğimiz videoda görmüştük. Şu bölümden mesela daire çizsek yukarıya doğru açılı bir şekilde extrude oluşturursak ve içine deleceğiz. Şimdi baktığınız zaman 5-6 dakikalık bir işlem ama döndürerek katı oluştur olarak 1 dakika içerisinde ölçüleri, doğru ölçüleri girerek bu ürünü üretime hazır hale getirebilirsiniz. Loft ile katı oluşturma ve düzlem komutunu inceleyeceğiz. Hadi başlayalım. Öncelikle temel mantıktan kısaca bahsedeyim. Bakın elimde bir geometri mevcut. Biz bu geometriyi SolidWorks'ten oluşturmak istersek zorlanabiliriz. Çünkü bakın bu geometriyi extrude ile oluşturursak bu geometrinin bu kısımlarını vermemiz zor olabilir. Evet açıyla verebilirsiniz ama burası böyle yumuşak bir geçişe sahip. Yani ovalleştirilmiş. Şimdi bunu her tarafta olduğunu düşünürsek de bunu oluşturmamız bir tık zorlaşacaktır. İşte bu tarz durumlarda biz loft komutunu kullanırız. Hadi bu geometriyi birebir olmasa da bir benzerini oluşturalım. İlk önce üst düzlemi seçiyoruz. Ardından unsurlar sekmesinin içerisindeki referans geometrisinden düzlem komutuna giriyoruz. Bakın burada bizi bir pencere karşılıyor. Biz burada ilk iki pencereyi inceleyeceğiz. Ardından diğer videolarda detaylıca ele alarak üstüne koya koya ilerleyeceğiz. Bakın ilk olarak burada bir ölçü vereceğimiz bir bölüm mevcut. Bu komutun asıl amacı bizim mevcut düzlemimizi vereceğimiz ölçüler doğrultusunda ötelemesi ve yeni bir düzlem oluşturması. Düzlem oluşturmanın detayları ileriki konular ama şurada temel olarak bahsedeyim. Loft komutları belli başlı profil aralıklarına ihtiyaç duyar. Bunu örneğimizde göreceğiz zaten. Bizim de burada amacımız o profilleri verebileceğimiz düzlemler oluşturmamız. Bu yüzden ben buraya bir 25 milimetrelik ölçü giriyorum. Ardından diyorum ki 3 adet düzlem oluştur. 25 milimetre aralıkta 3 adet düzlem oluşturma komutunu girdim. Onaylıyorum. Bakın üst düzlemim gitti. Üst düzlemi de görünür yapalım. Üst düzlemin üstüne tıklayıp göster diyoruz. Ardından bu geometrim için üst düzleme tıklıyorum. Üst düzleme tıkladıktan sonra çizim komutlarımın içerisindeki merkezden yuva komutuma giriş yapıyorum. Merkezden yuva komutumla aşağıdaki geometriyi bakın şurada şu şekilde görebilirsiniz. Oluşturmak istiyorum. Biraz uzun bir geometri ama böyle bir şeye denk geliyor. Hemen ölçülendirmeyi de manuel olarak yapalım. Temel olarak böyle bir ölçü tercih ediyorum ben. Ama birebir aynı olmayacak zaten. Sonrasında bu çizimimden çıkıyorum. Çizimimden çıktıktan sonra bakın üst düzleme ben bir adet çizim oluşturmuş oluyorum. Aslında burada bir profil oluşturmuş oluyorum. Sonrasında düzlem 1'de çizim komutuna giriyorum. Ardından bakın objeleri ötele komutum mevcut burada. Bu da bizim mevcut bir çizmemizi ötelememize olanak tanıyor ve yeni bir geometri oluşturmamıza olanak tanıyor. Bakın burada en aşağıdaki çizimimi seçiyorum. 10 milimetre zaten bizim için yeterli. Ölçüyü değiştirmiyorum ve 10 milimetre olarak yeni bir çizme oluşturuyorum ben burada. Ardından bu komuttan çıkıyorum. Bakın şimdi bu geometrimde aşağı ve daha doğrusu orta ve ortanın bir üstü yani iki kısım aslında aynı ölçüde dümdüz geliyor. O yüzden
Ben buradaki geometriyi buraya kopyalamam lazım. Bunun için de düzlem 2'ye tıklıyorum. Giriş yapıyorum. Objeleri dönüştüre basıyorum. Zincir seçiliyken, yani zincir komutu seçiliyken dış geometriye tıklıyorum ve onaylıyorum. Ardından çizimimden çıkıyorum. Bakın bu çizim buraya kopyalandı. Burada bir tip bilgi vereyim. Aşağıdaki çizimi değiştirirseniz yukarıdaki de otomatik olarak değişir. Şimdi üst düzleme tıkladım. Üstte aşağının aynısı olduğu için tekrar objeleri dönüştür dedim. Ve en aşağıdaki geometrimi seçip çoğalttım. Bakın bunlar kopyalandı. Şimdi bunları Loft ile katı oluşturalım. Loft ile katı oluşturma komutuma girdim. Ardından burada profil seçmemi istiyor. Bakın buradaki kılavuz eğrileri ve diğer konular zamanla öğreneceğimiz ve deneyimleyeceğimiz noktalar olacaktır. Biz temelde mantığını kavramamız lazım. Buradaki çizimi seçtim. Ardından diğerini seçtim. Bir üstünü seçtim ve en üstü seçtim. Bakın bu bölümdeki oluşumda dikkat etmemiz gereken husus şu. Eğer benimle beraber yapıyorsanız oluşmadıysa böyle bir görüntü sizin burada bu yönergeleri düzenlemeniz gerekiyor. Mesela bu burada ise oluşmayacaktır. Bizim buradaki noktadan referansımızı diğerine almamız lazım. Bunun da sebebi loft komutuyla biz egzantrik geometriler oluşturabiliyoruz veya egzantrik yüzeyler. Fark etmez. Bizim burada oluşturacağımız objelerde aynı sırada olmasına özen gösteriyoruz. Sonrasında sıkıntı yaşamamak için. Ardından aşağı kaydıracak olursam burada her komutta da bulunan gibi ince unsur komutumuz mevcut. Bunu da aktif edersek bakın içini boşaltıyor. Diyor ki mesela 1 mm et kalınlığında ben içini boşalttım aynı geometri olarak. Tabi bunu kullanmayacağız ama göstermek istedim. Hemen loft komutumdan çıkıyorum ve bakın bir geometri oluşturdum. Evet buna çok benzemiyor ama bir nevi olsun andırdı. Aslında bu tarz geometriler bu şekilde oluşturuluyor. Biz extrude olarak oluşturmaya çalışsaydık çok fazla vakit kaybetmiş olacaktık. Şimdi loft ile kesme komutuna değinelim. Hemen yeni bir pencere açıyorum. Parça ortamıma girip üst düzlemimi seçiyorum. Çizim ortamıma girdim. Bir adet küp oluşturmak istiyorum. Hemen iki kenarı seçelim, eşitleyelim. Ardından ölçümüzü 120 mm olarak girerim. Unsurlar bölümünden extrude oluşturuyorum. Burayı da 120 giriyorum. Onaylıyorum. Bakın şimdi referans geometrisindeki düzlem komutunun bir özelliği daha var. Ben 120 mm verdim. 60 mm aralıklarla 3 adet düzlem oluşturabilirim. Ama bu tarz geometrilerin üzerinden yapacaksanız, özellikle loft ile kesme kullanacaksanız bu tarz şeylere gerek yok. Direkt üst düzlemle, daha doğrusu üst yüzey ile alt yüzeyi seçerseniz her ikisinin ortasına bir tane düzlem atar. Zaten bu düzlemi ataması bizim için yeterli. Çünkü yüzeylere biz çizim oluşturabiliyoruz. Yani yüzeyler aslında düzleme eşit gibi düşünebilirsiniz. En alt düzlemime tıklıyorum. Ardından bir adet buraya da kare çizmek istiyorum. Hemen bir karemi oluşturayım buraya. Hemen ölçüsü 50 mm'yi giriyorum. Ardından iki köşemi seçip eşittir diyorum. Onaylıyorum. Sonrasında düzlem birimi seçiyorum. Düzlem 1 açıkken objeleri ötele diyorum yine. Buradan 20 mm ötelesin diyorum ve geometrimi oluşturdum. Ardından buradan da çıkıyorum ve en üst yüzeyimi seçip objeleri dönüştür diyorum. Pardon, objeleri dönüştür demiyorum. Boşluğa basıyoruz. Çünkü mavi kısımda tıklarsam yüzeyi de objesini dönüştürecektir. Biz burada bunu istemiyoruz. Şunu isteyeceğiz. Objeleri dönüştür. Zincir seçiliyken buna basıyorum. Ardından objelerimi dönüştürüyorum. Bakın. Şimdi loft ile kes komutuma girdiğim zaman bunun içini nasıl kesecek? Loft ile kesime tıklıyorum. Ardından diğer kontürlerimi seçiyorum. Bakın kesmedi. Neden kesmedi? Bakın bu ikisi aynı köşede denk. Ama bu değil. Yani bunun şuraya gelmesi lazım. Hemen buraya getiriyoruz. Şu şekilde. Ve kesmimi onaylıyorum. Bakın bunun içi kesildi. Şimdi biz bunu döndürerek kesme ile yapamazdık. Evet daire bir profil olsaydı yapabilirdik. Ama şu an bunu yapamazdık. Bu tarz geometrilerde de loft ile kesimi kullanıyoruz. Mesela enjeksiyon, plastik enjeksiyon kalıpları yaparken bu tarz geometrilerden yararlanıyoruz. Daha doğrusu bu tarz komutlardan. Kesme komutu da bu işe yarıyor aslında. İstediğiniz profilde kesmenize olanak tanıyor.
Şimdi uçak kanadı yapmaya çalışacağız. Aslında birebir aynı olmayacak. Çünkü bir profile bağlı yapmayacağız. Rastgele yapacağız. Hadi o oluşuma geçelim. Hemen Ctrl N tuşuyla yeni bir parça ortamına geçiş yapıyorum. Ardından ön düzlememe tıklıyorum. Referans geometrisi düzlem. 250 milimetre bizim için yeterli olacaktır. Hadi 300 milimetre yapalım. 300 milimetrelik uzaklığa bir referans ataması gerçekleştirelim. Ardından ön düzlemimi göster yapalım ve ön düzleme tıklayalım. Bakın spline komutu bizim eğri oluşturmamıza olanak tanır. Şu şekilde eğriler oluşturabiliriz tıklaya tıklaya. Fakat biz burada bir kanat profili çizeceğimiz için en uygun komut bu olmuş oluyor. Şöyle bir şekilde bir kanat profilini oluşturup line ile birleştiriyorum. Bakın bu oluşumu gerçekleştirdi. Ardından bu komuttan çıkıyorum ve düzlem 1'e seçiyorum. Düzlem 1 seçili, objeleri dönüştür diyorum ve bu objemi seçiyorum. Onaylıyorum ve objemi oluşturmuş oldu. Ardından bu çizimlerden çıkıyorum ve loft ile katı oluşturmaya giriyorum. İki düzlemimi seçiyorum ve bakın bir kanadımı kısa yoldan oluşturmuş oldum. Tabi buradaki düzlemin içerisinde siz kanadı küçük yaparsanız büyükten küçüğe doğru ilerleyebilir. Ya da dilerseniz bu profili biraz daha geri kısma alırsınız. O zaman da farklı bir kanat yapısı elde etmiş olursunuz. Bunu örnek olarak anlattım. Birebir aynı bir kanat değil. Sadece gözünüzde canlansın diye yaptık. Sizlerle beraber SolidWorks'te 3 boyutlu çizim, süpürerek katı oluşturma ve kıvrımlı kes komutlarını inceleyeceğiz. Hadi başlayalım. Öncelikle mantığına değinecek olursam, bakın şimdi bu kalemden yine örnek vererek ilerliyorum. Eğer ben extrude oluşturmak istersem buradaki bölüm boyunca bir çizim oluşturup ardından katı oluşturarak ben bu düzlem boyunca doğru boyunca oluşturabilirim. Peki bu kalemin şu şekilde eğik olduğunu varsayarsak bunu nasıl oluştururum? İşte bu tarz durumlarda biz bu komutu kullanıyoruz. Hadi kısaca örneklerine değinerek ilerleyelim. İlk önce temel bir örnekle başlayalım. Üst düzlemi karşıma alıyorum. Ardından daire komutuma giriş yapıp kısa yoldan giriş yaptım. 100 milimetre boyutunda bir daire çiziyorum. Ardından komutumdan ve çizimimden çıkıyorum. Bakın unsurlar sekmesinin içerisinde eğriler penceresinde bizim helis ya da spiral dediğimiz bir komut mevcut. Bu komut genelde SolidWorks'ü ilk öğrendiğiniz zamanlarda yay çizmeye kullanılan komutlar. Temel mantığını anlamanız için süpürerek katı oluşturun. Bu komut genelde çok büyük püf nokta veriyor ve size mantığı kavramanızda yardımcı oluyor. Genel olarak bu komuta değinelim hızlıca. Bakın helisi oluştururken biz, bu bir helis şu an, yükseklik ve dönme konumunda sabit kalmış bende. Çünkü genellikle bunu kullanırız. Neden kullanırız? Mesela bunu 150 milimetre uzunluğunda düşünelim. Biz bir yay üretmek istersek ne yaparız? Deriz ki yayın boyutu işte minimum 150 milimetre olsun. Yani onun sıkıştırma payıyla 150 milimetre olsun. Yani genişlemesi önemli değil bizim için. Genel ebatlarını belirleriz değil mi? İşte bir aralığını belirleriz. Ama genelde minimumdan başlarız. Çünkü en sıkışık halinin oradaki kullanacağımız alana sığması gerekiyor. Bu yüzden biz yükseklik dönmeyi kullanıyoruz. Mesela bakın ben burada 500 milimetre bir ölçü girdim. Bunu 400 yaparsam maksimum 400 milimetre olacak. Ve devirini arttırabiliyorum istediğim gibi. Buradaki devir sayısını denklemle çapa da bağlayabilirsiniz ama bunlar sonradan öğreneceğimiz şeyler. Sadece temel mantığı oluşturmak için. Ben temel olarak spirali oluşturacağım ama birkaç şeye daha değinmek istiyorum. Burada genelde standartta açı ve dönme gelir. Açı ve dönmenin de mantığı şudur aslında. Bakın burada açı diyor ya, her 360 derecelik turu tamamladığında 20 milimetre pay çıkartsın. Yani ben bunu 30 yaparsam ve aşağıda da 20 devir varsa 30 çarpı 20 600 milimetre olacak. Bakın burada da h yüksekliğinden yazıyor. Şimdi bunları çok kullanmıyoruz. Dediğim gibi yükseklik dönmeyi kullanıyoruz. Yükseklik ve açıyı da çok kullanmıyoruz. Onlar bazı denklemli çalışma prensiplerine uygun. Spiralde normal spiral oluşturmamıza yarıyor. Biz yükseklik dönmeye tıklayalım ve şuradaki komutlara değinelim. Bakın sivrilik helisi diye bir bölüm var. Bunu aktif edip 30 derece yazarsam aslında bir hortum oluşturur gibi, yani kasırga doğada oluşan hortum gibi, normal hortum değil, bir görsel çıkıyor karşımıza. Bu da açı vermemizi sağlıyor. Tabi bunu da kullanmayacağız şimdilik bir yay çizeceğimiz için. Ben bu şekilde bırakmak istiyorum. Helisimi oluşturdum.
Bakın helisimi oluşturduktan sonra ben bunu istediğim gibi kullanabilirim artık. Mesela bakın süpürerek katı oluşturma komutum burada mevcut değil mi? Ben süpürerek katı oluştur komutuma giriyorum. Ardından bakın burada çizim profili seç der ve daire profili diye bir kısım var. Zaten daireyi ekstra çizmenize gerek yok. Ama örnek veriyorum bu altıgen şeklinde bu spiralde döndürsün dersek biz mecbur çizim profilinden ilerlememiz lazım. Ona da değineceğim hızlıca. Dairesel profile girdim. Ardından çapı 10 mm olarak belirli. Bakın ben buraya tıklıyorum ve 10 mm çapında bakın yayımı oluşturuyor burada. Bakın burada biraz araları boşluk. Biz bunu 20 mm yapalım. 20 mm yapınca biraz daha sıkışmış bir yaya benziyor. Bakın burada ince unsur komutumuz mevcut. Diğer extrude komutlarında bulunduğu gibi ince unsur dersem İçini boş bir şekilde extrude edecektir. Yani bunun içi boş bir şekilde olacaktır. Bakın şurada da görünüyor aslında ön izlemede. Tabi biz bunu da kullanmayacağız. Temel olarak bu komutu kullanarak bir geometri oluşturalım. Bakın tıkladıktan sonra geometrim oluştu. Hatta şuradan spline'ımı gizle dersem bakın bu şekilde bir yayımı oluşturmuş oldum. Tabi bunların hesabı kitabı herkese özeldir. O yüzden bunlara çok girmiyorum. Çünkü farklı farklı şekilde üretilebilir. Peki biz farklı bir profil yapmak istersek nasıl yapacağız? Kısaca ona da değinelim. Süpür komutumun üstüne girip pasifleştiriyorum. Yani bu komut sanki var olmamış gibi bir değer biçiyorum. Bunu sık sık kullanacağız montajları öğrendiğimiz zamanlarda. Ben şu anlık burada göstermiş olayım. Pasifleştir derseniz sanki o komut gerçekte var olmamış gibi bir etki yaratır ve onun üzerine yaptığınız her şey de pasifleşir. Tabi bunlar ilerleyen konuda. Göster diyelim tekrar spline'ımızı. Bakın referans geometrisi düzlemime giriyorum. Hani biz geçen hafta burada ilk ve ikinci referansları öğrenmiştik ya. Bakın aslında o referansları burada kullanacağız. Ben en uca geliyorum ve buradaki noktaya tıklıyorum. Ardından bakın bunu istediğim ölçüde almıyor. Daha doğrusu istediğim şekilde bir düzlem yapmıyor. Biraz daha çapraz, eğik olması lazım. Bunun için de ikinci referansı ben helisimi seçiyorum. Bakın tam helisimin açısında oldu bu sefer. Ardından yeni oluşturduğum düzleme giriyorum ve bakın tam orijin merkezime geldi. Şimdi ben ne demiştim? Bir altıgen oluşturalım demiştim. Tam şu şekilde, tam merkezini yakalayacak şekilde az bir büyüklükte, çok büyük olmasın, sonra birbirine temas etmesin. Bu büyüklükte bir altıgen oluşturdum. Ardından çizimimden çıktım. Bakın çizim seçili, boşluğa tıkladım. Süpürerek katı oluştura geldim. Bu komutumu çizimimi seçiyorum. Ardından yolumu seçiyorum. Bakın altıgen profil şeklinde benim süpürerek katı oluşturma işlemim gerçekleşti. Aslında bu da bu işe yarıyor ve bu kadar basit yapıyoruz. Sıradaki işlemimiz için de yeni bir parça ortamına geçiş yapıyorum. Ctrl N tuşuna basarak yeni sekmemi açıyorum. Ardından burada düzenlerimi göster diyorum. Bakın sizde görünür değilse şu şekilde göstere basabilirsiniz. Ctrl 7'ye basıyorum. Yani izometrik konumu alıyorum. Şimdi bakın bizim burada aslında çizim yaparken biz ilk önce neyi yapıyoruz? Bir iki boyutlu düzlem seçiyoruz ve onun üzerine çizmemizi gömüyoruz. Peki 3 boyutlu çizim ne oluyor? Diğer düzlemler arasında belli yönlerle mesela x ekseni yönü boyunca, y ekseni yönü boyunca, z ekseni yönü boyunca bizim çizim oluşturmamıza yarıyor. Hadi bunlardan temel bir örnek vereceğim. Özellikle 3 boyutlu çizim yaparken çizim komutu açıkken bakın burada bir çizim sekmemiz vardı bizim. Biz buna basarsak 2 boyutlu bir düzlem seçmemiz lazım. Ama bakın ben genel olarak burada temelden anlatacağım. Siz de bu şekilde uygulamasını yapın. Ondan sonrasında detayları yapabilirsiniz. İlk önce üst düzlememe tıklayıp çizim ortamına geçiş yapıyorum. Ardından hemen şöyle rastgele bir yere nokta çizdim. Hemen orijinden ölçülerimi vereyim. Buradan buraya 100 mm olsun. Bunlar tamamen rastgele verdiğim ölçüler. Şu an aklımdan geçiyor. Mesela bu 60 mı olsun? 70 olsun. 70 verelim. Bakın burada koordinat sistemimizin belli unsurları mevcut. Biz burada eksi z düzleminde 70 mm, eksi x düzleminde de 100 mm bir nokta oluşturmuş olduk. Uzayda herhangi bir noktada. Şimdi bakın ben buradan çıkıyorum. Ardından diyorum ki ben şu düzlemi seçiyorum. Yine rastgele seçtim ve diyorum ki
Şuraya da bir yere de bir nokta koyalım. Yine aynı şekilde ben buraya geldim. Orijinle buranın arasında mesela 150 olsun. Yukarıya doğru da 100 milimetre olsun. Bakın Y düzleminde 100, Z düzleminde 150 oldu. Şimdi ben bunu da kapattım. Bakın iki tane noktam uzayda belli benim. Hemen şöyle yapayım. Şu düzlemlerimi kapatayım. Bakın şu an ikisi de uzayda. Evet, bakın şu açıdan baktığınızda tam bir doğruymuş gibi. Ama tabii ki de bu tam bir doğru değil. Aslında uzayın içerisinde birer nokta. Hemen düzlemlerimizi açalım. Burada görmenizi istediğim şey şuydu. Bakın 3 boyutlu çizime geldim. Buradaki bölümden aşağı tıkladım. 3 boyutlu çizime girdim. Ardından burada spline komutumuz vardı. Spline komutumuzun içerisine giriyorum. Bakın bu noktayla şöyle uzayda ve herhangi bir noktayı seçiyorum. Ardından buraya tıklıyorum. Bakın ben uzayda bir spline oluşturdum. Evet biraz yamuk oldu. Hemen şunu düzeltelim. Şu şekilde getirelim biraz. Şöyle yukarıya da kaldıralım. Tabi biraz rastgele olmuş oluyor. Ben sadece mantığı kavramanız için gösteriyorum bunları bu arada. Gerçek uygulamaları daha farklı yapılabilir. Şimdi bu spline'ın süpürerek katı oluşturda nasıl kullanıldığını göreceğiz ve genel bir örnek vereceğim ben size bununla ilgili. Komuttan çıkıyorum. Bakın uzayda rastgele çizilmiş bir çizim aslında bu. Hemen unsurlara giriyorum. Süpürerek katı oluştur. Dairesel profil 10 mm. 10 mm'lik dairesel profilimi oluşturmuş oluyorum. Hatta bunu ince unsurlu oluşturalım. Bakın ince unsurlu oluşturduğumda tam bir boruya benzedi değil mi? Bizim gerçek hayatta kullandığımız doğalgaz dağıtım istasyonlarında mesela orada bir borulama vardır değil mi? Böyle gelir böyle gider. İşte bunları mesela 3 boyutlu bir çizimle yapabiliriz. Tabii SolidWorks'te bununla ilgili tool'lar mevcut. Biz otomatik borulamayı yapabiliyoruz. Ben burada örnek olarak verdim. Yani genel olarak basit bir şekilde görsel olmasını istiyorsanız bu tarz şeyleri hızlıca 3 boyutlu çizimi kullanarak yapabiliyorsunuz. Tabii biz 3 boyutlu çizimi ilerleyen zamanlarda yüzeyleri anlatırken değineceğiz. Yüzeylerde daha sık kullanmış olacağız o komutları. Bu sefer de kıvrımlı kesme komutuna değineceğiz. Onun için yeni bir parça ortamı açacağım. Bu komutları farklı isimle de programlayabilirsiniz aklınızda. Mesela süpürerek katı oluşturma ve kıvrımlı kes. Aslında ikisi de aynı. Amacı ne? Bir yol boyunca kesme veya katı oluşturma işlevi. Bu şekilde de programlayabilirsiniz. Yani neye yaradığını öğrenin. Komutların isimlerine çok takılmayın burada. Maksat buradaki logoları gözünüzde canlandırmak. Ne işe yaradığını bilmek. Zaten üstüne geldiğinizde çoğu şeyin ismi de yazar bu arada. Onun da bilgisini vereyim. Hemen üst düzleme tıklıyorum. Bir kare çizmek istiyorum. Hemen bir karemi çizeyim burada. Kenarlarımı birbirine eşit yapıyorum. 200 milimetrelik bir ölçü gireyim buraya. Tamamen eşit olsun. Ardından 200 milimetrede extrude edeyim yukarıya doğru. Bakın şimdi bu yüzeyini seçiyorum. Çizmimi açıyorum. Ve bu sefer de mesela diyorum ki şöyle bir yay oluşturalım. Daha doğrusu spline oluşturalım. Şu şekilde gelsin. Şöyle gelsin. Şöyle bitsin. Mesela spline'ımız bu olsun. Bakın ben bu çizimden çıktım. Kıvrımlı kes komutuma girdim. Ardından dairesel profile tıkladım. Ve bakın. Direkt otomatikman o yol boyunca kesti. Tabii bu tarz geometrileri oluşturmak için normal extrude kes komutları bizim işimize yaramayacaktır. Belki bir önceki videomuzda bahsettiğimiz doff komutlarını oluşturarak belli bir seviyeye kadar yapabilirsiniz. Ama bu komutların tamamen kısa yoldan yaptığını yapmak mümkün değil. Aslında videomuzun başında bahsettiğim mantığı biraz değinecek olursam, bakın biz bir kalemi doğrusal olarak oluşturabiliriz. Ama eski zamanlardan hatırlayın, belki çocuklarınızdan, okula gittiğiniz zamanlardan da olur. Böyle esnek kalemler vardı. Esnerdiniz, yaya çevirirdiniz, bağlardınız, kırılmazdı, bir şey olmazdı. Ama kötü yazardı.
İşte o kalemleri mesela yapmak isteseydiniz büyük ihtimal normal komutlar, doğrusal olan hiçbir komut işe yaramayacaktı. Burada da işte karşımıza süpürerek katı oluşturma ve kıvrımlı kes komutları bizlere giriyor. Komutların yerlerini de tekrar gösterecek olursam bakın kıvrımlı kes burada, süpürerek katı oluştur burada. Sizler ile beraber SolidWorks'te çoğaltma komutlarını inceleyeceğiz. İlk önce çizim üzerinden nasıl çoğaltma yaptığımızı göreceğiz. Ardından unsurlar üzerinden ele alacağız. Hadi başlayalım. Çizimlerimize başlamadan önce ilk önce temel mantığı anlamamız lazım. Bakın elimde bir adet led lamba var. Şu an yaklaştırıyorum. Bakın üzerinde petekler var gördüğünüz üzere. Belli kare, daha doğrusu dörtgenlerle oluşturulmuş petekler. Şimdi biz bunu SolidWorks'te çizmek istersek tek tek ne yapmamız lazım? Bugüne kadar öğrendiğimiz şeylerden ilerliyorum. Bir kare buraya çizeceğiz. Genel bir kare. Ardından küçük küçük kareleri tek tek elimizle çizerek devam edeceğiz. Şimdi bunu yapmak çok uzun bir işlem. Bizim bunu basit bir şekilde yapmamız lazım. Hadi bunu nasıl yapacağımızı görelim. İlk önce üst düzlemime tıklayıp çizim ortamıma geçiş yapıyorum. Ardından bir adet dikdörtgen oluşturacağım. Rastgele oluşturacağım çünkü sadece örneği görmenizi istiyorum sizin. Bakın burada ben üst düzlemde bu dikdörtgeni oluşturdum. Bir adet de peteğini oluşturdum. Şimdi ben tek tek bunu ya kopyalamam lazım Ctrl C Ctrl V şeklinde ya da bu şekilde çoğaltmam lazım. Şimdi bunu nasıl çoğaltacağız? Bakın doğrusal çizim çoğaltma komutuma giriyorum. Ardından x ekseni varsayılan olarak seçili geliyor. Y de öyle. Ama bakın benim burada zaten düzlemlerim belli. Daha doğrusu eksenlerim. Şimdi bu y yanlış olacak. O yüzden biz bunu z yapmamız lazım. Bunun için de buraya tıklayıp Z'yi seçiyorum. Daha doğrusu bu çizgiyi seçiyorum ki o eksende çoğaltsın. Şimdi çoğaltacağımız objeyi de nasıl seçeceğiz? Hemen bunları seçtiğimiz zaman zaten bize diyor ki çoğaltacak objeni de seç. Ben hemen geliyorum bunları seçiyorum. Çoğaltacak obje olarak. Bakın burada bir ön izleme gösterdi. Burada ben deneme yanılmayla gidiyorum. Biraz böyle mesafesini hatta 35 mm yaparsak çok güzel olacak. 35 mm'lik çoğaltmayı yaptım. Şimdi buraya kadar her şey temel. Peki hangi ekseni nasıl seçeceğiz? Örnek veriyorum bakın burada x ekseni var, z ekseni var, y ekseni var. Y ekseni benim 3 boyutlu ortamım yani katı oluşturma kısmı. Burada bakın parçamı bunu yapıyorum ya siz şu an bu eksenden bakıyorsunuz. Daha doğrusu tam karşısından üst düzlemden bakıyorsunuz. Bunları algılamanın en temel yolu 3 parmağınız. Bu 3 parmağınızı böyle oturtturdunuz, getirdiniz bu şekilde bir işaret yaptınız. Şimdi benim bu parmağım burada gördüğünüz parmak y ekseni. Bu size bakan z ekseni. Yani bizim aşağı bakıyor burada. Ama bu z. Yani şöyle düşün. Şurası da benim x ekseni. Yani bu parmağımda x ekseni. Bu şekilde algılarsanız zamanla öğrenmiş olursunuz. Şimdi çoğaltmaya başlayalım. Bakın buradaki kısım bizim çoğaltma yapacağımız bölüm. Ben burada rastgele yine bir işlem yapıyorum. 8 tane çoğaltmak istiyorum. Ardından hatta şurayı 40 yapalım ki tam böyle eşit olsun. 8 de olmadı. 38 yapalım. Aşağı doğru çoğaltmak için ise bakın çizim kısmına geldim. Buradaki sayıyı da arttırmam gerekiyor. Tabii bakın buradaki ölçü de biraz rastgele olduğu için böyle temelde bir şeyler oluşturalım sizlere. Şöyle 25 mm yeterli olacaktır. Şimdi onayladım ben bunu. Bir extrude dediğim zaman hemen içerideki kısmı yapacak. Ya buna benzer bir şey oldu. Temelde direkt ölçü alıp yapmadım. Çünkü bunları detaylıca inceleyeceğiz ilerleyen zamanlarda. Örnek bazlı inceleyeceğiz. Şimdi bunu silelim ve dairesel çoğaltma kısmına da gelelim. Çizimimizi de siliyorum. Üst düzleme tekrar tıkladım. Daire komutuma girdim. Dairemi çizdim. Ve bir adet daha daire çizdim. Bakın onu da buraya çizdim. Şimdi doğrusal çoğaltmanın yanındaki oka bastığınızda dairesel çizim çoğaltma komutuna giriş yapıyorsunuz. Otomatik merkezi seçer. Çünkü benim çoğaltacağım nesne aslında burada direkt göstereyim. Bunu seçtiğim zaman direkt orijinini yani bunun referans aldığı içerisinde bulunduğu skecin orijinini seçer. Eğer sizde bu orijin seçili değilse şurada bir yerdedir. Onun merkezinden tutup buraya sürükleyebilirsiniz. Veya buradan orijine sıfırlayabilirsiniz. Ama bu sadece orijinden çizdiğiniz geometriler için geçerlidir. Mesela bakın y'yi ben 50 yaparsam yukarıya doğru çıkartacaktır. Biz bunları istemiyoruz. Orijine uzaklığı her zaman merkez olmalı. Çünkü orijin etrafında döndüreceğiz biz bunu. Parametreler kısmında zaten merkezi seçti ama
Eğer seçmezse parametreler bölümüne gelip şu dıştaki daireyi seçmeniz yeterli olacaktır. Şu an seçtiği için ekstra seçmiyor. Ben yay 1'i tekrardan çizimden çıkartıyorum. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken husus şu. Buradaki eşit aralık mantığı da şu şekilde. Burada 360 derece yazıyor. 360 dereceyi buraya yazdığımız sayıya bölüyor ve o aralık kadar çoğaltma işlemini gerçekleştiriyor. 360'ı zaten arttıramıyoruz. Çünkü 360 tap noktamız, sıfırda, daha doğrusu 1 derecede alt noktamız. Eşit ağırlık komutundan çıkartırsam ben, bakın diyor ki her bir çoğaltmanın arasında 90 derece olsun. Hayır, ben bunu istemiyorum, 60 derece yapacağım. Bakın ne oldu? Buraya kadar çoğalttı. Şimdi ben bunu, daha doğrusu 360 bölü 5 yaparsam ne olur? 5 taneye göre çoğaltacak. Peki ben buraya 5.'yi eklersem ne olacak? Bakın geldi, gördünüz mü? Yani her tarafı eşit olmuş oldu. Ve eşit ağırlığa bastığınız zaman da eşit aralıklara bu şekilde eşit aralığını oluşturmuş olacaktır. Bunu da bu şekilde kullanıyoruz. Ardından extrude'unuzu yapıp kullanabilirsiniz. Unsurların içerisindeki çoğaltma komutlarını incelemek için yeni bir parça ortamı oluşturuyorum. Üst düzleme tıklayıp çizim açıyorum. Çizimin içerisinden bir adet daire oluşturuyorum. Çapını 50 mm giriyorum. Ardından bunu extrude yapıyorum. 10 mm yeterli olacaktır. Şimdi bakın, burada doğrusal çoğaltmaya tıkladığımda aslında çizimdeki doğrusal çoğaltma gibi aynı bir arayüz açılıyor burada. Fakat burada farklılık şu: biz burada X ve Z kısımlarını seçmiyoruz. Burada düzlemleri seçmemiz lazım. Veya köşegen bir şey çizdiğiniz zaman kenarlarını seçmeniz gerekiyor. Ben örnek olsun diye köşegen bir şey çizmedim. Çünkü köşegenlerin kenarlarını seçerken dikkat etmeniz lazım. Açılı bir kenar seçerseniz o açıya göre çoğaltacaktır. O yüzden düzlemlerin mantığını kavrayarak öğrenmeniz daha mantıklı olur. Bakın, burada düzlem seçmek için ilk önce parçamın buradaki bölümüne basıyorum. Ve ön düzlem var mesela. Ön düzlemin mantığı şu. Şimdi ben ön düzlemi seçersem ön düzlemi bu kabul edelim. Buna dik şekilde çoğaltacak. Yani bunu daire olarak kabul edelim. Oluşturduğumuz daire, silindir. Buradaysa böyle çoğaltacaktır. Yani seçtiğimiz düzleme dik çoğaltma yapılacaktır. Ön düzlemi tıklıyorum. Ardından sağa doğru da çoğaltmasını istediğim için sağ düzlemi seçiyorum. Yani sağ düzlemi dik bir şekilde çoğaltacaktır. Ardından bakın, burada unsurlar yüzler diyor. Biz unsur ve yüz seçmeyeceğiz. Direkt gövdeden çoğaltma yapacağız. Burada unsurlar ve yüzeyleri seçerek de yapabilirsiniz. Mesela ben bunun içerisine bir delik delmiş olsaydım otomatikman o deliği çoğaltmış olacaktı. Unsurlar, yüzleri kapatıyorum ve gövdeleri seçiyorum. Bakın, direkt üstüne geldiğinizde turuncu oluyor ve tıklıyorum. Şimdi 10 mm yazıyor burada. Çapını biz 50 vermiştik. O yüzden biz mesela 100 mm yaparsak 50 mm aralıklarla gidecektir. Yani iki eksen arası 100 mm olacaktır. Tabi buradaki şey değişebilir. Yaptığınız ölçülere göre değişecektir. Gövdeyi tekrar seçelim. Yanlışlıkla tıkladım üstüne. Bir de bu tarafa doğru da yine 100 mm olsun. Ve 4 adet buraya doğru da çoğaltma işlemi gerçekleştirsin. Bakın, ben bunu tıkladığım zaman bu otomatikman çoğalacaktır. Hemen tıklıyorum ve çoğaltma işlemi yapmış oldum. Bu bizim doğrusal çoğaltma işlemimizdi. Şimdi dairesel kısma da şu şekilde değinelim. Çizime girdim. Hemen şöyle yakınlaşıyorum. Ardından diyorum ki bir adet daire oluşturayım şu şekilde. Ve bu dairenin şu kesişimine de bir adet delik oluşturacağım. Şimdi büyüğü seçip yardımcı geometri yapıyorum. Büyüğün çapını belirliyorum. 40 olsun. Bunu belirliyorum. Bu da 2 olsun. Direkt bakın, merkezde olduğu için bunu oluşturmuş oldum. Ekstrüzyon ile kes diyorum. Ve tümden her ikisinden kesiyorum bunu. Bakın, burada benim komutumu oluşturmuş oldu. Şimdi dairesel çoğaltma kısmına geldim. Tıkladım. Yön diyor. Yöne tıklıyorum. Ve şu kenarı seçiyorum. Yani kenarını. 360 derece zaten yapacak. Yani 360 derecelik olan, yani bir daire seçmeniz lazım burada. Radius da olur. Yani onun merkezini orijin alıp onun etrafında çoğaltacak bu şekilde. Unsurlar, yüzlere geldim. Ve şunu seçtim. Mesela ben burada 9 değil de 12 yaparsam 12 adet çoğaltacaktır. Peki ben 12 adet çoğaltmasını istiyorum ama şu ikisini istemiyorum. Bunun için ne yaparız? Bu doğrusal çoğaltmada da aynıydı bu arada. Bakın, atlanacak örnekler diye bir sekmemiz var bizim.
Buna basıyoruz. Ardından şuradaki mor tuşlara basınca bizim istemediklerimizi çıkartır. Mesela şunu da istemiyorum. Yani burada da aslında bazı kısımları atlamanıza olanak tanıyor. Bunu onayladığınız zaman otomatikman bu şekilde delme işlemini gerçekleştirmiş oluyor. Şimdi diğer bir çoğaltma komutumuza değineceğim. Bunun için hemen şu çizimden çıkayım. Ardından şu kısmından tutarak yukarıya getiriyorum. Bu parçamın bulunduğu konumda olsun istiyorum. Üst düzleme tıkladım ve çizim ortamımı açtım. Şimdi ben bir spline oluşturmak istiyorum burada. Rastgele olacak bu zaten. Şöyle oluşturalım. Örnek veriyorum, böyle bir eğrimiz var. Bir kamyolu gibi de düşünebilirsiniz bunu. Tabii çok benzer bir şey olmadı ama hayal edin bunu. Bakın burada eğri ile çoğaltma komutumuz var. Diğerlerine dediğim gibi değinmeyeceğim. Çünkü bunlar çok çetrefilli konular, çok detaylı konular. Zamanı gelince sadece bunların üzerinde tek bir komut için 10 video bile çıkabilir. Yapılabilecekler üzerine bu arada. Yoksa basit anlamda anlatılır. Eğri ile çoğaltmaya tıkladık. Bakın çizimi otomatik seçti. Şimdi ben burada gövde seçeceğim yine. Çünkü gövde çoğaltıyorum. Burada bir gövdem var ve buna bastım. Bakın bu eğri boyunca çoğaltma yapıyor. Şimdi buradaki kısmı 10 yapalım. Eşit aralık şeklinde 10 milimetre olarak, daha doğrusu 10 adet eşit aralık olarak çoğaltacak. Yani en son noktayı burası seçiyor. Şimdi ben bunu eşit aralıktan çıkartıp burayı 100 dersem otomatikman 100 milimetre aralıkla 10 tane çoğaltma yapacak bu çizim boyunca. Şimdi ben bunu arttıralım şu şekilde. Merkezine gelelim. Şimdi bu işlemleri gerçekleştirdik. Onaylayıp çıkıyoruz. Ve bakın eğri boyunca çoğaltmamı gerçekleştirmiş oldum. Şimdi sizlere güzel bir örnek hazırladım. Hadi bunu deneyimleyelim beraber. Hemen örneğimi açıyorum. Bu örneğin datasını yorumlara veya açıklama bölümüne ekleyeceğim. Ama yakın bir zamanda değil, ilerleyen zamanlarda olacak bu. Çünkü bir site hazırlık aşamasındayız. Orada linkini paylaşmış olacağım. Nasıl yapıldığını da anlatmış olacağım orada. Bakın denklemler bölümüme tıklıyorum. Şimdi bu gördüğünüz basit bir masa, 4 ayaklı değil mi? 1, 2, 3, 4. 4 tane komuttan oluşuyor. Bakın çok basit. Şimdi bu masayla neler yapabiliyoruz biz? Ben örnek veriyorum. Çok ütopik bir rakam söyleyelim. 60 metre olsun. 60 metre masa mı olur? Onaylayalım. Eni kaç olsun? Eni de 30 metre olsun mesela. 30 metre yapalım. Çok abartı rakamlar. Bu arada rastgele deniyorum bunları şu an. Bakın tamama bastığım zaman şu an oluşturdu, hesapladığı kocaman bir şey oluşturdu şurada, gördünüz mü? Her birine ayak ekledi. Tabii bunu daha böyle tutarlı bir örneğe getirelim. Mesela masa 6 milimetre olsun. 6 milimetre diyorum, pardon, 6 metre olsun. Eni de 1,5 metre olsun. 1500. Neden bunu yapıyoruz? Mesela bir ortalama bir yemek masası gibi düşünün. Restoranlarda bulunan. Bakın böyle bir masamı hızlıca oluşturmuş oldum. Tabi bunları denkleme bağlayabilirsiniz. Bu bir konveyör de olabilirdi. Farklı bir şey de olabilirdi. Veya bir sıra gecesi masası da olabilirdi. Burada denklemlere tıklayalım. 12 metre yapalım. Şu şekilde. 1500 değil de 1250 olsun. Tam eni de standart bir sıra gecesi masası diyormuşum. Bu şekilde olsun, oluşturmuş olduk. Yani denklemlerle bu tarz geometrilerde oluşturabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur bu örnekte. Sizler ile beraber SolidWorks'te Path, Radius ve Hole Wizard, yani delik sihirbazı gibi komutları inceleyeceğiz. Hadi başlayalım. İlk önce temel mantıktan başlayalım. Neden Path ve Radius kullanırız? Aslında bunun cevabını ChatGPT veya Google'dan öğrenebilirsiniz. Bir ton şey yazacaklardır. Genel olarak ben size özünü anlatayım. Bir civata ve bir somun düşünün. İkisini birbiriyle montajladığınız zaman kolay bir şekilde geçmesi için uçlarının pahlı veya radyüslü olduğunu göreceksinizdir. Bunun sebebi nedir biliyor musunuz? Yığılma gerilmesi dediğimiz bir terim vardır mühendislikte. Köşeler çok keskinse biz o köşeleri birbirine çarpıtarak sürekli geçirirsek o köşelerden yıpranma payı olur. O yıpranmalar da ilerleyen zamanlarda kılcal çatlaklara, kılcal çatlaklar deformasyona, deformasyonlar bir ton sıkıntıya yol açacaktır. Ve parça düz bir zeminde girdi diyelim. Örnek veriyorum, bir civata düşünün. Ucu eğik değil de, yani pahlı değil de düz olduğunu düşünün. Ve somunun da. Onu birbirinin içerisine geçirdiniz.
ve sıcak bir ortamda çalıştığını varsayalım. Ve malzeme dayanımına göre sıcaklandığı zaman da genleştiğini varsayalım. Burada ne olacak biliyor musunuz? O parçayı çıkartamayacaksınız. Çıkartırken yapısal hasar vereceksiniz. Yapısal hasar verdikten sonra o parçanız kırılacak. Aslında biz bugüne kadar yaptığımız bütün parçalarda pah ve radyusu bu yüzden kullanıyoruz. Ama bunun kozmetik zevklere de hitap etmesi lazım bazı amaçlarla. Bazen de kullanım ömrünü uzatmak amacıyla, kolay montajlanabilir olması amacıyla, bazı kullanımlarda O-ring gibi benzeri ekipmanların içerisine girmesi için yapılıyor. Bunun da sebebi sızdırmazlık gibi koşullarda kullanması için. Yani böyle böyle uzun uzuya gidiyor. Hadi ilk önce radyus oluşturarak başlayalım. İlk önce çizimden nasıl oluşturacağımıza başlayacağız. Burada üst düzlemi karşıma alıyorum. Hemen bir adet dikdörtgen oluşturuyorum bu esnada. Bakın bunlara ölçü vermeyeceğim çünkü çizimden gösteriyorum. Çizimden nasıl oluşturulduğunu görün diye. Hemen bakın buradaki bölümde bizim bir radius komutumuz var. Burada teğet olarak radius oluşturuyor. Şimdi radiuslanacak öğeler diyor. Ben buradan gelip istediğim köşeyi seçebilirim. Fakat ben buradaki 4 köşeyi de radiuslemek istersem şöyle getirip hepsini seçtiğim zaman otomatik her noktayı seçip oraya radius atacaktır. Burada da böyle bir kolaylığı mevcut. Burada ölçüsünü de arttırıp ön izleme olarak görebiliriz. Tabi belli bir ölçüden sonra arttırmayacaktır çizim kısmında. Diğerinde de arttırmıyor, yani unsurların içerisinden yaptığımızda da arttırmıyor. Ama burada şöyle bir püf nokta var. Eğer örnek veriyorum burası 50 mm. 50'ye 50 ise siz 25 mm'lik radyusu çizimin içerisinden veremiyorsunuz. Çünkü bitişim köşelerinde tek bir nokta oluşması lazım. Fakat ikisi de kıvrıldığı için, yani 50'nin yarısı 25 ya, 25'lik radyus veriyorsunuz siz, yarıçap veriyorsunuz, birbirini kesişiyor, o yüzden SolidWorks hata veriyor. Tabi bu bütün programlarda böyle, sadece SolidWorks'ta değil, onun da bilgisini vereyim. Sırada paha geçelim. Bakın pah komutu için de çizim pahına tıklıyoruz. Radyusun yanındaki oktan çizim pahına geldik. Burada hepsini seçmiyoruz da noktaları seçerek ilerliyoruz. Mesela bakın burada 10 milimetrelik pahı oluşturdum 45 derecelik açıyla. Şimdi ben bunu arttırırsam görün artmayacaktır. Neden artmıyor biliyor musunuz? Çünkü buradaki pah komutu verdiğiniz gibi entegre oluyor çizime. Mesela geri al diyelim. Tekrar tıklayalım. 20 milimetrelik olacak. Buradaki geri al tuşunu kimse kullanmıyor genelde ama bunu kullanın muhakkak. Çünkü pah gibi işlemlerde çok işinize yarar. Geri alalım. Açı mesafesi bölümüne gelelim. Bakın burada bulunan açı mesafesi bölümü genelde sıklıkla kullandığımız bir bölüm. Tabi çok değişik parça modelleme işlemlerinde kullanıyoruz. Yoksa standart olarak da bunu kullanabilirsiniz. Şimdi açı mesafesi için yine bir köşe seçiyoruz. Bakın 10 milimetre 45 derecelik bir pah kırdı bize. Biz bu açıyı arttıralım. Mesela 60 derece yapalım. Şöyle getirelim. Tek tek tıklıyorum ki nasıl geçtiğini görün. Hem hissiyatını da algılamış olursunuz. Bakın bu noktasını bu sefer noktadan değil de yüzeyden seçiyorum. 60 derecelik 10 milimetre derinliğinde bir pahta oluşturmuş oldu. Burada bunun gibi işlemleri yapabiliyorsunuz. Mesela eşit uzaklık değil de şöyle de yapabilirsiniz. Mesela 3 4 5 üçgenimiz vardı bizim, hatırlarsanız. 3 yazdım ben buraya. Buraya da 4 yazdım. Örnek veriyorum. Geometriden gidiyorum ki gözünüzde canlansın. Bakın 3 4. Şimdi ben buraya tıklarsam buranın kenarı bakın aşağıda yazar. Sağ alt köşede şu an mouse'umun bulunduğu yerde uzunluk olarak 5 milimetre yazar. Yani bu tarz işlemlerde gerçekleştirebiliyorsunuz. Tabi bizim bunlarla işimiz yok. Biz genelde unsurlar üzerinden ilerletiyoruz bu süreçleri. Şimdi unsurlarda göstermek için yeni bir çizim ortamı açıyorum ben. Hemen yeni parça ortamıma girip üst düzlemimi aldım. Bir adet küp çizeceğim. Her zamanki gibi. Daha doğrusu küp değil de biraz kare ve katı oluşturulmuş bir şey çizeceğim. Burada uzunluğu 100 mm olsun. İki kenarı seçiyorum. Birbirine eşitliyorum. Bu tarz konuları geçtiğimiz videolarda incelediğimiz için çok üstüne düşerek anlatmıyorum. Bunun bilgisini vereyim. Unsurlara geldim. Katı oluştura tıkladım. Burada 10 mm diyor. Ben bunu 50 mm yapmak istiyorum. 50 mm yaptım. Şimdi unsurların içerisinde bizim bu komutlarımız burada bulunuyor. Biz yine pahtan başlayarak ilerleyelim. Paha tıkladım. Ardından bakın burada birkaç adet seçenek çıktı. Bunların hepsi özelleştirilebilir ve özel kullanımlar için uygundur. Biz burada genelde açı ve mesafe girerek oluşturacağız. Biz açı ve mesafe girden mesela örnek veriyorum, ben bu kenarı seçtim. Tıkladım. Bakın böyle ön izlemesi geldi. Aslında
Yani ben şuradan skeci oluşturup bu tarafa doğru katı oluştursaydım ve köşesini bu şekilde kesseydim aynı işe denk gelecekti. Ama 3 boyutlu olarak yaptığınızda mesela ben desem ki şurayı da istiyorum. Bakın bu sefer bu yönden katı oluşturduğumuzda burayı yapamayacaktık. O yüzden 3 boyutlunun içerisinde bu tarz işlemleri yapmanız daha sağlıklı olacaktır. Tabii ben burada kenarları seçtim. Dilersem yüzeyi seçersem bütün yüzeyin kesiştiği kenarlara da bu pah işlemini gerçekleştirecektir. Aynı şekilde açısını ayarlayabiliyoruz buradan. Açısının yönünü de ters çevirebiliyoruz bakın. Bu şekilde işlemleri gerçekleştirebiliyoruz. Burada sık kullanmıyoruz ama güzel bir kozmetik bir işleve de sahip olan bir kısım var. Bakın burada nokta seçiyoruz. Şu görüntüyü oluşturuyor bize. Biz bunu mesela çok böyle egzantrik bir model tasarlamışsınızdır. Örnek veriyorum, masanızda duracak bir saat olabilir veya 3D printer'dan modellediğiniz güzel bir geometri olabilir, işlevsel bir şey. Bu tarz şekillerle kullanabilirsiniz. Mesela bakın onun da bu şekilde bir görüntüsü var. Şimdi diyeceksiniz bu nasıl estetik? Bunları çok ilerleyen zamanlarda modellemeye geçtiğimiz zaman gerçek nihai üründe detaylarına değinmiş olacağız. Şimdi biraz da Radius'a değinelim. Radius'a tıkladım. Radius'ta bizi birçok komut karşılıyor. Bunlardan en sevdiğimi ilk önce göstermek istiyorum. Bakın burada radius tipleri var. Ben bunu çok seviyorum. Çünkü hani demiştik ya, mesela 50 milimetrelik bir ölçü var. Biz ona 25-25 radius versek aynı şeye mi denk geliyordu? Gelmiyordu. Ama burada bu şekilde bunu getirttirebiliyorsunuz. Özellikle analiz çalışan arkadaşlar radius verirken tamamen, yani full round bir radius vermek istiyorsanız bu komutu kullanmanız gerekiyor. Çünkü diğer köşelerden verdiğiniz komutta orada bir mesh birikmesi olacak. O mesh birikmesinin önüne geçmek için bu şekilde vermeniz lazım. Bunun da bilgisini buradan vermiş olayım. Bakın ön izlemesi bu şekilde verdi. 50 mm çaplı bir radius oluşturmuş oldu. Başka bir radius komutuma değinelim. Burada radius'a tıkladım. Bakın Radius'ta aslında birçok özellik mevcut bizim kolaylıkla kullanabileceğimiz. Mesela bakın teğet yayma diye bir özelliğimiz var bizim. Ben bunu açtığım zaman bu kenarı seçersem bu kenarın teğet olduğu bütün kenarları seçecektir. Şimdi ben burada 5 milimetreyi 15 milimetre yaptım. Bakın ölçüsünü görüyorsunuz değil mi? Bu şekilde Radius'u kolaylıkla oluşturabiliyoruz. Fakat burada asimetrik diye bir seçeneğimiz var bizim. Bakın bir bölümünü aslında şöyle göstersem daha sağlıklı olacak. Şu eksenden gösterelim hemen. Bakın yukarıdaki bölüm daha kısa, burası daha uzun. Aslında burada asimetrik olarak yapmış oldu. Ben bunu arttırırsam bu sefer tam tersi oldu. Asimetrik şekilde de radiusları oluşturabilirsiniz. Tabi radiusların profilini de seçebilirsiniz. Mesela simetrik dedim ben buraya ama koni dedim. Mesela koniye geldiğim zaman 0.85 tabii ki de çok böyle değişik bir şey olmuş. Ben bunu biraz azaltalım. Tabii konik olarak da bu şekilde radiusları oluşturabiliyorsunuz. Hatta 0.05'e getirince biraz pah gibi oldu. Ama kesinlikle pah değil. Şuralara yakınlaştığınız zaman ilgili radius eklentisini görmüş olursunuz. Bakın böyle geliyor. Ve mesh demiştim ya, kesişimler. Bakın bunlar da meshler. Orada bir mesh yırtılması meydana gelmiş. Yani bu ürünü analize götürürsek biraz o konuda biraz sıkıntı yaşayabiliriz. Biz normal daireselimizden ilerleyelim. Genelde bunu kullanırız. Çoğu kullanıcı da buralara bakmaz zaten. Komutumu onaylayıp çıkıyorum. Diğer bir sevdiğim özelliğe değineceğim bu sefer de. Radius'a geldim. Bakın burada egzantrik geometri oluşturuyoruz aslında burada. Yani birebir değil. Örnek veriyorum, bir kısmı 10 mm iken diğer kısmı 50 mm olabiliyor radiusun. Bunu da nasıl yapıyoruz? Bakın ben bu komutuma tıkladım ve ardından kenarımı seçtim. Bakın 4 adet şekil attı buraya. Şimdi biz bu 4 şekli nasıl yapacağız? Örnek veriyorum, ben buraya bir 5 mm diyeyim. Bütün hepsini belirleye basmam lazım. Tümünü belirleye bastım. Ardından ön izlemesi karşıma geldi. Şimdi bakın burada değişken çap 5 mm diyor. Mesela ben bunun üstüne basarsam burada görünüyor zaten. Bunu asimetrik şekilde de yapabiliyorsunuz. Örnek veriyorum, ben bunu 10 mm yapalım. Bakın 10 mm'den 5 mm'ye doğru bir şekilde oluşturdu. Aslında bir nevi loft gibi düşünebilirsiniz. Ama loft'tan biraz daha karmaşık aslında. Bunu radyusun içerisinden yapıyoruz. Ki şunu da ekleyeyim. Biz burada ne kadar detaylı arttırırsak burayı o kadar kusursuz bir geometri elde etmiş oluruz. Bu tabi subdivision modelleme konusu biraz ama biz burada da bu tarz geometrileri oluşturabiliyoruz. Mesela bakın şurayı seçtim ve buraya da dedim ki
Örnek veriyorum, burası da 45 olsun. Bakın böyle bir radyüs oluşturabiliyoruz. Hemen bu radyüsümüzü de oluşturup bakalım. Gördüğünüz gibi içi biraz oyuk oldu. Tabii doğal olarak bu şekilde oldu. Çünkü biz o çapı bayağı büyük yaptık. Tabii bu sefer de şöyle bir şey diyeceğim. O çapı seçerken biz koniklik verseydik ve konikliği yukarıya kaydırsaydık bu sefer biraz daha bizim tarafımıza, yani yüzeyden dışarıya doğru olacaktı. Yani radyüslerde aslında çok fazla şey yapılabilir ama temel olarak zaten şunu bilmeniz yeterli olacaktır. Burada ya çapı 5'tir ya 4'tür ya 2,5'tur. Bu tarz bir şey kullanırsınız. Tabii radyüs tipini buna geri getiriyorum ben simetrik olması için. 5 milimetreyi verdim. Mesela şu yüzeyi seçtim. Bu yüzeye paralel olan, daha doğrusu bu yüzeyi teğet olan bütün kenarları seçiyor ve otomatik yapıyor. Aynısını şurada da gösterebilirim. Bakın ben bu yüzeyi seçtim mesela. Bu yüzeyi seçip ikinci olarak da burayı seçersem otomatikman bu ve bu yüzeyin teğet olduğu yerleri yapar. Yani bu yüzey seçimini de yapabilirsiniz ama genelde kenar zaten yeterli oluyor bilgi için. Bu şekilde de geometrimizi oluşturmuş olduk. Şimdi gelelim diğer konumuza, delik sihirbazı. Delik sihirbazını biz neden kullanıyoruz? Eskiden delik sihirbazı yerine biz elle hesap yapardık. Örnek veriyorum, metrik 5 bir civata, havşa başlı ya da alyan başlı bir civata koymak istiyoruz değil mi oraya? O yuvanın içerisine onun girmesi lazım. Şimdi bunun bir dişi var. O dişinin adım sayısı var. Onların hepsini hesaplamak lazım. O kalınlığı gireceksin. Yani sen bu daireyi oluştururken şunu yapman lazımdı. İşte 5 milimetre artı 0,03 şuradan geldi. Burada adım sayısı var. Şu şekilde olacak. Bu geldi. Buraya girmesi lazım. Üretiyorsun parçayı, bazen girmiyor. Şimdi bunların hepsi zaten bir standart. Aslında bu parçalar buralara otursun diye yapılmış bir şey. Ve bu standartları da biz artık yazılımla geliştiği için delik sihirbazı gibi komutların içerisine entegre edebiliyoruz. Örnek veriyorum. Ben buraya geldim. Çizim ortamıma tıkladım. Bir adet noktamı atadım. Bakın, delik sihirbazını kullanırken muhakkak nokta atayın. Genelde nokta atamazlar ama lütfen noktayı atayın ve mümkünse o noktalara denklem atayın. Çünkü iki eksen arası bir mil düşünün. Daha doğrusu mil değil de bir plaka düşünün. İki eksen arası 100 milimetre. Ama siz gerçekte ürettiğiniz parça, oraya oturacak parça 102 milimetre belki merkezler arası. Sizin hızlıca buraya gelip denklemden onu değiştirmeniz lazım. 100 değil de 102 yapmanız lazım. Bunu yapabilmeniz için denklemli hareket etmeniz lazım. Tabii ben burada denklemli kısmını göstermiyorum ama genel olarak basitçe oluşturacağım. Şöyle rastgele oluşturuyorum. 16 diyelim buraya. Ardından bu bölüme de 16 diyelim. Bakın, noktamı oluşturdum. Buradaki noktadan çıkıp delik sihirbazı komutuma giriyorum. Şimdi burada otomatikman noktayı seçmiş olduğu noktaya tıkladığım için. Ama sizde seçili gelmezse konumlar bölümünden tutup seçebilirsiniz. Şimdi bakın, burada bize hangi arayüz karşılıyor? Öncelikle siz normal delik tipi mi deleceksiniz? Yukarıda bir civata mı oturacak? Örnek veriyorum, burada bunlar için yuvalar mevcut. Bunları seçebiliyorsunuz. Ardından havşa başlı bir delik mi delmek istiyorsunuz? Buradan bunu seçebiliyorsunuz. Örnek veriyorum, ben havşa başlıyı delmek istiyorum. Veya düz saplama tarzı bir delik açmak istiyorum. Tabi bunu düz daireyle de yapabilirdiniz ama örnek veriyorum, burada metrik olarak direkt belirleyebiliyorsunuz. Biz havşa başlıdan ilerleyelim. Çünkü işin sonunda bir diş açma da göstereceğim sizlere. Metriği kullanabiliriz. Direkt ISO'dan da seçebiliriz bunların hepsini. Bakın, buradaki bölümde de tipleri seçebiliyorsunuz. Ben burada düz havşayı seçmek istiyorum. Ardından boyut olarak 5 metrik 5, metrik 5 demiştik. Metrik 5'te kalsın. Metrik 5'i tercih ediyorum. Burada kapat, sığdır, normal, gevşek gibi seçenekler var. Bunlara çok şey yapmayın. Genelde kapatta kalsa daha sağlıklı olur. Yani ufak tefek tolerans değişiklikleri oluyor. Yani çok detay gitmenize gerek yok şu anlık o konularda. Tümden diyorum. Yani tümden kesmesini söylüyorum ben burada. Bakın, ön izlemesi burada bu şekilde belli oldu. Buradaki bölümde de toleransları ayarlıyoruz. Buradan direkt seçip tolerans ile sığdır veya diğer seçenekleri kullanarak yapabilirsiniz. Tabi burada biz hiçbirini tercih ediyoruz. Çünkü buradaki toleransımız bizim için önemli değil de teknik resimde vermemiz daha doğal olacaktır. Tabi bu da bu tarz konular için yeterli değildir. Çünkü burada ithalat ettiğimiz veya aldığımız, satın aldığımız yerdeki toleransların hepsi birbirine yakındır. Tabii çok farklı bir imalat metoduyla üreten birisi varsa bu altıgen alien başlığı, o zaman işler değişebilir. İşte içinden kablo geçenler olur, farklı bir şey olur. Sızdırmazlık için özel üretenler olur. Onlar da bu tarz çapları girmeniz gerekiyor tabii ki de.
Genel olarak konumlara gelelim. Bakın burada başka konumları da seçebilirim ben bu şekilde. Noktaları otomatik atacaktır ama bunların hiçbirini yapmıyoruz. Çünkü normal bizim nokta atayıp onu ölçülendirerek ilerlememiz amacımıza daha uygun olur ve daha stabil bir performans sağlamamıza yarar. Hemen bu komuttan onaylayarak çıkıyorum. Bakın havşa başımı oluşturdu. Hatta çizimini de oluşturdu burada bakın. Aslında bizim bunların hepsi birer denkleme bağlı. Biz metrik 5'i, metrik 6'yı otomatik seçince direkt o boyutta bunu çevirmiş oluyor. Tabii ben bu çizimi kapatayım. Biraz gözümüz rahatlasın. Burada bu şekilde çizimimi açtım ve oluşturmuş oldum. Hızlı bir şekilde buradan metrik 5'ti ya mesela. Siz metrik 6 da yapabilirsiniz. Örnek veriyorum, düzenleye girdim. Boyuta geldim. Metrik 6'yı seçtim. Bakın hemen metrik 6 oldu. Ardından asıl kozmetik ve güzel görünen bir şey. Ben kesinlikle bunu önermiyorum. Çünkü bu tarz şeylerde delik açarken zaten bir pafta yardımıyla açıyoruz. Tabi burada biz direkt delik sihirbazının altında bulunan diş komutundan da yapabiliyoruz bunları. Yani görsel olarak duruyor. Gerçek hayata yansıtılabilir bir şey değil. 3D printer modelleme yaparsınız. Burada da onlar için bir ufak tüyo vereceğim. O tarz modellemeler birbirine geçmesi için dişliler oluşturmak isteyenler varsa özellikle diye. Bakın öncelikle burada diş açarken bir çapı seçiyoruz. Üst çapı. Burada üst çapı seçtikten sonra bizim son noktamıza kadar, daha doğrusu bakın son noktayı bile belirtmedi. Biz onu hemen belirtelim. Kör demişiz biz burada. Seçime kadar diyelim. Seçimi seçelim. Burada seçime kadar oluşturacaktır. Ama bu tarz bir oluşum bizim için mantıklı değil. Neden mantıklı değil? Çünkü bakın yakınlaşalım biz buraya. Burada aslında biz bunu oluşturursak, hemen oluşturalım hatta görün. Hatta burada dişe ekstrüzyon uyguluyoruz çünkü dışa doğru. Dişi kes dersek içe doğru kesmesi için de aynalama profilini tercih edeceğiz. Hızlıca oluşturacağım, geri komutun içerisine gireceğim ben. Bakın biz daha demin pah mantığında neyi anlatmıştık? Dedik ki buraya bu dişlinin girmesi lazım. Dişli buraya girebilir mi? Giremez. Niye giremez? Baksanıza, yani burayı kırması lazım. Şimdi burası kırılırsa bu sefer dişin ucu da deform. Sonra sök çıkart sök çıkart, bir ton sıkıntı yaşayacaksınız. Bu yüzden bunun önüne geçmemiz lazım. Bunun önüne ben genelde şu yöntemle geçiyorum. Düzenleye girdim tekrardan. Ardından öteleme diyorum. Bakın öteleme 1 milimetre yukarıya doğru diyorum. Yani ters çeviriyorum ki diğer tarafa doğru ötelesin. Ardından seçime kadar kısmını seçip seçimin de 1 milimetre aşağı ötelesin diyorum. Ya bitiş ve girişi biraz uzatsın diyorum ki o şekilde kessin. Özellikle printer'dan üretiyorsanız bunu muhakkak yapın. Sonra ürettiğiniz bir civata veya somun ilişkisi vardır veya farklı bir parça vardır. Tık diye koyduğunuzda bütün parça gidebilir. Katmanlar ayrılabilir. Onu da söylemiş olayım. Tabi bunların hepsi kozmetik olduğu için diğer türlü yapmanız daha iyi olacaktır. Yani ilk baştaki bu şekilde ötelemenize gerek yok. Ama gerçekten imalata gönderecekseniz zaten bunları yapmayın. Düz deliği delin. Ölçüsünü teknik resimde girin. Gönderin. Burada da bu şekilde oluşturmuş oluyoruz gerekli işlemleri. Diğer delik oluşturma kısımlarına, daha doğrusu dişli oluşturma kısımlarına değinmeyeceğim. Çünkü çok böyle farklı bir metot yok açıkçası. Sadece seçiyorsunuz, tipini seçiyorsunuz. Delik mi olacak yoksa mil mi olacak? Tabii inç ve metrik olarak ayrı ayrı seçebiliyorsunuz. Ölçüleri de kendinize göre girebiliyorsunuz, özelleştirebiliyorsunuz burada. Sağ diş, sol diş var. Mesela sağa doğru mu dönsün, sola doğru mu dönsün? Saat yönü tersi olarak da bilebilirsiniz bunu. Bu tarz şekilde yapabiliyorsunuz işlemleri. Sizlerle beraber SolidWorks'te malzeme atama komutunu inceleyeceğiz. Ayrıyeten önceden hazırlanmış olan bir teknik resmi 3 boyutlu geometriye tekrardan getirmiş olacağız. Hadi videomuza başlayalım. Temel mantığı anlatmadan önce sizlere bir duyuru yapmak istiyorum. Bu oynatma serimiz eğitim videosu serisi olarak devam edecek. Ama aynı zamanda bu video farklı bir oynatma listesinin ilk videosu olacak. O yüzden atlayarak izleyebilirsiniz aşağıdaki bölümlerden. Bu oynatma listemiz tamamıyla önceden hazırlanmış olan teknik resimleri 3 boyutlu geometriye getireceğim halde olacak. Mesela bir sınava çalışan öğrencisiniz veya 3D modellemeyi öğrenmek istiyorsunuz. Özellikle önceden hazırlanmış geometriler, ölçüleri belli olan şeylerin üzerinden model yapmamız çok pratik olur. Tabii ben bunu tasvip etmiyorum ama maalesef ki öğretmenlerimizin vakti olmadığı için bu tarz problemleri bize sunmuyorlar. Mesela ben isterdim ki bir adet rulmanlı yatak sistemi, mil, dişli, çark, bu tarz şeylerle gerçek hayata uyarlanabilecek bir editör tasarımı falan yapmalarını isterdim. Veya bir problem vermesini isterdim. Örnek veriyorum.
Sandalye ayağını çizmiştim. Mesela çok basit bir şey aslında. Bir kumpas verin öğrenciye. Deyin ki buna sabit bir şekilde bir çözüm bul. Onu modellesin, getirsin. Bakın farklı neler çıkardı. Tabii ki de böyle olmuyor ve bu tarz çizimler bizim olmazsa olmazımız. O yüzden bunları yapmamız gerekiyor. Bu oynatma listemizde de artık 400 video mu olur, 500 video mu olur? Google'a yazdığınızda çıkan bütün teknik resimleri, tabii telife tabi de tutulabiliriz, tam bilmiyorum ama elimden geldiğince kendim uyarlama yaptığım çizimleri de teknik resmini hazırladım. Koyup tekrardan çizeceğim ve nasıl çizildiğini göstereceğim. Tabii ilk etapta sınavlarınızda karşınıza çıkanları çizeceğim. O yüzden sınavlara çalışıyorsanız bu videoları da izleyebilirsiniz. Bunun da bilgisini şimdiden vermiş olayım. Neden malzeme atarız peki? Hadi buna kısaca değinelim. Bakın, bu bir kalem. Taş patlasın 10 gram. Bu kalem 100 gram olsaydı ben bunu yazarken çok zorlanırdım. Elim ağrırdı. Tabii 100 gram hafif bir şey. Ağrır mıydı gerçekten? 5 saat bir şey yazıyor olsaydım çok ciddi ağrıyabilirdi. Örnek veriyorum, bu kulaklığım. Bu kulaklığım taş patlasın 5-6 gramdır. Bu 50-60 gram olsa kulağımı ağrıtırdı değil mi? Bak, bu sefer kesinlikle ağrıtırdı. Şimdi hem endüstriyel tasarımda hem mühendislikte. Örnek veriyorum, bir yatak bağlaması düşünün. Bu 1 mil, 2 tane rulman var. Bunun ağırlığı o rulmanların üzerinde bir taşıma kuvvetine sahipse ne olacak? Kırılacak veya burkulacak ya da farklı bir şeylere yol açacak. Tam bilmiyoruz bunu. Bunları tabii analiz süreçlerinde değineceğiz ama temel olarak biz bir şeyin ağırlığını neden ölçeriz? Hem ergonomik mi? O koşullarda dayanabilir mi? Gerçekten çok ciddi malzeme israfı mı yapıyoruz? Mesela 1 mil üreteceksiniz. Mil için elinizde 600 gramlık bir malzeme var. Siz üreteceğiniz malzeme burada çıkıyor, 700-800 gramlık bir malzeme çıkıyor. Şimdi o malzemeyi kullanamazsınız. Tabii bunu frezeye falan verdiğinizi varsayalım. Ebatlardan kesersiniz. Demek ki o malzemede ya bir sıkıntı var ya da burada atadığınız malzemede bir problem var. Onun için de gerekli tüyoları sizlere vermiş olacağım. Teknik resmi siz fotoğraf olarak görüyorsunuz şu an ekranda. Üzerinde herhangi bir değişiklik yapmayacağım. Basit bir teknik resim. Belki ilerleyen zamanlarda tablet ekranından yansıtıp onun üzerinde değişiklikler, işte nasıl çizeriz, ne yaparız gibi özellikleri, bölümleri koyarım. Genel olarak teknik resmimizin sağ alt köşesinde bir x ekseni yazıyor. Bakın, bizim de x eksenimiz SolidWorks'ün içerisinde bu bölümde. Şimdi demek ki burada şöyle bir şey yaparsak biz daha sağlıklı olacak. Düzlemlerimi açıyorum. X eksenime bakan düzlem ne? Hangisi dik? Sağ düzlem değil mi? Tabii ki de buraya doğru olması lazım. Yani doğru çizmemiz gerekiyor. Özellikle sınav öğrencileri, sınava çalışıyorsanız arkadaşlar, bu düzlemlerinize hocalarınız dikkat eder. Sektörde de bu çok önemlidir. Genelde bunu yapmazlar maalesef sıfırdan öğrenen kişiler, ama bunlara dikkat edin. Düzlemler çok önemli. Özellikle büyük montajlar yaptığınız zaman o düzlem çok uzaksa ayvayı yediniz. Sıkıntı. Şimdi biz burada temelden ilerleyelim. Ben üst düzlemden çizeceğim. Çünkü yukarıdan baktığımda daha basit çizilebiliyor. Hadi kısaca başlayalım. Ben düzlemleri bildiğim için kapatıyorum ama size kitaplarda bu şekilde yapabilirsiniz. Üst düzleme tıkladım. Çizim ortamımı açtım. Hemen daire komutumu çiziyorum. Ebatlardan giderek çizmem lazım benim bu geometriyi. Mesela bakın, dairemi oluşturdum. Çapını giriyorum. Ölçümde kaç yazıyor çapı? 60 milimetre. 60 milimetremi yazıyorum. Merkezinde bir çapta delik var. O da kaç milimetre? 30 milimetre. Hemen onu da yazıyorum. Hızlı bir şekilde yazalım bu biçimde. 30 milimetremi yazdım. Ardından ben diyorum ki merkez çizgimi seçiyorum. Tam şu merkezden bu merkeze bir adet çizgi çiziyorum. Ve diyorum ki objelerimi ötele. Bakın, burada objelerimi ötele komutu vardı. Çok önceden inceledik eğitim videomuzda ama bu teknik resimimizde bunu kullanacağız. Hani demiştim ya sizlere, her kullanacağımız çizimde bu uygulamalar değişebiliyor. Artık bu oynatma listesinde de ekstra olarak bunları uzvunuz gibi kullanmayı öğreneceksiniz. Benim de asıl amacım bu. Şimdi ben bu çizime geldim, tıkladım ve ardından burada dedim ki iki yönü olsun. Çift yönlü. Çift yönlü tikine tıkladım. Kaç milimetreymiş? 8 milimetreymiş. Yani burada 8'i yazarsam ne yapacak? Yanlış olacak. Neden yanlış olacak? 8 oraya, 8 oraya götürecek. Benim bunu 4'e 4 yapmam lazım. O yüzden Ctrl E 4 diyorum. 4 milimetre 4 milimetre uzatıyor. Yani toplamda 8 milimetre olmuş oluyor. Ardından objeleri buda komutum vardı. Buna değinmedim. Burada çizimleri budamayı gösteriyor. Bakın, ekranda da görüyorsunuz. Basit bir komut. Bunun altında ise objeleri uzat komutu mevcut. Bu objeleri uzat komutuma geliyorum. Çift tıklıyorum bu şekilde.
Tık hemen oluşturdu. Ardından budaya tekrar giriyorum. Sonra şuralara yaklaşıyorum. Tek tek buraları siliyorum. Ve şuradaki geometrimin bu kısımlarını da silmiş oluyorum. Maksat neydi burada? Buradaki geometrinin uç kısmındaki kesiyi oluşturmak. Şimdi sırada diğer yöne doğru da yapacağız biz bunu. Hızlıca ben tekrardan buradan aşağı doğru bir geometri çiziyorum. Bakın tam merkezinden aşağı doğru 90 mm yazıyor. Hemen akıllı ölçülendirmeme girdim. 90 mm mi yazıyorum buradan. Ardından burada ben bunu yine öteleyeceğim. Direkt çizimi de çizebilirsiniz bu arada. Ötelemenize gerek yok. Hatta bu sefer ötelemeden yapalım. Farklı bir yöntem şeklinde. Rastgele çiziyorum, oluşturuyorum burada. Ardından ölçülendireceğim. Bakın burası çakışık. Artık burayı ekstra silmemize gerek yok. Hemen burada ölçüsünü verelim. Akıllı ölçülendirmeden bu yüzeyi seçiyorum ve merkezi seçiyorum. Eğer böyle getirirsem 50 mm ya 25 mm yazmam lazım. Ama böyle getirirsem 50 mm yapmam lazım. Çünkü ben ekseni çektim ve ekseni diyorum ki bak buradaki eksenin burasından ölçü verirsen yarısını alman lazım. Aynı burada gördüğün gibi. Ve burayı verirseniz de tamamını almanız lazım. Bunun da sebebi ekseni bir aynalama düzlemi olarak kullanacağız diye. Mesela biz toplam ölçü verilmiş diye toplam girelim buraya. 50 mm yazıyorum. Objeleri aynala komutuma geliyorum. İki geometrimi seçiyorum. Daha doğrusu iki çizgimi. Etrafında aynala kısmına geliyorum sol taraftan. Buraya basıyorum ve geometrimi oluşturmuş oldu. Şimdi ben bu bölümü kesmeyeceğim. Çünkü ikisini kontür olarak oluşturup ekstra katı oluşturacağım. Hızlıca çizimimden çıkıyorum. Aslında geometrim bitmiş oldu burada. Ctrl 7'ye basıyorum. İzometrik olarak karşımıza aldık. Çizimi seçiyoruz. Çizimi seçtikten sonra ekstrüzyon ile katı oluştura basıyoruz. Bakın seçili kontürler görünmüyor burada. Biz bunu şu şekilde yapmamız lazım. Buradaki bölümü ben ilk tıklıyorum. İlk burayı katı oluşturmak istiyorum. Bakın 10 mm ama sol tarafta görüyorum ki 20 mm ölçü yazılmış. Bakın en sol kısımda. Hemen yerden yüksekliğini 20 mm yazıyorum. Onaylıyorum. Tekrardan geliyorum buraya. Çizime tıklıyorum. Ekstrüzyon ile katı oluştura geliyorum. Seçili kontürlere tıklayıp dışarıdaki daireyi seçiyorum. Ve bu 50 mm yukarı bölümde 50 mm yazıyorum. Burada dikkat etmeniz tek gereken husus şu. Bakın sonucu birleştir demeniz gerekiyor. Sonucu birleştirirseniz ayrı bir geometri olarak oluşturmaz. Sonucu birleştirdiğinizde parçayı bir olarak oluşturur. Bizim amacımız da bu. Tabi bu gerektiği yerlerde kullanacağımız bir şey. O da birleştir gibi komutlarda farklı bir metotlarda inceleyeceğimiz bir durum. O yüzden burada sonucu birleştir tikinin aktif olduğuna emin olun. Şimdi 50 mm yükseklikte olacağı için hemen onaylıyorum ve bırakıyorum. Bakın geometrim aslında tamamlandı şu an. Bu her ikisi tek bir parça. Tabii ki de burada bir delik var. Bunu ben yukarıdaki düzlemden yani üst düzlemden oluşturamazdım. Oluşturmam için ya döndürerek kes yapmam lazımdı ya da ekstra ötele gibi komutları kullanmam gerekiyordu. Ben bunu yapmayacağım. Çok basit bir şekilde bu yüzeye tıklıyorum. Çizimi aç diyorum. Daireme tıklıyorum. Tam bakın merkezi zaten seçer burası. O da merkezde yani ekstra bir şey söylememişler. Çapı 24 mm. Çünkü enini vermiş yukarıdaki kısmın. 24 mm yazıyorum. Aşağı doğru uzaklığını vermemiş. Bazen teğet vermenizi isteyebilir. Yani tam merkezden istemez bu daireyi. O tarz örnekleri de inceleyeceğiz zaten ilerleyen zamanlarda. Burada 24 mm'mi veriyorum. Unsurlardan ekstrüzyon ile kese geliyorum. Ardından burada 40 mm kesiyorum. Bakın geometrim şu an hazır oldu. Hatta şöyle göstereyim etrafını. Bu şu an gördüğünüz teknik resimdeki geometri. Bakın hemen buradan görüntüleyebiliyorsunuz. X eksenine dik bir şekilde görünüyor. Yani çizmemizi bitirmiş olduk aslında. Bunun gibi diğer çizim örnekleri de gelecek. Tabii ki de bu eğitim videomuzun konusu olduğu için biraz da eğitime yönelik anlattım. Hızlı hızlı anlatacağım çizim örneklerinde onun bilgisini vereyim. Şimdi asıl gelelim püf noktamıza. Burada bizim buna malzeme atamamız gerekiyor. Şimdi malzemelere geliyorum. Bakın burada malzeme kısmımız bulunuyor bizim. Şimdi ben bu malzemeye gelip sağ tıklıyorum. Ardından diyorum ki malzemeyi düzenle. Karşıma bir pencere açılacak. Bu gelen pencerede birçok materyal var. İşte din normlarından var, SolidWorks'un kendi malzemeleri var veya sizin oluşturduğunuz özel malzemeler bile bulunuyor. Şimdi biz burada özel malzemelere çok girilmeyeceğiz. Çünkü bunlar çok böyle geniş konular, spesifik konular daha doğrusu.
Nasıl oluşturduğunuzu da ben ilerleyen zamanlarda göstereceğim tabii örnek olarak. Biz burada temel olarak bir çelikten örnek gidelim. Mesela standartta sınavlarda da çıkan ya 1020'dir ya da alüminyumun 1030'uydu sanırım, tam hatırlamıyorum. Hemen bakalım. Alüminyumun 1060'ı, pardon, 1060'ıdır. Hemen alüminyumu vermeden önce, yani uygulamayı tanımadan önce şuradan değerleri inceleyelim. Bakın elastike modülü, pozisyon oranı gibi oranlar burada mevcut. Burada normal bildiğimiz mühendislik derslerinden, mukavemet, makine elemanları derslerinden gördüğümüz oranların birçoğunu görebilirsiniz. Aslında analiz yaparken de bu malzemeleri tanımlamamız gerekiyor. Buradaki verilen değerler aslında hesaplanıyor. Sadece burada değişen tek bir faktör var. Bakın, bu geometrinin hacmi normalde biz elle hesapladığımız zaman sınavlarda çok basit sorarlar bize aslında mukavemet ve makine elemanlarını. Çünkü çok fazla elle hesaplayamayacağımız geometriler olabilir. Ama buradaki temel mantık aslında buradaki kısımları formülize etmek. F bölü A'dan işte ataleti değişiyor, diğer kısımları değişiyor, akma mukavemeti değişiyor. Bunun gibi durumları otomatik buradan çekiyor. Peki neye göre çekecek bunu? Alana göre çekecek. Şimdi ben bunun alanını normal hemen uygulayarak malzemeyi de atayım bu arada. Bakın burada atanmış gördü. Kapatalım. Yani ben bunun alanını hesaplayana kadar atla karayı seçerim, yani tek tek böyle yazacağım. İşte şuradaki dairenin oranı buydu. Ben bunu çıkarttım. Oradan bir tane kare çıkarttım ama teğet mi değil mi? Yani kesişimleri hesaplamak biraz zor olabilir. Bunu SolidWorks otomatik yapıyor. Olur da işin içinden çıkamadığınız bir yüksek lisans projeniz vardır. Bunu hesaplamak istersiniz. Zaten analiz programı kullanmanız lazım da elle hesaplanmanızı isterse direkt hacmi buradan çekin. Yani çok uğraşmayın. Artık teknoloji gelişti. Hesapla kısmına geliyorum. Bakın buradaki sekmelerin içerisinde. Ardından burada bakın diyor ki kütle özellikleri. Buna basıyorum. Otomatik parçam seçili gelir burada. Şimdi parça 1 seçili gelmezse burayı seçimi temizle diyorum. Bakın hiçbir değer görünmüyor. Parça 1'i tekrar seçiyorum. Bunun kaç gram olduğu burada yazıyor. 418,29 gram. 418,3 gram da diyebilirsiniz buna yuvarlayarak. Hacmini bakın direkt yazıyor burada. Milimetre küp olarak yazıyor. Bunun özelliklerini değiştirebilirsiniz metre olarak. Yüzey alanı da milimetre küp olarak yazıyor. Tabi hangi yüzey alanı? Bütün yüzeylerin alanını seçiyorsunuz burada. Genel olarak şey yapmıyorsunuz. Atalet kısımları yazıyor. Ayrıyeten burada ağırlık merkezi de yazmış oluyor. Yani hatta ağırlık merkezi de burada bakın mor olarak, daha doğrusu pembe olarak görünüyor. Hangi düzlemde hangi ağırlık merkezi olduğunu. Şimdi şöyle bir durum var. Ben malzemeleri konfigürasyon edersem, yani desem ki 1060, 1060'ın işte hafif talaşlanmışı veya üzerinde işlem yapılmışı, yani kendim özel aslında o ataletini değiştirecek, yoğunluğunu değiştirecek durumları ben eklersem buraya bir malzemenin, otomatik konfigürasyon olarak da ben buradan tek tek seçebilirim onları. Tabii ki de biz burada temel olarak malzeme atayıp ölçülerini görüyoruz. Bu kısma montaj bölümünde değinecektim ama kısaca da bahsedeyim. Kütle özelliklerini geçersiz kıla basıyoruz ve burada bakın bizi bir sekme karşılıyor. Ve burada diyoruz ki kütle özelliğini geçersiz kıl. Mesela ben buna diyorum ki 500 gram olsun. 500 gramlık ben kütleyi girersem buna, bakın ağırlık merkezi değişmedi ama bu artık bir 500 gramlık kütle oldu. Bakın burada da kullanıcı tarafından geçersiz kılınan 500 gram. Bunun da amacı ne oluyor biliyor musunuz? Siz bir montajı hareket analizine soktuğunuz zaman orada belki o modeli tasarlamamış olabilirsiniz. Mesela bu elin bir kol gibi düşünün. Bunun ucunda bir parça gelecek modeliniz. Bu 600 gram olacak maksimum. Yani varsayım olarak maksimum alacağı yükü oraya koyuyorsunuz. Bir tane küp çizin. 500 gramı koyun oraya, yerleştirin. Malzeme atamanıza da gerek yok. Direkt hesapladığınız zaman o hareket etütünü otomatikman o hareketi vermiş olacak. Tabii nihai ürünü hesaplamanız daha kolay. Ama özellikle çok karmaşık montajlar olursa zaten burada birden fazla bileşeni azaltmanız gerekiyor. Sadece temel hareketi yapacak bileşenler kalması lazım. Mesela ben bu hareketimi mekanizma tekniği, malzeme bilimlerinde görebilirsiniz. Bu dirsek hareketini yapıyorum değil mi? Bakın elimi de açtım. Ağırlık merkezi geçiyor. Şimdi ben size soruyorum, parmaklarımın ne işi var burada? Ben burayı hesaplayacaksam bunu bir kol olarak alacağım. Çapını belirleyeceğim. Yoğunluğunu belirleyeceğim. Malzemesini belirleyeceğim. Ya ekstra parmaklarıma gerek var mı? Yok. Oraya bir ağırlık koymam yeterli olur zaten hesapladığım kısımda. O yüzden bu tarz basitleştirmeleri de buradan yapabiliyoruz. Tabii biz bu kütle özelliklerini geçersiz kılmayalım. Diğer pencereye gitti ama burada iptal edelim. Tamam diyelim. Tekrardan düzeldi. 418 gram oldu. Şimdi gelelim, size bir ödev vereceğim ben. Çizim 1'e tıklayın.
Burada çizim 1'e tıkladıktan sonra bakın 90 milimetre yazıyor. Bunu 120 milimetre yapın. Onaylayın. Bakın uzadı, tamam mı? Burası 120 milimetre olduğundaki malzeme özelliğini yorumlarda belirtebilirsiniz. Bakalım doğru buldunuz mu bulmadınız mı? Onu da hem test etmiş oluruz. SolidWorks temelleri eğitim serimizin montaj videosuyla karşınızdayız. Bu video neden gecikti? Yani eğitim serileri neden gecikti gibi düşünebilirsiniz. Aslında gecikmedi arkadaşlar. Temel parça modellemeyi öğrettik ama bunun pratiğini yapacak bir seri oluşturmam gerekiyordu. Çünkü o pratiği yapmasaydınız oradaki işlemler oturmayacaktı. Yani hayatınıza uygulamanız lazımdı. Evet, zaten bilen birisiyseniz, yani az çok pekiştirmek istiyorsanız zaten bu eğitim serisi gayet yeterli. Ama sıfırdan öğrenen birisi için de örnek parça çizim serisi oluşturdum ben. Ona da kartlardan ulaşabilirsiniz. Buradaki asıl amacım şuydu. Ben teorik bilgiyi veriyormuşum gibi düşünün. Tabii uygulamalı olarak anlatıyoruz çoğu şeyi. Aslında nerede kullanacağımızı anlatıyoruz. İzlenmesi daha keyifli. Diğer kısımda da örnek parça çizim kısmı var. Yani oradan parçanın teknik resmini veriyorum. Durdurun videoyu, çizin. Kendiniz bakın nasıl çizdiniz, ne oldu, kütleyle karşılaştırın, doğru mu yanlış mı? Sonra bir de verdiğim şekilde çizin bakalım. Aradaki farkları görün diye yaptım o seride. O seriyi de inceleyebilirsiniz. Şimdi montaj kısmını anlatacağım. Bu video serisi 3 video sonra yüksek ihtimal bitiyor. Belki 4 video sonrasında bitebilir. Tam emin değilim. Sıradaki videoların bir tanesi daha, yani bunun dışında bir tanesi daha montaj, diğeri de teknik resimle ilgili olacak. Belki montaj kısmı 3'e bölebilirim. Ekstra özelliklerden de bahsedebilirim temel düzeyde. Şimdi hangisi temele hangisi ileri düzeye giriyor bilmiyorum. O yüzden bu şekilde ilerleyeceğim. Yani bir 3-4 video sonra bu seri tamamen bitecek. Yerini SolidWorks Visualize eğitimi, Saç Metal, SolidWorks ileri düzey eğitimler, yani ileri düzey dediğim, örnek veriyorum, konfigürasyon oluşturmalar, API oluşturması da olabilir. Herhangi bir şekilde bir makro yazabiliriz. İşinizi kolaylaştıracak. Bu tarz işlemleri yapabiliriz. Tabii makro yazma kısmını yapay zekaya yaptıracağız arkadaşlar. Kod yazmasını bilsek de amele değiliz artık. Otomatik yapay zeka yapıyor zaten çoğu şeyi. Biz sadece ufak tefek pürüzlerini düzeltmeye çalışırız. Anlatacaklarım bu kadardı. Hadi montaj dosyalarımıza başlayarak ilerleyelim. İlk önce geliyorum. Yukarıdaki New butonuna bastım. Ctrl N ile de açabilirsiniz. Montaj ortamımı açıyorum. Montaj ortamını açtıktan sonra bakın burada birçok özellik geldi. Normal bir unsur parça ortamı açmamış gibi görüyoruz. Zaten buranın farkı da buradan arkadaşlar. Şimdi burada belli başlı ilişkiler var. Bizim can damarımız, hani extrude ve sketch komutları vardı ya. Bakın buradaki can damarımızda bileşen ekle ve montaj ilişkisi. Tabi buradaki kısımlar ileri düzey eğitimde anlatacağım. Neden bunları kullanarak yaparız? Özellikle speed pack çok önemli bir şey. Mesela 1000 üstü parçadan çalışıyorsunuzdur. Alt montajlarınız optimize olması gerekiyordur. Bu tarz durumlarda biz speed pack'i kullanıyoruz. Yeni montaj ekleyip yeni parça ortamları oluşturabiliyoruz. Tek bir bu arayüzün içerisinden aslında parça ortamlarını açıp modellemeler yapabiliyoruz. Ben genelde seri üretim mekanizmaları tasarlarken bu şekilde yapıyorum. Yani sadece seri üretim değil, kalıp için de geçerli burada. O yüzden bunların hepsini temel düzeyde nasıl kullanacağınızı göstereceğim zaten. Ama çoğu ileri düzey eğitimlere girecek. Onun da bilgisini vereyim. Şimdi bizi ilgilendiren ana bölüm bileşen ekle bölümü. Bileşen ekle de bakın ön izlemesi de geldi burada. Bileşen ekliyoruz. Yani bizim parça ekleyeceğimiz nokta. Benim size indirdiğim dosyayı açtığınız zaman böyle ve 2 tane daha montaj göreceksiniz. Biz ilk önce bir alt montaj oluşturacağız. Ondan sonra devam edeceğiz. Şimdi şu 3 parçayı ekleyeceğiz. Burada kontrol tuşuna basıyoruz. Tek tek seçip ekliyoruz. Sizde daha fazla parça varsa o şekilde ekleyebilirsiniz. Aç diyorum ve bakın otomatik olarak ilk tıkladığım parçayı seçer, getirir ve şurada bakın hangi parçaları getirdiğini, şu an elimizde hangi parçanın olduğunu gösteriyor. Bakın şöyle de yaparsam şu an uzayda herhangi bir noktaya bırakabilirim. Zaten merkezini çizildiği gibi yakalayacak. Şimdi bakın burada bizim için önemli olan sabitle ve yüzen. Şimdi burada yalnızca ilk bileşeni sabitle otomatik seçilidir. Sizde de böyle olsun. Yani seçtiğiniz bütün bileşenler sabitle gelmesin. Sonra da yüzmekte sıkıntı yaşarız. O yüzden yalnızca ilk bileşeni sabitliyoruz. O yüzden ilk bileşen seçtiğimiz kısım bizim mesnetimiz gibi düşünün. Yani bu mesnetli bir şey. O yüzden mesnetli bir şey ne olur? Sabit olur. Biz bir şeyi sabitlememiz lazım. Bakın mühendisliği aslında çok güzel öğretiyor bu programlar. Çünkü mühendislik temellerinden oluşturuluyor. Nasıl yani? Arkadaşlar bakın biz
bir cismin hareketini, bir cismin mukavemetini, bir cismin işte deformasyonunu hesaplarken neyi varsayıyoruz? Ya bir konumdan mesletlendiğini, ya bir konumda sabit olduğunu ya da bir varsayım, bir tanım tanımamız lazım. Çünkü daha kolay oluyor çözmesi. O yüzden burada da bunu yapmamız lazım. Ben ilk parçamı sabitleyerek zaten otomatik getiriyorum. Şimdi arayüzde böyle geldi çünkü bu farklı çizdim galiba. Biraz yanlış bir şeyler oldu. Tam bilmiyorum. Yani ben 2012 SolidWorks'te öğrendim arkadaşlar. 2012 SolidWorks'te bile bu parça vardı. Öyle söyleyeyim ben sizlere. Yani o şekilde ilerleyin. Şimdi 3 parçamı getirdim. Bakın ben bu parçamı sürüklüyorum ama gitmiyor. Niye? Sabit. Şimdi ben ne yapacağım? Bakın bu dönüyor. Bu hareket ediyor. Şimdi bunları buralara montajlamam lazım. Nasıl montajlıyorum? Hadi getireyim şöyle kolaylıkla. Tabii ki de hayır arkadaşlar. Bu şekilde montajlamıyoruz. Bunun mantığı şu. Şimdi burada tanımlanması gereken belli başlı eksenler, belli başlı düzlemler, belli başlı doğrular var. Siz bir şeyi montajlarken böyle üstüne getirip bırakıyorsunuz belki gerçek hayatta ama buradaki arayüz yer çekimini, gerekli kavramları anlayabilecek bir arayüz değil. Buradaki her şey uzayda. Yer çekimsiz ortamda. Bıraktığınız gibi duruyormuş gibi düşünün. Ve bizim bunu tanımlamamız lazım. Mesela bu telefon. Ben bıraktığımda burada durduğunu hayal edin. Hayır durmaz. Yer çekimi var. Masaya yapışır değil mi? Ama burada duracak. Ben masaya yapışmasını istiyorum ya. Burayla masa arasındaki ilişkiyi vermem lazım. O yüzden de montaj ilişkilerini kullanıyoruz. Hadi nasıl kullanıyoruz ona bakalım. Montaj ilişkisinde bizi 4 seçenek karşılıyor. Makine kısmı var. İşte burada yuva, kamyolları gibi simülasyonlar yapıyoruz. Bununla ilgili de örnek kısımda gelecek montajlar kısmında. Çünkü çok detaylı anlatmamız gereken bir bölüm. Analiz bölümü var. Gelişmiş bölümü sık sık kullanacağız. Bu videomuzda da kullanacağız. Bir de standart bölümümüz bizi karşılıyor. Standardın içerisinde de genel olarak çakışık, paralel, dik açı, teğet, eş merkezli, kilitle, açıver gibi durumlar mevcut. Aslında buradaki gördüğünüz çoğu şey bizim skeç çizerken anlattığımız eğitimle aynı. Mesela biz skeci ne yapardık? Eşit yapardık, paralel yapardık, çakışık yapardık, orta merkez yapardık, teğet yapardık. Bakın arkadaşlar burada da hemen hemen aynı işlevi görüyor. Peki nasıl yapıyoruz? Mesela bu sabit bir parçamız. İlk önce sabit parçamın mesela şu kısmını seçiyorum. Diyorum ki buradaki daire yani şu parça gelecek ya. Buradaki daire ile buradaki daire eş merkezli olsun. Evet çok güzel bakın otomatik getirdi mesela. Direkt ben buraya getiriyorum. Şimdi bakın bu parçanın rotasyonunu kilitleyebiliyorum. Rotasyonu kitle demek ne demek? Arkadaşlar bu aslında çok hangi yılda geldi bilmiyorum ama yeni gelmiş olabilir yani 2015 belki kullanıyorsanız olmamış olabilir bu özellik. Tam hangi sürümde geldiğini bilmiyorum açıkçası dürüst olmak gerekirse. Şimdi burada karşımıza çıkan bir diğer önemli kısım da şu. Hata yaptıysanız buradan geri al diyorsunuz. Ve ters getirdiyse yani mesela şu şekilde getirmiş olsa parça böyle değil. O zaman yanlış getirecektir. Tekrar buna basmanız gerekir. Unutmayın bunu. Burada basmadınız. Sonrasında şu yüzeyle bu yüzeyi birbirine ilişki verdiğiniz zaman yine tersi çevir diyebilirsiniz. Şimdilik biz bu şekilde bırakalım. Rotasyonu kitlemiyoruz çünkü bu dönen bir parça. Yani daha doğrusu burası merkezden dönecek ama bunun da dönmesi lazım. Biz bunu onaylayıp çıkıyoruz. Montaj örnekleri kısmında ben size mekanizmaları nasıl anlayacağınızı da anlatacağım. O tabii teorik bir eğitim oluyor. Ben burada SolidWorks'u anlatıyorum. Onu söyleyeyim. Şimdi bu parçamızı merkezine getirdi. Dediğim gibi yer çekimsiz ortam olduğu için bizim bir tanımlamamız lazım. Yani neyi tanımlayacaktık arkadaşlar? Çok basit. Bu yüzey buraya temas edecek. Ben bu iki yüzeyi seçip bıraktığımda zaten SolidWorks otomatik algılıyor. Ya diyor ki bu bir düzlem, bu da bir düzlem. Bu bir düz yüzey. Düz yüzey düz yüzeye gelir. Teğet olsaydı mesela burası biraz daha oval olsaydı ne olacaktı biliyor musunuz? Bu sefer oraya teğet ilişkisi verecekti. Bakın burada teğet ilişkisi gelmemiş. Mesela buradan yönünü de değiştirebiliyorsunuz. Daha demin dediğim örnek. Onaylayıp çıkıyoruz. Bakın arkadaşlar bunun dış yüzeyini seçiyorum ve burayı seçiyorum. Aslında bu da bir daire olduğu için burayı seçiyorum. Sadece burasını değil burayı da seçebilirsiniz. Aslında buranın bir ekseni var ve bu eksen boyunca bize bu ilişkiyi veriyor. Şimdi rotasyon kitle diyebiliriz. Dönmeyecek çünkü bu parça ama demememiz lazım. Çünkü biz buradaki parçanın şu bölümünün onaylarsam göstereyim. Şu bölümünün tam buraya oturması gerektiğini biliyoruz. Yani buraya oturması gerekiyor bunun. Bu arada dedim ya dairesel dıştan seçiyorsunuz. Ben genelde bu şekilde çalışmam. Şöyle çalışırım. Burada bizim mavi eksenlerimiz var.
Bu ikisini açarım. Bunun ekseni boyunca yaparım. Zaten şuradaki eksenler boyunca montaj ilişkisi verilir arkadaşlar. Unutmayın. Yani SolidWorks arka planda kodu çalıştırırken o yüzeyi seçiyorsunuz ama bu merkezleri eşitliyor aslında. Yani o dairenin eş merkezini birbirine eşitliyor. Onun da bilgisini vereyim. Genelde çoklu parçalarda bu şekilde çalışabilirsiniz. Ama genelde kolay oluyor. Yani çoğu kişi de bilmiyor bunu açıkçası. O yüzden ben öyle çalışıyorum. Bununla ilgili de zaten montaj örneklerinde birçok şey söylerim. Şimdi montaj ilişkisine tekrar giriyorum. Yanlışlıkla çıktım. Sıradaki işlemim basit aslında. Mesela bu aşağıdan gelen bir parça olacak. Ters değil. Çünkü montajımızda öyle olması gerekiyor. Bu montaj analizini yaparkenki kısmı devre dışı bırakıyorum. Sadece montaj yapma kısmını yapıyorum. O yüzden bu yüzeyi seçiyorum. Bu yüzeye eşitliyorum. Bakın köşeyi seçtim, kenarı seçtim. Kenara da eşitler ama biz yüzeyi seçelim daha sağlıklı olsun. Şimdi ikinci kısmı da şu olacak. Bakın şu yüzeyle şu yüzey birbirine paralel olsun. Çünkü bakın buraya tam şey. Eğer açılı olsaydı ben bunu seçtiğim zaman şöyle göstereyim. Şu yüzeyi seçmem lazımdı. Yine aynı olacak. Ama bakın ters döndü. Niye? Çünkü daha demin bir komut girdik. Tekrardan ters yapalım ve oturtturalım. Bu sefer paralelliğini buraya göre verdim. Bakın paralel verdik. Çakışık vermedik. Çünkü tamamen sıkı geçme değilmiş demek ki burası. Biraz da boşluklu geçiyormuş. Öyle varsayalım milimetrik düzeyde. Şimdi bunu onayladık. Ctrl 7 tuşuna bastık ve bunu kaydetmemiz gerekiyor. Bunu kaydederken de A1 montajı olarak kaydediyorum ve bu montajımı kaydettim. Şimdi bu montajımdan çıkıyorum. Tekrar yeni diyorum. Montaj açıyorum. Neden alt montaj yaptığımızı, neden alt montajdan ilerlediğimizi sizlere ilerleyen zamanlarda anlatacağım. Şu an sadece temel bir bilgi vereyim. 1000 parçalı bir montaj yaptığınız zaman sisteminiz ciddi anlamda kasabilir. Çok uzun saatler çalışamayabilirsiniz üzerinde. Performans kayıpları olur. Bu sadece SolidWorks'e özgü değil, birçok programa özgü ki birçok programdan daha iyi çalıştırır SolidWorks. Onun da bilgisini vereyim. O yüzden belli bir montaj sayısını geçtikten sonra programınız hatalar verebilir, kapanabilir. O yüzden biz alt montajlar üzerinde bölge bölge çalışırız. Yani bu da aslında bir mühendislik metodu. Örnek veriyorum, bir profili analiz ederseniz böyle bir kirişi ne yaparsınız? Bölerek analiz edersiniz. Buradan da pay biçin. Burada yine montaj kısmını getirdim. Bu sefer birleşen ekle dediğim zaman bakın burada A1 montajımı görüyorum. Ama bizim buradaki montajımız A1'i çekmek değil. Ana kısımları çekmek. Şimdi parçanın ana parçası bu. Ben bu parçaları tutup tek tek çekiyorum. Bakın bunu seçiyorum, bunu seçiyorum, bunu seçiyorum ve bunu seçiyorum. Burada anlatmak istediğim şu aslında arkadaşlar. Şu daha demin yaptığımız montaj dosyalarını ekstra seçmemize gerek yok. Zaten o dosyalar bunun içerisine gömüldü. Yani biz bir parçamızı yaptık. Direkt getirip oturtturacağız. Tek sıkıntımız bu. Yani daha doğrusu tek sıkıntımız diyorum. Tek yapacağımız işlem bu. Şimdi aç'a basıyorum ve getiriyorum bu parçaları. Şimdi ilk önce ana parçamız mesnetleyeceğimiz gövdeymiş gibi düşünün. Sabit gövdemiz geliyor. Sabit gövdemizi getirdik. Bu parçamızın iki tane konfigürasyonu var bu arada. Hem long hem short. Ben çoğaltıp değiştireceğim hangi kısa mı uzun mu diye. Yani temel düzeyde bir parça. Tamamen oturmuş gibi düşünmeyin bunu. Sadece montajlanma pratiği olarak görün bu parçaları. Ona göre ilerleteceğiz. Şimdi bakın buradaki metodumuz da çok basit aslında. O parçayı yukarıdan getirip oturtturacağız. Ama neye oturtturacağız? Bunu oturtturacağız mesela. O yüzden benim bu parçayı şuraya getirmem lazım. Burada bir delik var. Mantıken benim bunu buraya getirmem gerekiyor arkadaşlar. Montaj ilişkisine bastım. Buradaki merkezi seçtim ve buraya getirdim. Bu merkez buraya oturdu. Ardından şunu tıkladım. Bu sefer de buraya sabitledim. Bu sefer parçam aslında oturmuş oldu arkadaşlar. Şimdi ikinci kısım, bunların ortasına bir küp gelecek. Bu küpe tıklıyorum. Bu küp buraya geliyor ve onaylıyorum. Şimdi bunu onayladıktan sonra bakın kübün içerisine özgür geçtiğini düşünüyorum. Yani özgür geçti dediğimde nasıl bir şey yani? Yani parçayı etkiliyor bakın. İçerisinden böyle geçiyor eksen boyunca ama parçanın dönmesini de etkiliyor, döndürüyor. Çünkü buradaki rotasyonu bir şeye sabitlemedik biz. Zaten sabitlenmeyecek. Bu parça dönen bir parça. Peki bu kübü nasıl ortalayacağız? Şimdi siz direkt basit yoldan gidebilirsiniz. Ya abi ben buraya geldim, buraya paralel vereceğim. Ya tamam paralel ver, yine bir şey değişmeyecek ki. Zaten bu oraya paralel.
Buradaki yapmamız gereken durum şu olması lazım arkadaşlar. Çakışıklık da değil. Şimdi bu parça boşluklu geçmiş bir parça olabilir. Tam temas etmeyebilir o yüzeye. İşte orada nasıl vereceğiz? Buranın ölçüsünü bulup hesaplayıp vereceğiz falan. Hayır arkadaşlar, öyle bir şey yok. Gelişmişe geliyoruz. Ben genelde genişlik kullanıyorum. Siz simetriyi de kullanabilirsiniz. Fark etmez. Ama genişlik daha yapıcı bir çözüm oluyor. Bu yüzeyi seçiyorum. Bu yüzeyi seçiyorum. Ardından bakın, genişlik seçimleri iki kısmı var. Oturacağı yüzeyleri seçiyorum. Bu sefer ne yapıyor? Tam ortalı oturuyor. Bakın, iki taraf boşluk ya, otomatik hesapladı. Aşağıda da ölçüsü yazıyor zaten. Bunu onaylıyoruz. Bu sefer sağa sola gitmeyecek, yukarı geri hareket edecek. Zaten bunun böyle hareket etmesini biz istiyoruz. Onu kısıtlamıyoruz özgür olarak. Onu düşünelim. Tekrardan standart bölümüne geliyorum. Standart bölümüne geldikten sonra buradaki parçamı seçtim. Buradaki eksenin içerisine eşit yapıyorum. Ama bakın, bu parça da eksen içerisine girip çıkabiliyor. Şimdi benim burada ekstra bir özellik vermem lazım. Şu yüzeyini seçip buraya teğet yapmam gerekiyor. Bu sefer ne yapacak? Bu parça ona göre tasarlandığı için uzunluk olarak her iki köşeye göre teğet olmuş olacak. Bunu onaylıyoruz ve işlemlerimizden çıkıyoruz. Aslında ne yaptık? Bu parçayı merkeze aldık. Peki bunun kısa versiyonu vardı bir de. O kısa versiyonu da sabitleyeceğiz ama diğer parçamızı ilk önce getirelim. Şimdi bu kısma direkt tıklıyorum. Burayı seçiyorum ve merkezine getiriyor. Ama bakın, biraz garip getirdi değil mi? Yani böyle olmaması lazım. Bunun yüzeyinin şu bölümü, zaten bu parçayı görmüşsünüzdür, tam şuraya paralel oluyor. Aslında çakışık oluyor tamamen de. Biz paralel yapalım ki ilerleyen zamanda problem olmasın. Şimdi bu yüzey böyle mi arkadaşlar? Değil. Neden değil? Bunun ortasına gelmesi lazım. Tekrar gelişmiş özelliklere geldik. Genişliğe tıkladık. Genişlikte mesela şu yüzeyleri tutup seçiyoruz. Tekrardan buraya şu iki yüzeyini seçerek şöyle getireyim. Onaylıyoruz. Bu sefer ne yapıyor? Merkezini ortalamış oluyor arkadaşlar. Bakın, gördüğünüz gibi de hareketimizi veriyor. Aslında montajımız bitmiş oluyor. Tabi diğer pinleri de getirmem lazım. Burada da bir parçayı çoğaltırken kullandığımız ana unsur şu şekilde. Mesela unsur ağacından da seçebilirsiniz. Bu parçayı ben seçtim. Kontrol tuşuna basarak ortaya sürükleyin arkadaşlar. Bu şekilde basit bir biçimde getirebilirsiniz. Şimdi parçayı çoğalttıktan sonra üstüne tıklıyoruz. Burada bakın özellikleri var. Diğer sekmeye geldi. Hemen göstereyim özellikleri. Bunun içerisinde short'u seçiyoruz. Bakın, burada konfigürasyonları var zaten. Bu konfigürasyonlar çok ileriki bir konumuz olacak. Yani ileriki değil de aslında bir 5 video sonra gelir galiba. Shorts olanı seçiyoruz. Yani kısa halindeki konfigürasyonu seçiyoruz. Çok da mantıklı bunlarla çalışmak. Bunu 2 kere çoğaltacağız çünkü tam merkezden geçemez arkadaşlar. 2 tane sıkıştıracağı yer olması lazım. Şimdi bu iki parçamızı oluşturdu. Peki bu iki parçamızı nasıl montajlayacağız? Hadi onlara biraz kısaca değinelim. Montaj ilişkisine tıkladık. Bakın, burada bizim akıllı montaj ilişkimiz var. Aslında çoklu montaj ilişkisi modu diye çevirmiş ama akıllı diye düşünebilirsiniz. Buraya basıyoruz ve bu ekseni seçiyoruz. Ve ardından seçeceğimiz hangi dairesel geometri olursa olsun buraya eş merkezli olacak. Yani örneğin şu, meali şu şekilde. Ben bunu seçtim. Bu da buraya eş merkezli geliyor. Bunu seçtim. Bu da buraya eş merkezli geliyor. Asıl amacımız bu. Tabii onaylayıp çıkıyoruz burada. Ardından standarda geleceğim. Ama yine kapatalım burayı. Çünkü şu parçalar iç içe girdi. Teğetini bozmasın diye şöyle yapalım. En azından bu açıdan ilerleyelim tekrar. Montaj ilişkisine tıkladım. Standart açık. Bakın, akıllı bileşen açık kalırsa size düzgün gelirse bunu kapatın. Bu şekilde dursun. Şu yüzeyini seçin. Burayı seçin. Ne yaptık? Teğet yaptık. Bu sefer de şu yüzeyi seçin. Şu dış yüzeyi seçin. Ters çevirin. Tamamen o yüzeyi teğet yapacak. Yani daha demin yine buraya gitmişti. Bu dış yüzeye gitmişti teğet. Biz bunu istemiyoruz. Bunu onaylıyoruz. Ctrl 7 yapıyoruz. Ardından bakın, parçamız aslında bitti. Sadece buraya gelecek kolumuz var. Bileşen ekleye tıkladık ve buradaki parçaları mesela çok fazlaysa, bir 200, 300, 400, 500, 600 parçanız varsa buradaki montaj kısmına basarsanız bütün montajları listelersiniz. Sağdakine basarsanız ise en üst montajı listelersiniz. Yani alt montajlarla çalışırsanız da buna basmanız lazım demek oluyor. Aç'a basıyorum ve buraya getiriyorum otomatik olarak. Montaj ilişkisine tıkladım. Şu parçamın merkezini şuraya seçiyorum. Parçamın merkezi geldi. Şimdi parçayı yukarıya doğru yapalım. Şimdi parçanın bakın şöyle bir bölümü var. Burayı seçtim. Şuraya getirdim.
Ardından görüyorum ki bu ters oldu. Hemen şunu ters yapıyorum. Getiriyor ve şu yüzey bu yüzeye oturuyor arkadaşlar. Bunu da onaylıyoruz ve bitiriyoruz. Sıradaki işlemimiz de tamamen bu şekilde oynamak. Yani bu parçayı şu şekilde çevirerek montajımızı bitirmiş oluyoruz. Tabi bu hareketi fiziksel bir simülasyon gibi düşünmeyin arkadaşlar. Bir hareket analizi değil, verdiğimiz ilişkileri analiz ediyor. Hatta bakın çakışıklık var. Bu da bir sonraki konumuz. Yani burada ne kadar çakışıyor, bunların hacimsel olarak kısımlarını da ölçeceğiz. Onları da göstereceğim. Bu montajımızı da kaydediyorum. Yeniden oluştur belgeyi kaydet diyorum. Bunu da A2 olarak kaydediyorum. Böyle işlemimi bitirmiş oluyorum. Sırada Pack and Go işlemini göstereceğim. Dosya özelliklerine geldim. Pardon, dosyanın içerisine geldim. Pack and Go'ya bastım. Pack and Go kısmı sekmesi biraz daha basit. İçerisindeki bütün bileşenleri gösterir. Biz burada zip dosyası olarak kaydet deriz. Son ek ekleyebilirsiniz. Mesela tire örnek diye örnek. Ben tire 2022 diye kaydediyorum arkadaşlar bunu. Pardon 2023 diye. Ve SolidWorks önceki sürümlerinde kaydediyorum. Eğer 2023 varsa açabilirsiniz. Ama zaten step dosyalarını siteye eklemiş olacağım. Oradan da inceleyebilirsiniz. Burada tek klasörde düzleştir diyorum. Paketledikten sonra e-posta işlemini yapmıyorum. 2023 olarak kaydedeceğim. Zaten ilgili dosyamın içeriğine kaydedecek. Kaydete basıyorum. Burada genel olarak durumları var. Çünkü o standartta yani oradaki ISO değişmiş olabilir. Farklı şeyler olabilir. O sürümde belki o özellikler bulunmayabilir. Direkt otomatik kaydedecek zaten oraya. Ekstra bir işlem yapmamıza gerek yok. Sizler ile beraber SolidWorks temel eğitim serimizin montaj videosunun ikinci kısmıyla karşınızdayız. Bu eğitim serimizin bu videosunda daha çok montaj bölümündeki bazı komutların ne işe yaradığını ve nasıl kullanabileceğimize değineceğiz. Hadi beraber başlayalım. Öncelikle kısa bir duyuru yapacak olursam solidnadiro.com içerisinden bu montaj parçalarına ulaşabilirsiniz. Geçenki bölümde başta söylememiştim sanırım. O yüzden birkaç arkadaş özelden de yazdı. O bölümden ben yorumlara, daha doğrusu açıklama bölümüne bırakıyorum. Bu parçaları indirip kullanabilirsiniz arkadaşlar. Tabi step olarak da ekledim ben oraya çünkü maksimum 2023 sürümüne kadar kaydedebiliyorum ben. Bende 2025 sürümü var. Ona göre ilerlersek daha sağlıklı olacaktır. Hadi başlayalım. Bir önceki videomuzda zaten bu montajımızı yapmıştık. Bakın çok güzel bir şekilde oynar hale getirmiştik. Ama belli tanımlar yapmamız lazımdı. Mesela bu hareketi vermesi için bu hareketi verecek elementleri yani montaj ilişkilerini girmemiz gerekiyordu ve onları girdikten sonra bu hareket geldi. Şimdi burada ilk bahsedeceğim kısım şu: bileşeni taşı komutu. Bileşeni taşı komutu özellikle bu tarz montajlar için değil de bir nesnenin bir nesneye çarptığı durumlarda durmasını sağlayan, hangi ölçüde gideceğini sağlayan ve bunları analiz edebileceğimiz bir bölüm. Aslında kullanım alanı çok değişik ama biz bunu yapmıyoruz şu an. Sadece temel olarak ne işe yaradığını ben çarpışma algılamada göstereceğim. Fiziksel dinamikler bölümünü de şu şekilde düşünün. Mesela ben bu telefonu çizdim. Bir tane de el çizdim. Ben bu telefonu uzayda sürükle dedim. Bunu da sabitledim. Sabitlediğim zaman montajda ne oluyordu? Sabit kalıyordu. Ben eğer bu telefonu bunun içerisinden normal şartlarda bu komuta girmeden yaparsam ne olacaktır biliyor musunuz arkadaşlar? Buraya çarpacak ve içinden geçecek. Ama bu telefon gerçekte çarpıp geçebilir mi? Geçemez. Bundan dolayı biz fiziksel dinamikleri etkileşime geçirdiğimiz zaman bu telefon çarpar, buraya geldiği zaman uyarı verir ve durur. Daha fazla da gitmez. Tekrar geri eski haline getirebiliriz. Çarpışma algılamada ise çarptığı yere kadar gider, durur ve bir uyarı verir bize. Bunu da buradan öğrenmiş oluruz. Biz zaten çarpışma testini yapacağız aslında. Yani çarpışma algılama kısmını yapacağız. Çarpışma algılamayı etkinleştirdim. Bu bileşenler diyorum çünkü tüm bileşenlerde çarpışma olabilir. Biz herhangi bir hareket kısıtı değil de hareketi odakladığımız noktanın yani o mekanizmanın ana hareketini yapacak bölümü seçmemiz lazım. Burada da ana hareketi yapacak bölüm şu parçayla bu parça. Bu ikisini tıklıyoruz. Çarpışmayı durdur diyoruz ve şu şekilde bakın. Şöyle geldi ve durdu. Bakın mavi oldu, gördünüz mü? Ben hareketi veriyorum, bu tarafa da gitmiyor. Yani aslında bu çok kısıtlı bir alanda hareket ediyor. Ama ben eğer bunu vermeseydim ne olacaktı? Bu buradan sonsuz bir şekilde dönecekti. Peki mesela şu açıya getirdim ve ben bunu döndürdüm. Bu açıya getirip döndürdüğümde benim burada ne kadarlık bir alanı çarptı, ne kadar bir sarfiyat verebilirim gibi düşünürseniz bunu da şöyle temasını yapalım. Montaj ilişkisine geldim.
Hatta yatay yaptığımda tam şey oluyor. 45 derece diyelim. Montaj ilişkisi bölümüne geldim. Buradaki kısmı seçtim. Şuradaki bölümü seçtim. Bakın burada tamamen paralel yaptı. Biz paralel istemiyoruz da mesela şu an kaç derece? 52 derece. Biz bunu gelelim 60 derece yapalım. Tam 60 derecede dursun ve onaylayalım. Bakın 60 derece konumundayken bu parça ne kadarlık bir sarfiyat veririz? Yani bir alüminyum parça olduğunu düşünün. Bunun da çelik. Doğal olarak bunu deforme edecektir sürekli kullanımda. Zaten o hareketi veremeyecektir de böyle hayal edin. Biz böyle varsayalım. Peki bunu nasıl analiz ederiz? Yani buradaki çarpışma alanını nasıl analiz ederiz? Çok kolay. Hesapla bölümüne geliyoruz. Burada bakın engelleme algılaması bölümü mevcut. Hesapla dersek bütün A2'yi hesaplayacak. Biz burada seçili bileşenlerden bu bileşen ve bu bileşeni seçiyoruz ve hesapla diyoruz. Bakın şurada şu kadarlık bir alanda çarpma işlemi gerçekleştiğini görüyorum. Yani 0.61 milimetre küplük bir alanda bir çarpma işlemi mevcut geliyor. Bunun detaylarına çok fazla gelebilirsiniz ama ben özellikle montaj örnekleri serimizde çarpışma kısmını yaparsak bu şekilde örnekler vereceğim diye anlatıyorum. Gündelik hayatta nasıl kullanacağınız sizin elinizde aslında. Burası çok özgür. Yani bu temel bir mekanizma ama siz gidip de bir konveyörü analiz etmeye çalışırsanız farklı sonuçlarla meydana gelebilir bu süreç. Çok fazla yerlerde çarpabilir. Bu çarpma kısımları bizim için çok önemli, hassas bir konu. Çünkü biz bu parçayı gerçekte üretmeden önce ne kadar çarptığını, ne yaptığını, şu pozisyondayken ne yaptığını bizim görmemiz lazım. Evet, bu parça 360 derecede dönüyor. Ama kısıtlı 60 derecede maksimum dönecekmiş gibi ayarlarsak, yani 60-60 120 derecelik sadece şu hareketi yapabilecek bir parça olarak algılarsak ve 60. derecede ne kadar pay geçmesi gerektiğini öğrenirsek bu tarz bir parçanın analizini yapabiliriz. Yani şunu şöyle düşünün. Biz buraya modellerimizi yaptık, aktardık. Bir mekanizma oluşturmak istiyoruz. Bu mekanizmayı öncesinde bir simüle etmemiz lazım. Çok basit bir şekilde simüle ediyoruz aslında burada. Bir hareket motion analizi yapmıyoruz. Onun eğitimi ayrıyeten gelecek. Ama genel ebatlarıyla çarparsan ne olur onu göstermiş oluyoruz. Bu da montajda işimize yarayan bir bölüm. Bu bölümü kapatarak çıkıyoruz. Peki şimdi ben bakın 60 derece verdiğim için sabit. Yukarıdaki bölümü döndüremiyorum. Ctrl 7'ye basıp izometrik olarak karşıma aldım. Kütle özelliklerine tıkladım. Mesela bakın şöyle bir konum da olabilir. Bu 60 derecedeyken biz bunun ağırlık merkezini, kütle merkezini kontrol edelim. Kütle merkezi ne kadar değişiyor? Mesela bakın eksi 104.30, 42.54, 1377.39. Bunun bir fotoğrafını çekin aklınızda. Değişecek mi değişmeyecek mi görelim. Şimdi ben buraya geldim. Montaj ilişkilerine tıkladım. Bir açı vermiştik, gördünüz mü? Bu açının içerisine girelim. Ve bunu açısını iptal edip paralel yapalım. Bakın paralel yaptığım zaman tekrardan ben fenere basıyorum bu sefer. Yani fener dediğim trafik lambamız bizim ne işe yarıyordu? Bütün montajı aslında, daha doğrusu bütün parçaları yeniden oluşturuyordu. Daha doğrusu kaydedilen son yaptığınız değişiklikleri dosyanın içerisine gömüyordu. Kütle özelliklerine tıklıyorum. Bakın kaç oldu? Eksi 100 oldu. 42.54 yine aynı ama bakın z ekseninde de değişti. Yani burada kütle merkezini ölçmemiz de bizim için önemli olabilir. Özellikle mekatronik mühendisiyseniz, bir robot kolu tarzı projeler yapıyorsanız, işte G-Code'la bir printer yaparsınız, örnek veriyorum, o kol yapar. Veya bir ürünü alıp bir yerden bir yere götürmesini istiyorsunuzdur. Şimdi maksimum konumundayken ki ağırlık merkezi ile bu konumdaki ağırlık merkezi bizim için önemlidir. Yani şöyle düşünün, bu tablası 3 kilo ağırlığında ama öyle bir şey yaptınız ki ağırlık merkezi burada ve ucunda 5 kiloluk bir şey taşımak istiyorsunuz. O zaman arkadaşlar bu çok mümkün olmayabilir, sıkıntıya uğratabilir. Yani parçanız devrilebilir veya bağlandığı yerden kopabilir. Bunu her ne kadar mesnetleseniz de. Yani de bu tarz sistemleri de bu şekilde test edip ağırlık merkezini belirleyebiliriz. Mühendislik hesaplarımızda da kullanabiliriz. Zaten burada ataletlerde verilmiş olarak görebilirsiniz genel olarak. Malzemeler atalıysa da bütün malzemelerin ağırlığını verir. Eğer tek tek ölçmek isterseniz de seçimleri temizle diyelim. Ve bakın şuradaki parçaya tıkladım mesela. Bracket'i seçti. Bracket'in ağırlığı ve ağırlık merkezini göstermiş oldu bize. Bu şekilde de görebiliyoruz arkadaşlar. Sadece bracket'i görüyoruz. Ve eklediğimiz her bir parçada üzerine eklenerek ağırlık merkezi ve gerekli işlemler değişiyor. Mesela bakın şu şekilde kolay kolay hızlıca değiştirerek ilerlemiş oluyoruz. Bu bölümde de genel olarak anlatacaklarım bu kadardı. Çok fazla detaya girmeyeceğim çünkü ileri SolidWorks konularına girecektir belli bir süreden sonra. Sadece şu paralellik bölümünü iptal edeceğim. Yani sileceğim bu komutu.
Maksat dönme kısmını yapalım diye. Şimdi bakın çarpma işlemi oluyordu. Bunu da nasıl düzeltebiliyoruz? Kısaca ona değinelim. Bu parçama tıkladım ve bu parçanın içerisine tıkladıktan sonra parçayı düzenle gibi bir etkileşim çıktı. Parçayı düzenle dersem bütün bileşenler şeffaf olur ve ben bu parçanın içerisine girerim. Unsur ağacımda da bu parça bize mavi renkli olarak gelir. Şimdi bakın mavi renkli içerisine girdim ve bunun ana şeması buradaymış gibi görüyorum. Bakıyorum hemen. Bu skeç mi? Değilmiş. Şimdi bakın bu base kısmı tamamen katı oluşturmuşlar. Buradan görüyorum. Parçamız bu. Doğru. Şimdi parçamı çizimi düzenle diyorum ve oradaki çapı aslında küçültmek istiyorum. Kaç yapalım? 0.5 yapalım mesela. 0.5 yapınca bakın biraz daha teğetlik falan değişti ama parçamız bu sefer çarpmayacaktır. Tekrar montaja dönüyorum ve bakın parçam herhangi bir şekilde çarpmıyor. O yüzden ben burada nasıl bir test yapmam gerekiyordu? Tekrar engellemeleri algılama değil de montaj kısmına geliyorum. Bileşeni taşıya bastım. Çarpışma algılama dedim. Bu bileşenleri seçtim. İki bileşeni seçiyorum. Çarpışma anında dur diyorum ve bakın. Herhangi bir çarpışma kısmı gelmiyor. Yani buradan da bu şekilde sonuçlar çıkartıp revizyonlar yapabiliriz. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Tamam deyip çıkalım ve sıradaki aslında hepimizin merak ettiği hareket etütünden animasyon ekleme kısmı. Bu hareket etütünden animasyon ekleme kısmını sadece bu montaj özelinde göstereceğim. Genel olarak o kısmı çok fazla değinmiyorum ben. O motion analiz kısmında değinilecek bir bölüm. Hareket etütüne giriyoruz. Bakın aslında SolidWorks'ün içerisinde farklı bir ortama geçmemizi sağlıyor bu hareket etütü. Ve burada biz motor ekleyebiliyoruz. Ne motor ekleyebiliyoruz? Lineer motorlar. Doğrusal motor ekleyebiliyoruz. Yani bir nesne bu noktadan bu noktaya gidebilir diyoruz. Veya bir nesne kendi ekseni etrafında dönebilir. Ne kadar hızlı dönebilir? Açısını verebiliriz. Bu tarz etkileşimleri verebiliyoruz. Burada da temel olarak ben bir motor ekleyeceğim. Motor bölümümüze buradan erişiyoruz. Motora tıkladım. Motoru seçtim ve bakın şu yönde yani saat yönünde 100 RPM hızla dönecek diyor sabit hızda. Hayır 10 RPM hızla dönsün. Çok fazla hızlı dönmesine gerek yok böyle bir parçanın. Onaylayarak bırakıyoruz. Bakın kaç saniye? 4,5 saniye boyunca bunu döndüreceğini söylüyor bize. Ctrl 7'ye basalım ve buradaki hesapla bölümüne gelelim. Ben bu hesapla bölümünü açarsam bunu hesaplayacak ve karşılığında bu şekilde işlemimizi bitirmiş olacağız. Yani bunu ben buradan gelip bir döngü yaparsam döngü şeklinde bu durmadan dönecek. Güzel bir şekilde döndürme animasyonunu verdik. Sırada da patlatma animasyonunu verip geri gelelim. Model bölümümüze geldikten sonra patlatma görünümü bölümümüze giriyoruz. Patlatma görünümüne tıkladım. A1 alt montajımı seçiyorum ve burada yukarıya olarak mesela bakın şuradan seçebiliyoruz ama ölçüsünü buradan girelim. 100 mm olarak yukarıya çıkmasını istiyorum. Şimdi bu ilk adımım. İlk adımım bitti. Sırada tekrardan bir adım daha ekleyeceğim buraya. Şu montajımı değil de şu montajı seçmem lazım. Ama öncesinde neleri çıkartmam gerekiyor? Mantıksal olarak bunu patlatmamız lazım. Yani montajı bozmamız lazım. Montajı bozmamız için de bakın mesela şöyle bir parçamız var bizim. İlk önce bizim bu parçamızı çıkartmamız lazım. Bu parça ve şurada bulunan parçamızı şu şekilde ikisini çıkartmamız gerekiyor. Evet tamamen doğrusal çıkmıyor çünkü açısını tam paralel ayarlamadık. Tam montajlı gibi değil de. Siz öyle hayal edin. Herhangi bir montajınızda da bu tarz hassasiyette çalışabilirsiniz. Bu bölümü de tamamladık. Şimdi ikinci kısım adım bölümümüz şurası. Buradaki kısmımızı da çıkartıyoruz. Şimdi böyle bir işlem yaptıktan sonra ne olur? Bu sarı cisim düşmesi gerekir değil mi? Şimdi biz onu düşürmeden şu şekilde yapacağız. Bunun burada herhangi bir sabit tutucusu olmadığını biliyorduk. Bu parçamıza geliyoruz ve bu parçamızı da şu konuma getirmiş oluyoruz. Ardından tekrar bitti diyoruz. Sonrasında bu sarı kısmımızı geliyoruz. Bakın içerisinden geçmesi önemli değil. Şu anda sadece mantığı anlayın diye yaptırıyorum. Onun da bilgisini vermiş olayım. Ardından şu parçamın da şu şekilde çıkacağını ve şu konuma gideceğini biliyorum. Daha doğrusu direkt böyle götürebiliyoruz. Şu şekilde verelim ve bitti diyelim. Şimdi aslında bütün adımları eklemiş oldu. Biz bunu kaydedelim ve Ctrl 7'ye bastıktan sonra hareket etütümüze dönelim. Şimdi yeni bir hareket etütü oluşturuyorum. Bu sefer animasyon sihirbazı bölümünden modeli patlata geliyorum ve tüm var olan yollarla beraber bunu 6 saniyede patlatsın diyorum. Bakın
Hesaplama işlemini yaptığım zaman otomatik olarak hesaplıyor ve patlatma işlemini gerçekleştiriyor. Basit bir şekilde gösterdim video çok uzamasın diye. Onun bilgisini tekrardan vereyim. Bu şekilde de patlatma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Şuradan işlemimizi bitirelim. Ayrıyeten son olarak şuna da değineyim. Eğer bir animasyon kaydetmek istiyorsanız da animasyon bölümü ve ilgili dosya konumunu seçtikten sonra burada gerekli formatlarımız mevcut. En boy oranları mevcut. Buradan kaydet dediğinizde bir render işlemi çalıştırır. Bilgisayarınızın performansına bağlı olarak o animasyonu kaydedip kullanabilirsiniz. Onun dışında buradaki bölümler ilerleyen zamanlarda değineceğimiz bölüm. Bakın mesela yer çekimini ekstra ekleyebiliyoruz bu hareket etütüne. Bir kam yolu da ekleyebiliyoruz. Yani buradaki temas dediği o. Kamda nasıl diyeyim? Örnek veriyorum, bir tane crank mekanizması gibi düşünün. Bu doğrusal hareket edecek ama altında silindirik bir parça var. Ama tam simetrik değil. Mesela kam gibi, yani ucu yumurta gibi. O yumurta döndükçe bu yukarıya doğru gidecek, geri inecek. Yani bu tarz bir montajı da kolaylıkla yapabilirsiniz. Hareketini analiz edebilirsiniz. Aynı şekilde yaylar için de geçerli bu. Tabi bunlar ilerleyen zamanlarda anlatılacak ileri konular arkadaşlar. Temel düzeyde bunlara ihtiyacınız yok. Zaten temel düzeyde bu hareket etütüne de ihtiyacınız yok. Genel olarak az çok bu programı kendi amaçlarınız için kullandığınızda otomatik olarak çoğu önceki anlattığım şey işinize yarayacaktır. Tekrardan model bölümüne geliyorum ben. Ctrl 7 tuşuna basıyorum ve bırakıyorum. Bundan sonraki videomuz yüksek ihtimal teknik resimle ilgili olacak. Bir teknik resmi nasıl çıkartırız buna değineceğim genel olarak. Oradan ilerleyeceğiz. Ama teknik resim özelinde ayrıyeten bir eğitim gelecek arkadaşlar. Oranın içerisine kendi antetlerimizi, kendi firmamızın logolarıyla nasıl oluşturabiliriz? Nasıl işlemler gerçekleştirebiliriz? Nasıl özelleştirip BOM listelerini kendimize göre özel yapabiliriz? Gibi sorulara cevap olacak. Hatta SolidWorks'un içerisindeki profiller eğitim listemiz olduğu zaman o profillerden oluşturduğumuz bir şeklin kesim listelerine nasıl ekstra oraya getirebiliriz? Bunun gibi işlemleri de sizlere göstereceğim. Tabi dediğim gibi artık bundan sonrası tamamen ileri konu ve ileri konu özelinde ilerleyecek. Sadece bundan sonraki temel eğitimler için temel bir teknik resim çıkartma işlemi gerçekleşecek. Buradaki temel eğitimi izleyen birisi de SolidWorks özelinde emin olun herhangi bir sıkıntı yaşamadan herhangi bir işlemi yapabilecek. Yani bir firmaya gittiği zaman zorluk yaşamaz. Genel teknik resim bilgisi olması lazım tabii ki de. Onun eğitimini anlatmıyoruz da SolidWorks eğitimi üzerinde duruyoruz biz. Tabii genel hayatta kullanılacak örnekleri de verdim ben. Temel olarak bir firmaya gittiğiniz zaman yeni mezun bir mühendissiniz veya teknik ressamsınız. Hatta hayatınızda kendi maker projelerinizde kullanmak istiyorsunuz. Şu anki eğitim serimizdeki videoları baştan sona izlediğinizde yabancılık çekmezsiniz. Oraya aktarıldığınız zaman bir ay içerisinde adapte olup denklemlerinizi de kendinize göre ayarladıktan sonra o firmanın vazgeçilmez elemanı olursunuz. Onun bilgisini şu anlık vermiş olayım. Tabi bu bilgilerle laf atanlar olabilir, ya bu bilgiyle olunur mu? Evet arkadaşlar, bu düzende ilerlerseniz olursunuz. Temel olarak buradaki bilgileri bilmeniz yeterli. Sizler ile beraber SolidWorks temelleri eğitim serimizin son videosuyla karşınızdayız. Teknik resmi ele alacağız bu videomuzda. Teknik resmi temel olarak nasıl çıkartırız? Bunun gibi işlemlere değineceğim. Eğitim serimizin son videosu söyledim ama olur da ilerleyen zamanlarda bir fikrim değişir. Bu da temel eğitim serisine girmesi gerekiyor dediğim bir özellik varsa bu eğitim serisine getireceğim. Daha tane tane, daha bilmeyene göre anlatacak şekilde ilerleteceğim bu kısmı. Hayattan örneklerle zaten pekiştireceğim. Bir önceki videolarımı gördüyseniz de zaten o mantığı kavrarsınız. Eğer izlemediyseniz de kanallarda oynatma listesini bıraktım. Peki temel mantığından bahsedelim. Montaj bölümünde aslında çok fazla temel mantığa değinmedim. Çünkü montaj bölümü aslında biraz daha bizim kurgusal olarak yaptığımız bölüm. Yani diğer serilerde nasıldı? Mesela parça montajın, daha doğrusu parça bölümünün bir özelliğini anlatırken ben size ilk mantığını verirdim. Ondan sonra açıklamasını yapardım. Montajda bu çok mümkün değil. Yani montajın mantığını kavramak için biraz da 3 boyutlu düşünüp o mekanizmayı kavramak lazım. Yani siz örnek veriyorum konveyör üreten bir firmada çalışıyorsanız konveyör mekanizmasını tanırsınız. Bir elek makinesinin mekanizmasını çok tanımazsınız. Görmüşsünüzdür, ikisini de deneyim tecrübe olarak eklersiniz. Ama işin özünde bir montaj olarak baktığımız zaman işleme sizin mekanizma bilginiz devreye girmesi gerekiyor. Zaten unsurlar, araçlar çok basit arkadaşlar. Teknik resimde ise bir mantık var. Teknik resmi biz neden yıllardır kullanıyoruz? Önceki zamanlarda
Biz 3 boyutlu geometrileri göremediğimiz, aklımızda hayal edemediğimiz için belli geometrilerin 3 görünüş şeklinde veya kesit görüntüler şeklinde karşıdaki imalatçı, ithalatçı veya sunum yaptığımız kişinin anlaması için belli bir kurallar silsilesinden oluşmuş bir dil olarak düşünün. Yani teknik resim aslında bir dildir. Siz de o dile uygun yazmanız lazım. Yani teknik resmi şöyle bir mentaliteyle yapmanız gerekiyor. Onu yaparken bahsedeceğim. Az çok da anlayacaksınız deneyimlerden. Teknik resmi baktığı zaman bakın şu anda ekranda görüyorsunuz 3D modeli. Şimdi bunu 3D görmezseniz örnek veriyorum şu açıdan göreceksiniz. Hemen şöyle bir şekilde yapayım. Bakın şu açıda gördünüz mesela. Şimdi bu parçayı bu açıda görürsen burasının boş olduğunu, buradaki bölümleri algılayamazsın. İşte biz de bunu algılatmaya çalışıyoruz. Yani teknik resmin amacı o. 2 boyutlu görüntü içerisinden 3 boyutlu bir algı oluşturmak. Neden bunu yapıyoruz? Gerçek hayatta ebatlarını görebilmek için. Tabii şu an ekstra teknolojiler mevcut. Yani teknik resmi hem bu şekilde kullanıyoruz ama imalat bölümünde de kullanılıyor teknik resim. Özellikle tornadan bir parça üretecekseniz, frezeden bir basit parça üretecekseniz bu teknik resimlerin bulunması gerekiyor. CNC üretiminde artık o kadar şey olmadı veya 3D printer'dan bir şey üretecekseniz o geometrinin teknik resmini çıkartmanıza gerek yok açıkçası. Ama onu da dokümantasyon oluşturmak için eskiden kalan geleneklerle yapıyoruz tabii doğal olarak. Yani teknik resim bizim biçilmez kaptanımız. Zaten teknik resim kısmını tamamen ayrı bir oynatma serisi olarak anlatacağım. Her detayıyla. Sadece burada bilmeniz gerekenleri anlatacağım arkadaşlar. Bunu da bilginize sunayım. Peki teknik resmi nasıl açıyoruz? Ctrl 7'ye basıyorum. Bakın izometrik olarak biz parçamızı görüyoruz. Şurada yeni bölümüne gelip bakın altına doğru bir ok var. Şimdi siz parçanın ilişkili olduğu dosyayı yani bunun bir konumu var. SolidWorks'teki dosya konumu. Siz o dosya konumunun içerisindeki dosyaya teknik resim oluşturuyorsunuz. Bunu oluştururken o dosyaya kitlemesi lazım. Hani montajda anlattık ya ilişki vermesi gerekiyor. O yüzden direkt bu parçanın içerisini açıp buradan teknik resmi oluştur derseniz daha sağlıklı olacaktır. Bunun bilgisini vereyim. Parçadan montaj oluştur diyorum. Ben bunun önceden teknik resmini oluşturmuştum. Bu örnek parçalar serimizin videosu. O videoyu da bırakıyorum. Onun temelde teknik resmi bulunuyor. O videoya giderek inceleyebilirsiniz nasıl çizildiğini de. Hayır diyoruz. Sıfırdan ilerleyeceğiz. Şimdi bunlar benim antetlerim, şablonlarım. Dediğim gibi bu şablon oluşturma kısımları sonraki işler. Bakın görüyorsunuz burada boş şablon, dolu şablon. Bunları kendinize göre organize edebiliyorsunuz. Bizim videomuzun konusu bu değil. Biz temelden ilerleyeceğiz. Teknik resmi nasıl oluştururuz? En basit düzeyle. Teknik resim bölümüne geldik arkadaşlar. Tamama girdik. Bakın tamam dedikten sonra karşıma boş bir ekran açıldı ve bu ekranın içerisinde bakın birçok böyle antet bulunuyor. Antetler bizim için şu açıdan çok önemli. Bu parçanın malzemesi ne? Bu parçanın ağırlığı ne? Bu parçanın kütlesi ne? Bu parçayı kim çizdi? Bu parçanın tarihi ne? Gibi durumlarda biz antetleri kullanıyoruz. Yani düşünün boş bir sayfanın üzerine ben sağa sola falan yazarım. Bu ne kimi değiştirecek ki derseniz yanılıyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir dünya yok. Bir antet bir standardı olmak zorunda onun. Çünkü bir kitabı açtığınız zaman örnek veriyorum eskiden benim çalıştığım teknik ressam olarak çalıştığım yerlerde şöyle bir durum vardı. Bakın arkadaşlar bir kitap verirlerdi. İmal edilecek şeyler mesela mil. Şimdi 3D modeli yok. 90'lı yıllardan çizilmiş teknik resimler. Belki Aydinger kağıtlarına çizilmişler de vardı. Onlar büyüktü ama yani genelde A4'tü. Onu açtığınız zaman arkadaşlar onu kim çizmiş? Ne zaman çizmiş? Revizyonu ne zaman olmuş? Hangi modeli bu? Bunun gibi detayları oradan görebiliyor olmanız lazım ki Ar-Ge sürecine, ürge sürecine gelişim sağlayın. Bunları bilmemiz lazım. Şimdi bütün her şey dijital olarak bulunuyor. Bir PLM veya bir PDM teknolojisine bağlı ilerliyor. Çok fazla o tarz dosyalamalara gerek yok. Daha çevre dostu bir çözüm olmuş oluyor açıkçası. Ama bunları da bilmekte fayda var. Şimdi sizde bu ekran gelmediyse bu şekilde burada yalnız standart formatları göster dersiniz. ISO standartlarına tabiiz biz. ISO standartlarından ilerleyeceğiz. Eğer siz bunların hiçbirini istemezseniz özel çalışma sayfası boyutu deyip 297'ye 210'du. Yükseklik 297, 210 A4 formatı. İşte 210'u 2 ile çarparsanız 297'ye 420 A3 formatı gibi bu tarz özellikler var. Tabii yüksekliğe yazmıyor
gidemiyoruz 420'ye bu koşulda. Özel çalışma değil de standarttan gideceğiz biz. A4'ü seçeceğiz. Çünkü bu parçamız bizim A4'e sığabilir. A3 formatına sığması için de farklı gerekçeleri bulunması gerekiyor arkadaşlar. Bunu unutmayın. Mesela o parçanın oraya sığmaması lazım. Şimdi parça örnek veriyorum. Şimdi bir tane örnek vereceğim sizlere. Burada videoyu kestim bunu bulayım diye. Tabii çok detaylı değil. Şimdi bu printer'dan artık bir parça. Diyelim ki bu bir hatta böyle mazgala benziyor. Daha doğrusu böyle eşanjör içine benziyor. Eşanjörün içi de bu şekilde olur. Isıyı iyi transfer etsin diye. Böyle bir parça. Isı transfer parçası gibi düşünün, böyle aklınızda kurgulayın. Şimdi ben bunu A4 kağıdının üstüne gerçek hayatta koysam ne kadarlık yer kaplar? 1'e 1, 1'e 2 gibi değil mi? Bakın bunun 1'e 1 boyutu mesela 5 santim deyin. A4 kağıdı kaç milimetreydi? 297 yükseklikte, 210 genişlikte. Yani ben bunu 5 santim dersem 50 milimetre. Yani sığabilir mi? Sığabilir arkadaşlar. Bu şekilde ilerleyin. Ama bunun alternatif çözümleri de var. Mesela koskocaman bir kalıp parçasının bir parçası, örnek veriyorum, 1 metredir. Siz onu bölmüş gibi gösterirsiniz. Küçültürsünüz burada ama bir ölçekte küçültüp o ölçeği de belirtmeniz lazım. Çünkü teknik resmi alan adam o şeye bakıp imal ettiği zaman şöyle bir durumla karşılaşır arkadaşlar. Der ki parçanın boyutu bu kadar olması lazım. Sonra parçayı bu boyda üretir, üstünden ölçü alıp size getirir, der ki parça bu. Ama halbuki parça 1 metrelik parça. Bu tarz durumlarla da karşılaşabilirsiniz zaten. Bu tarz hikayeler bulunur arkadaşlar. Evet, çağ değişti. Eğitim bilgisi arttı. Çoğu kişi bildiği için artık böyle sıkıntılarla boğuşmuyoruz. Şimdi tamama basıyorum, A4 formatında karşıma geliyor. Bakın antetim benim karşıma geldi. Şöyle yakınlaşayım. Bakın çizen kısmı, geri kalan kısmı İngilizce yazıyor bende. Yüksek ihtimal şablon İngilizce kaydedilmiş. Parçanın ismi zaten parça 2 idi. Bakın otomatik çekti. Revizyon numarası, tarihi, ismi, işte kontrol eden, çizen, onaylayan, yani bu QA kısımları falan filan, bunlar da sizin firmanıza göre özelleştireceğiniz noktalar arkadaşlar. Bunların hepsini teknik resim eğitimlerinde değineceğiz tamamen. Kendi şablonlarımızı oluştururken değineceğiz. Şimdi bakın. Biz bu kağıdın şu kısmıyla ilgileneceğiz şu anlık. Şimdi bu kısmında ben o parçamı öyle bir anlatmam lazım ki o parçayı 2 boyutlu gören birisi, yani o kağıdı ele aldığında bu parçanın 3 boyutlu olduğunu hayal edebiliyor olması lazım. Bakın arkadaşlar, sağ kısım bizim üst görünüş, ön görünüş, sağ yan görünüş, bunları eklediğimiz bölüm. Şimdi bizim getirmemiz gereken ana husus şu. Birincisi ön düzlem. Ön düzlemi getirelim. Siz sağa da getirebilirsiniz. Fark etmez. Ön düzlemi getirelim. Şimdi bakın ben bunu sola doğru çektim. Aslında bizim ön dediğimiz kısım sağa gelmiş oluyor burada. İkinci bölümü de şurada şu şekilde yukarıya getiriyorum. Neden böyle yaptım derseniz de, şimdi üst düzlem ya, onların algısına göre bu üst düzlem. Tabi ters de yapabilirsiniz. Şimdi bunlar çok karışık. Bunlara değinmeyin. Şuradan ilerleyin. Şimdi bu parçanın üstünden bakarsanız parçanın göreceğiniz geometrisi ne olurdu arkadaşlar? Siz tasarladığınız için söylüyorum. Teknik resmi oluştururken bu bilgiyi kullanmamız lazım çünkü. Bakın yuva kısmı 2 şerit halinde görünmesi gerekiyor. Eğer ben buraya getirirsem ne olacak? Aşağıda yuva olarak görünecek ve boydan boya kesit kısmı görünecek. Şimdi bu da aslında birer üst düzlem ama biz bunu bu şekilde yapmıyoruz, bu şekilde yapıyoruz. Sonrasında arkadaşlar bunlardan çıkıyoruz ve bu parçayı bu şekilde getiriyoruz. Şimdi bunun alttan baktığımız hali, yani yukarıdan baktığımız hali oluyor. Bu kısım sağ tarafından baktığımız hali oluyor. Yani sağa doğru bakıyoruz. Yani şu açıdan baktığımız hali. Burası da yukarıdan baktığımız. Burası da ön düzlemimiz. Şimdi biz parçayı anlatmamız lazım. Bizim sektördeki bildiğimiz kişilere bunu anlatmamız gerekiyor. Şimdi bakın ben bu parçanın A4 olarak çıktısını aldım diyelim. Bu parçadan örneğimizi verelim arkadaşlar. Bu parça ne demiştik? 5 santim olduğunu varsaydık. Şimdi ben bunun ölçüsünü A4'ten aldığımda 5 santim görebilirim. Ama bu parçayı ben gerçek ölçüsü bu kadar küçük mü değil mi bilmiyorum. O yüzden A4 kağıdına gelip bakın burada scale yazıyor. Scale dediğimiz ölçek demek. Yani ölçeklendirilmiş hali demek. 1/2. Yani bu 1 ise bu yarı. 100 santim ise 50 santim. 50 santim ise 25 santim. Yani bu anlama geliyor arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Ve o yüzden burada gördüğümüz ölçüler değil, bunun üzerinden alacağımız ölçüler burada gördüğümüzün yarısı. Onu unutmadan ilerlememiz lazım. Şimdi ben parçamın üzerine tıkladım. Bizim burada bilmemiz gereken temel bölümler şunlar arkadaşlar. Parça getirmeyi zaten gördünüz. Otomatik getirin, sağa sola çekin. Kolaylıkla her şey bitecektir. Ama
Olur da parçayı yanlış getirdiniz. Buradan yönlerini değiştirebilirsiniz. Mesela tıkladım. Hata diyor çünkü bütün görünümleri ona göre değiştirecek. Ama biz bunları yapmıyoruz. Bu şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Görüntüsü eğer yanlış geldiyse arkadaşlar. Aynala ve alma seçeneklerine değinmeyeceğiz. Burada genel olarak bizi ilgilendiren bölüm şuradaki görüntü stili bölümü. Bu görüntü stili bizim bildiğimiz teknik resim kurallarına göre yapılması gerekiyor. Yani nasıl? Bakın arka kenarları göster dememiz lazım. Tabii bu gösterim doğru olur mu? Şimdi bakın şurada bir delik vardı. Ne var? Delik var. Deliği bu şekilde göstermesi lazım. Ama ince kesit olması gerekiyor. Bizim bildiğimiz oydu. O yüzden draft kalitesinde bizim göstermemiz gerekiyor. Bakın tam hizalı bir şekilde buranın kesit çizgi olduğunu gösteriyor bize. İkinci önemli kısım ise ölçek bölümü. Hani daha demin dedim ya birebir ölçek olsaydı nasıl olurdu? Şimdi birebir yapalım burayı. Birebir yaptığımız zaman bakın parça boyutu bayağı büyüdü. Şimdi ben buraya bunu sığdırabilirim arkadaşlar. Şöyle köşelere getiririm, sığdırabilirim. Ama bu sığdırdıktan sonra ben ölçülendirme yapabilir miyim? Yapamam. O yüzden bizim buraya sığdırmamız şart değil. Bizim teknik resim dili dediğimiz şey aslında burada işe yarıyor. Mesela siz gidip de antetin altında 1/2, 1/5 gördüğünüz zaman o parçayı ona göre yorumlamanız lazım. Antetimiz 1/2 formatında, o yüzden 1/2 olarak yapıp bırakıyorum ben. Çünkü akıllı ölçülendirmeyi de yaptığımız zaman bu şekilde gerçekleştireceğiz. Şimdi arkadaşlar genel olarak hiza bu. Siz gidip de bu parçaya baktığınız zaman bu parçanın şu kısmını sadece burayı görseniz bu parça kare mi daire mi diye çıkartamazsınız. Burayı görseniz yine aynı şekilde çıkartamazsınız. Ama neyi çıkartırsınız? Bakın burada bir delik olduğu görünüyor ama bu delik nereden nereye? Bakın aslında o delik burada verilmiş. Tamam diyoruz. Bu kare. Ama bu parça tamamen kare de olabilir. İşte onun için üst görünüş kullanıyoruz. Üst görünüşte de bakın zaten bize vermiş. Bu kısmı kare olduğunu görüyoruz yukarıdan baktığımız zaman. Ama burası bir yuva şeklinde, kare değil. Burası bir kare delik değil, dairesel bir delik. Bunu görüyoruz ve şuradaki çizgilerin de aslında birer yuva boşluğu değil de tamamen bir radyüs çizgisi olduğunu görüyoruz. Yani radyüsün teğet geldiği yer olarak görüyoruz. Bu şekilde ilerlememiz gerekiyor. Peki ölçülendirmede neler bilmemiz lazım teknik resim ortamında? Direkt basit akıllı ölçülendirme ile yapabiliyorsunuz. Detaylandırmanın içerisinden yapın ama çizim içerisinden değil. Neden diyeceksiniz? Burada genel olarak teknik resimle ilgili belli başlı şeyler var arkadaşlar. Akıllı ölçülendirmeye geldik. Akıllı ölçülendirmeyi tıkladıktan sonra mesela ben bu parçanın ebatlarını vermek istiyorum. 100 milimetre olarak verildi. Peki ben bu kağıdı A4 ile bastım. O zaman ben bu noktayla bu noktayı ölçesem kaç görürüm? 1/2 olduğu için 50 milimetre görürüm. Unutmayın bunu arkadaşlar. İkincisi bakın ben buradan da versem 100'ü verebilirdim. Yani burası da olabilir. Aslında buradan vermem daha sağlıklı arkadaşlar. Neden? Şuradaki kısmı da veririm. En azından daha az yer kaplar ve buradaki bölümü gösterir. Şimdi imal edecek yere göre teknik resim vermek lazım. Şimdi bu parçayı frezeden imal ettiğinizi varsayalım. Yani CNC'den zaten imal ediliyor genelde, artık CNC ulaşabildiğimiz bir şey olduğu için çok fazla detaya da girmiyorum. Ama farz edelim ki frezeden imal edilecek. Şimdi bunu frezeye bağlayan adam şuradaki üst bloğu unutur, alttan bağlar ve bu şekilde bir keser arkadaşlar. Yani bunu ters tutar, bağlar tezgaha. O şekilde bir düz keser, bir yanlarını keser. Parçayı blok halinde çıkartır. Sonra tutar aynı şekilde şu görüntüde gördüğünüz kalınlıkta keser. Aslında ona da uygun bir şekilde teknik resmi yapmamız lazım bizim. Bu şekilde ben ölçülerimi veriyorum arkadaşlar. İkincisi buradaki bölümde ise şuradaki işte çapı 15'ti mesela. Çap 15'i verelim. Sonra şu eksenle bu eksen arası 40'tı. 40'ı verelim. Bu şekilde yavaş yavaş ilerleyerek gidelim. Sonrasında bakın şu eksenle bu eksen arasını da verelim. Şöyle şu şekilde veriyorum. Ardından mesela şu yuvanın iç kalınlığıyla şöyle verelim hatta. Bakın burada da ölçüyü verirken bunların ölçüsünü sonradan değiştirebiliyorsunuz tabi. Bakın dairenin devamı gibi görünüyor. Ama bizim için yuvada önemli olan kısım iki merkezin arasındaki uzunluk. Şu şekilde verelim. Sonrasında buranın et kalınlığını verelim ki o et kalınlığına göre delsin mesela. Oranın çapını versek dış çapından bölecek ama buradan et kalınlığı verirsek hesaplayıp çıkartabilir. Siz şöyle de yapabilirsiniz arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Şu şeyimizi silelim. Şu şekilde. Bunu da silelim. Buradaki dış çapı verirsiniz. Direkt bu şekilde. Sonra buradaki et kalınlığını verirsiniz.
Bu şekilde arkadaşlar. Yani bu açıdan yapabilirsiniz. Buradaki kısımlarda aynı şekil 40, 70. Zaten buradaki radyüslerin de ölçüsünü verdiğiniz zaman radyüs 15. Bakın çap ve radyüs 15 zaten otomatik tanımlıyor burada SolidWorks. Bu şekilde ilerletebilirsiniz süreçleri. Şimdi arkadaşlar buranın tabandan et kalınlığını vermemiz lazım. Buradaki kalınlığı verdik ve şuradaki kalınlığı verdik. Şimdi 22, 10. Aslında bunu hesaplayıp 32 denilmesi lazım. Ama demeyebilirler. O yüzden tabandan en yukarıya kadarki ölçüyü de verelim arkadaşlar. Ne olur ne olmaz içimizde dursun. Şimdi burası boydan boya. Aslında bütün kesitler boydan boya. Çoğu eksikte tamamlanmış oldu burada arkadaşlar. Ekstra bir ölçü vermemize gerek yok. Fakat olur da çok komplike bir parçadır. Onun için gösteriyorum. Mesela bu komplike bir parça değil ama farz edelim ki komplike. O zaman ne yapacaktık arkadaşlar? İşte orada da kesit görüntü almamız lazım. Teknik resim bölümüne geliyoruz. Burada birçok özellik var. Bunlar teknik resim kısmında inceleyeceğimiz noktalar. Kesit görünüm kısmına geliyoruz. Ve bakın burada mesela şunu seçebilirsiniz, bunu seçebilirsiniz. Bunun özel ayarları mevcut. Şimdi burada üstüne getirdiğiniz noktaya getirdim. Ve ben diyorum ki bu parçayı bu şekilde yap. Ve kes benim karşıma getir. Bakın yine bu şekilde getirdim. Yönü ters çevir, kat genişliği. Bakın draft kalitesi diyorum burada yine aynı şekilde unutmayalım bunu. Draft kalitesinde yapsın ki hem çıktı alırken de kolay bir çıktı alalım. Gerçeğe uygun olsun. Bu bölümlere çok fazla değinmeyeceğim ama bakın burada mesela yönü ters çevir diyor. Biz tam şu açıdan kestiğimizi varsayarsak bunu ve bu açıdan bakarsak aslında burada bir yön veriyor bize. AA yönü. Bakın şu okun gösterdiği yöne bakıyorsunuz siz aslında. Ok burayı gösteriyorsa buradan bakıyorsunuz. Ok burayı gösteriyorsa buradan bakıyorsunuz. Bunu düşünün. Şimdi buradaki kısımda ise biz buradan baktığımız için oraya göre kesit aldık. Yani yarısından kesit alsak böyle bir şey göreceğiz. O yüzden çok komplike bir ölçü vermeniz gereken parça vardır. Bunu yapmanız lazım arkadaşlar. İkinci bir kısım aslında bilmemiz gereken bölüm şu. Teknik resim bölümüne geldik ve biz artık izometriyi ekleyebiliyoruz. Bakın ben mesela buraya izometrik görüntüyü ekledim. İzometrik görüntü üzerinden ölçü de verebiliyorsunuz ama biz vermeyelim arkadaşlar. Bu şekilde ekleyelim. Parçanın birebir görüntüsünde de ekleyebilirsiniz bu izometriyi. Tam sığdırabilirsiniz çünkü ölçü vermeyeceğiz. Eğer ölçü verecek olsaydık tamam derdim, eklemeye gerek yok. Şimdi parçanın birebir görüntüsü aslında bu. İzometrik olarak baktığımızda. Ama bunu 3 boyutlu olarak çeviremiyoruz. Sadece bu da güzel bir özellik. Bu şekilde yapılmasına olanak tanıyor. Teknik resimle ilgili anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Aslında sektör biraz da değişti. Yani şu an AR ve VR teknolojileriyle ilerliyor bu tarz süreçler. Yani örnek veriyorum, siz koskocaman bir makinayı o alana gelmeden önce yerleştirebilmeniz gerekiyor. Yani nasıl oluyor? Bir CNC makinesi düşün. 5 metreye 5 metre. Tabii çok büyük bir şey oluyor bu ama öyle bir CNC makinesi alanı düşünün, daha doğrusu. Alan diyelim. O alanın içerisine siz o parçayı tutup taşıyacaksınız. Kargo ile getireceksiniz. İhraç edeceksiniz belki veya ithal edeceksiniz. Fark etmez. Onu getirdiniz ve bir yere veya göndereceksiniz. O gideceği yerde o konuma sığacak mı? O konumda nasıl duracak? Bunun gibi etmenler bizim için çok önemli olur. Özellikle teknik resimde çok ciddi montajlar ve çok ciddi makineler yaptığımızda bu tarz süreçlerde teknik resim bize yeterli dokümanı vermiyor. Ebatlarını veririz biz o konuda. Mesela ebatları dediğim, bakın bunun altında kısımlar vardı ya, mesela oralar 50, işte 30, 50'ye 30 milimetre diyelim. O şekilde verdiğimizi varsayalım ve bu şekildeki kısmı giderler, mezurayı açarlar, ölçmeye çalışırlar veya lazer cihazlarıyla ölçerek oraya yerleştirildiğini hayal ederler. Ama teknoloji gelişti. Artık telefonlarımızdan bile biz AR görüntüsünü o ortama getirebiliyoruz. Bunu hizmet olarak da ben sağlıyorum zaten. Olur da bununla ilgili merak ettiğiniz bir şey olursa da bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hem LinkedIn hem Instagram, istediğiniz yerden ulaşabilirsiniz. info@soyutnadiro.com da var. Oradan da yazabilirsiniz. Sitemizde de bir AR görüntüsü var zaten. Yani bu tarz teknolojiler artık AR'la yapılıyor. Bunun bilgisini vereyim. Yani evet, teknik resim kısmı yine AR'la yapılabilen bir şey değil ama ebat ölçümü kısmında, aslında teknik resmin bize sunmadığı kısımlarda biz bu tarz efektleri artık yapmamız lazım. Çünkü teknoloji gelişiyor, sistemlerimiz gelişiyor ve bu sistemlere uygun sistemler getirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü unutmayın bunu. Bu arada şöyle bir bilgi de vereyim.
Aslında SolidWorks kısmında değil, bu genel mühendislik kısmında olması gereken bir yetenek. 3 boyutlu düşünme yeteneği arkadaşlar. 3 boyutlu düşünemiyorsanız, 3 boyutlu düşünmeye zorlayamıyorsanız kendinizi, muhakkak burada bir eğitim veya burada bir kendinizi geliştirecek bir şey yapmanız lazım. Çünkü 3 boyutlu düşünemezseniz bu tarz programlar size tamamen bir işkence olarak gelir arkadaşlar. Biz bu işkenceyi istemiyoruz. Yani siz bu parçayı baktığınız zaman 3 boyutlu görebilmeniz lazım. Evet, bu çoğunlukla yetenek oluyor. Yani çocukluktan gelme bir yetenek olabilir. Örnek veriyorum, çocukken çok fazla Lego ile oynuyorsunuzdur. Çok fazla oyun oynuyorsunuzdur mesela. Oyun kısmı da bizim 3 boyutlu algımızı değiştirir. Veya futbol oynuyorsunuz. Futbol da bir 3 boyutlu algısı aslında. Siz o topu attığınızda o topun nereye gideceğini hayal edersiniz mesela. Onun gibi düşünün. Bu tarz düşünceleri burada da uyguluyoruz. Aslında hayatta elde ettiğimiz becerileri uyguluyoruz burada biz. Yani 3 boyutlu nasıl düşünürüz? Sıfırdan bir model yaparken özellikle 3 boyutlu düşünmek daha önemli arkadaşlar. Aklımızda tasarladığımız şeyi bu program bize sadece sunuyor arkadaşlar. Çünkü bir araç. Biz de bu şekilde öğrenmemiz gerekiyor. Ama sizin ilk önce aklınızda yapmanız lazım. Siz eğer bir teknik resimden çizerseniz çoğu montajı, çoğu geometriyi SolidWorks'ü çizebilirsiniz. Ama bu iyi bir modellemeci, iyi bir tasarımcı olmanızın önüne geçen bir şeydir. Sizin aklınızdan tasarlamanız lazım. Bu yüzden de 3 boyutlu düşünmek lazım. Ama merak etmeyin, çoğu kişi 3 boyutlu düşünemez arkadaşlar. Bunu geliştirmesi gerekir. Biz de bu geliştirmeye açık bir şekilde bu şekilde anlatarak gerçekleştiriyoruz. Ben görsel olarak anlatıyorum nasıl görüneceğini. Diğer eğitim serilerimde de bu düşünceyi biraz daha aşılamaya çalışıyorum. Eğer hala düşünemiyorsanız belli testler var. O testlerin içerisinde işte geometrileri görüyorsunuz 2 boyutlu olarak. İşte bu geometri eksik olsaydı ne olurdu, bu ne olurdu gibi gibi bu tarz tahminler yürütüyorsunuz. Genelde IQ testlerinde de bulunuyor bu görsel zeka IQ testleri. Normal genel zeka değil arkadaşlar. Yani bu yadırganacak bir durum değil. Herkesin bu alanda yeteneği olmayabilir. Ama endişelenmeyin. Bizim 3 boyutlu düşünmemiz lazım. Çünkü hayatımız tamamen 3 boyut. Yani bunun üzerinde ilerliyoruz. Gördüğünüz her nesne, yaptığımız her iş, bunların algısını yapmamız lazım. Ve bundan sonraki eğitim serimiz Visualize olacak. Bu Visualize eğitiminde de daha çok 3 boyutlu düşünmemiz lazım. Çünkü ışığın geleceği açıdan vuracağı yansımaya kadar her şeyi bizim öncesinde sahne olarak hayal etmemiz gerekecek. Bunları yapmamız için de arkadaşlar bu tarz bilgileri geliştirmemiz gerekiyor. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.